Sæl og blessuð, velkomin að Rauðaborðinu, þriðjudaginn 2. júní. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér Gunnar Smári. Til hamingju með nýjan borgarstjóra, Gunnar Smári. Já, sömuleiðis. Þú ert fluttur í bæinn, eða ekki? Jú, ég nýfluttur í bæinn. En hvernig líst þér á þetta? Verða breytingar til bóta núna? Nei, ég veit ekki það. Maður óskar bara fólki í góðs gengis í svona upphafi. Já. Það ekki tilefni til annars. Ég held að sé ekkert tilefni til þess að gera annað. Já. En það munu, ég held að þessi meirihluti eins og hann samsettur, þó svo að 2 flokkarnir hafi náttúrulega verið í meirihluta megnið af síðasta kjörtímabili. Þurfum við á því að halda að þessu fylgi einhverja svona breytingar. Ég veit ekki alltaf hvað er verið að þú kannast við umræðina í kringum borgarstjórnarkosningarnar að fólk hafi viljað breytingar. En maður veit ekki alveg hvað fólk vildi. Það tala að vera svo mikil valdþreyta það var nú ekki talað það fyrir sjálfstæðismönnum í Kópavogi eða Seltjarnarnesi eða í Garðabæ sem var einhver valdþreyta. Þannig að einhver leyti þarf þetta fólk að semja eitthvað. Þannig ég held að þessi ekki að lesa það almenningur sem að biðja eitthvað tiltekið. En það svona væntingar að þessu fylgi einhverja breytingar, eitthvað svona annar taktur og annar stíll. Já. Ég held líka að þú varst að velta upp í gær að hvort að Hildur væri framtíðar leiðtogi sjálfstæðismanna sem að ég held að sé full snemmt. Nú þurfum við að skila af sig svona 2 kjörtímabilum í Reykjavík áður en það komi. En ef maður að hugsa á það þannig að því að sjálfstæðisflokkurinn einhver leyti í tilvistarkreppu, að leita svona nýjum tón eftir Bjarna árin sem að ég heyri svona sjálfstæðismönnum að ekki að fá góð einkunn hjá sjálfstæðismönnum, það hafa verið erfið ár og allt á niðurlið og flokkurinn sé eitthvað það sem hann eigi ekki skilið. Þannig ég held að Hildur og fólk í kringum hana sé líka að leita því. Samt áhugavert það sem að var ekki Gallup-könnunin frekar maskinu-könnunin í gær. Var það maskina? Það var Gallup. Á Gallup. Það var áhugavert að eftir borgarstjórnarkosningar þá jókst fylgi Sjálfstæðisflokksins. Það þú vilt vera með sigurvegarann, að Sjálfstæðisflokkur var sigurvegari í kosningarna og það alltaf fólk flykkist þangað. Það ekkert sigrar árangur eða sigur, segir amerískt máltæki og þannig það náttúrulega fólk vil vera í sigurliðinu. Þannig að áður en að við sjáum einhverja svona viðvarandi breytingar í könnunum að þá myndi ég ætla að þetta væri merkjum það, frekar heldur en kannski nokkuð annað. En ég held að lyftist brúnin á sjálfstæðismönnum að það sé svona von af því að þeir eru búin að vera í ótrúlegri lægð og fengu bara hryllilega kosningu 24, enda Bjarni hættur og allir hætti mikið af fólki hætt bara. Ég hef líka bara sagt það síðustu vikur að með tilkomu Miðflokksins og þess umdeildasta sem hefur komið frá þeim flokki þá bara fólk sem áður talaði alltaf illa íhaldið. Það horfir á Sjálfstæðisflokkin með mildari augum. Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn sé að græða á því hvernig Miðflokkurinn hefur tjáð sig undanfarið. Og ég segja einu sinni var ég að gefa út fréttablaðið og fréttablaðið var svona við hliðina og mokkanum og einhverju svona sem kom út að þá voru við svona einhver svona jaðar, þannig að þú veist talið vera svona lagara og svo fór DFF þarna hjá Ísfélagsfólkinu á hausinn og það sem að fréttablaðið gekk svo vel að þá keyptum við þetta út úr þrotabúinu sem að Landsbanki var þá með. Landsbanki fekk einhver hlutabréf. Ein af hugmyndunum á baku þetta var að það væri svo vont fyrir okkur að vera í samkeppni við Moggan með ekkert megin við okkur. Þess vegna var svo gott að vera með DFF til þess að taka að sér að vera verstablaðið. Ég ekki að segja þetta hafi verið en þessi hugsun var inn í þessu og þá ert þú eiginlega að lýsa þessu ástandi
að þegar að versti flokkurinn, Sjálfstæðisflokkurinn, er einn, að þá er hann verstur. En ef hann fær miðflokkinn við hliðina á sér, að þá er það bara fín. Þá er það bara miklu betri en hann raunverulega er. Og ég held að þetta skiptir auðvitað máli. Ég held það. En maður veit eins og ekki hvað miðflokkurinn er. Ég held að séu margir hugsi eftir Kastlós í gær, sem að Sigmundur var svona, mér liggur að segja með svona oflæti, Var það? Það mikil fyrirferð á honum, grípandi fram í, ákaflega svona æstur. Ég er svona fólk að reyna að meta hvað það var. Sumir voru að segja að þetta væri að því að hann væri að verja svo slæma málstað. Ég held að það sé ekki. Ég held að hann bara hafi verið of heitur, Jaha. Men svo, ég held að honum hætti svolítið til. Já. Það er svo erfitt fyrir hann að finna svona jafnvægi stöðuna. Þetta er náttúrulega voðalega einkennilegur söfnuður fólk sem skipar miðflokkinn, maður verður nú bara að segja það uppátt. En varstu hérna... En svo er það líka held ég fyrir hann, því hann er náttúrulega miðflokkurinn einhver leiti. Jú. Eða kannski ekki eins og Inga Sæland flokkur, en næstu því, Og það miðflokkurinn er náttúrulega mikið gagnrýndur, meðal annars út af þessu sem voru að lýsa áðan, hann er á jaðrinum. Og ég held að sé bara mikið álag á Sigmundi og líka það því að það hefur verið að bæði að reyna að þjóna þessum ég meina þeir Sigmundur alveg eins og Snorri talar inn í hóp svona rasista bara þannig er það og er að reyna að halda þeim inni á sama hátt og menn vita það og ég held að Ari hafi upplifað það í kosningabaráttunni í borginni að ef þú snýrðir að þessu fólki þá getur þú bara frosið í að verða svona 7% og þess vegna fór hann að þvo hendur sínar af öllu sem að Snorri sagði til þess að halda sinni og fyrir formanninn í svona flokki sem er eiginlega einhvern veginn náttúru til þess að leysast upp þá verða bara mikið álag En stóra spurningin, varstu einhvers vísari ESB eftir að þú horfðir á þennan þátt Silfur í gærkvöld? Ekki, Þetta er náttúrulega, ég er á því að við ættum ekki að vera að hlusta á stjórnmálafólkið peksa þetta og ekki kannski vera alltaf að hlusta á harða eins og núna ríkið til dæmis styrkir heimsín sem er bara algjörlega á móti Evrópusambandinu og Evrópuhreyfinguna sem er algjörlega með Ég er ekkert viss að umræðan sé best í höndunum með þessu fólki sem er annarkvort með og á móti. En hvernig þú getur haft umræðin að drifna áfram á þeim sem eru bara áhugasamir að skoða þetta. En af hverju erum við að ræða þetta núna? Af hverju tökum við þetta ekki næsta legg ef við fáum já við spurningunni í ágúst? Já, það er, ég held að séu þeir sem að vilja ekki að við göngum inn í Evrópusambandið, vilja að könnunin núna eða þjóðaratkvæðagreiðslan snúist hvort við viljum vera inn eða úti. Þeir telja sig geta unnið það, af því að í sjálfum sér getur engin unnið það ef við ekki bara skoða þetta, ef við ekki bara sjá til. Það myndum við að fleiri segja já. Og að sömuleyti hafa þeir sem eru með þetta sjónarmið að þetta sé raunverulega atkvæðagreiðsla að gangi Evrópusambandið ekki. Að sömuleyti hafa rétt fyrir sér því það er enginn sem að hringir á bjöllunin ef mann ætli sér inn. Ég meina við erum að senda inn umsókn, annars farið ekki Evrópusambandið tekur ekki við svona, nei, er þetta aðalda umsókn? Nei, þetta er ekki aðalda umsókn, við ætlum bara að sjá til. Þeir segja bara, heyrðu, komi bara þegar þeir eru ákveðin hvort þeir ætla að sækja eða ekki, þá skulum við taka þetta fyrir og þannig er það náttúrulega þannig að þú færð ekki aðild að viðræður nema að sækja aðild en ég veit ekki minnst svona fólk vera svolítið fljótt að reyna að draga ályktanir á því svona hvert straumur liggur ég heyrði það meiri segja að þú varst að nefna könnunina þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn kemur skár út eða betur út seinni hluta mánaðarins eftir 17. kosningarnar að fréttamenn í Ríkisútvarpinu voru að segja að kannski væri sveiflan yfir til Sjálfstæðisflokksins út af Evrópuumræðinni að eins og það væri svona tilfinningin á fréttastofunni að ríkisstjórnin væri einhvern veginn að tapa Evrópuumræðinni Ég myndi þetta alls sjónarmenn, ég myndi ekki segja einhvern veginn að það væri, ég er ekki mér finnst þetta að vera bara út og suður Og líka það er svo langt að vera kosið í lok ágúst. Það er ekki fyrir en kannski eftir Vestlumhelgi sem að raunverulega kemur í ljós þegar fólk fer að meta það hvernig ég ætla að greiða atkvæði, hvort ég ætla að meta kjörstað og allt það sem að við svona sjáum
svona alvöruna í þessu, við erum að fara inn í sumar. Já, það verður forvitnilegt að sjá hvort við sjáum grafarvogs áhrifin í kosningunni í ágúst. Vill Grafarvogur ekki að fara í Evrópusambandið? Nei. Og sem sagt það er búið að greina það að sjálfstæðismenn fengu í rauninni einn auka mann á því hvað útkverfin kusu vel á höfuðborgarsvæðinu og það gæti alveg verið, þarna er ennþá sumar, menn eru ennþá í fríum, maður sér alveg fyrir sér að þeir sem að hafa ekki miklar skoðanir, þeir kannski nenni ekki á kjörstað og þeir sem hafa miklar skoðanir munu náttúrulega alltaf koma sér á kjörstað. Þetta er meginatriðið alltaf í kosningum í Bandaríkjunum. Það er hvað drífur kjósendur á kjörstað. Og þeir sem að vilja alls ekki gangi í Evrópusambandið eru náttúrulega ákafastir í að mæta. Akkurat. Þeir sem að vilja gangi í Evrópusambandið, þetta er eiginlega svona eins og forkostning fyrir þá. Þeir sem að eru svona hvorki nýja, þetta er, ég veit ekki. Ég myndi halda það að væri þeir sem að vilja alls ekki vera í Evrópusambandið, svona heimsýn, mæti bara fyrir hádegi. Mér finnst þetta umdeilanleg tímasetning hjá ríkisstjórninni. Ég held að þau hafi, eða þær, hafi talið þetta að vera snjallt. Að þingið er heima, annars hefðu þetta Svo ætlaður að taka ófriðar áhrifin líka með Evrópu og Trump og allt það. Það er engi spurning að Kristrún sá fyrir sér að það getur orðið viðbótarök. Já, að við getum ekki stólað á varnarsamningi við Bandaríkin. Að við yrðum allavega að hafa möguleika á því að hafa fjölþættari varnir og það var alveg. Því ég held að fyrir kosningar þá taldi Kristrún að ekki vera snjallt að setja þetta mál á dagskrá. Nei, alls ekki. Hún skiptir skoðun. Að stóru leyti held ég að hún hafi séð tækifæri í því sem þú ert að segja. Að einhvern veginn stemmingin væri í samfélaginu að vera eitthvað svona Trump áhrif. Og það má vel vera að hún hugsi núna, kannski er þetta ekki rétt. Við vorum að ræða húsnæðismál í gær. Við vorum að tala við fasteignasala, Baldur Jesovski. Og hann var eitthvað að segja sem svo, mér finnst nú að stjórnvöld ættu nú frekar að taka til í húsnæðismarkanum og laga húsnæðiskerfið frekar að vera að pæla í þessu Evrópusambandi. Þetta held ég að sé sjónarmið sem að raunverulega Kristrún Frostadóttir hafði fyrir kosningar. Það er bara margt mikilvægar að gera heldur þetta. En svo vitum við ekki hvað gerist í millitíðinni og það getur líka haft áhrif á það hver duglega við verðum að taka þátt í þessari þjóðaratkvæðisgreiðslu og hvernig niðurstaðan verður að einhverju leyti þá er þetta ekki í vakúmi. Við erum alltaf, skoðanir okkar eru einhverju leyti næmar fyrir því sem er að gerast utan landsteinina, ekki satt. Já, líka efnahagsástandið sem að vitni í bandaríkjastjórnmál. Þetta snýst allt efnahegin auðli. Og ég held að sé þannig að það megi sjá samhengi þegar þjóðinni spurð hvort þú vilja gangi í Evrópusambandið ekki við bara kjör almennings. Þegar vextir eru háir eins og er núna og það held ég hafi skipt líka máli hjá Kristrúnu að hún taldi að vera í lag á því að hún sá fram á að það er langvarandi hávaxta tímabil. Að því að í slíku ástandi þá er fleiri fylgjandi því að ganga í Evrópusambandið heldur en þegar efnahagurinn er góður eða almenningur hefur að skár. Allt bendir til þess að við séum að sigla inn í að Trump hafi kveikt heimskreppu með árásum sínum á Íran og lokun Hormuzsunds og það er talað að kannski svona miðjan júlí eða eftir það að þá komi í ljós hvað að efnahagur heimsins sé bara á leiðinni fram af brúninni eins og sumir orðaða. Þannig að við getum líka verið komin í þannig ástand að verðbólgan er djöfuleg og annað slíkt. Þá munu andstæðingar Evrópusambandsins segja sem svo, sjáið nú að þetta fólk sem vill tróða okkur inn í Evrópusambandið, Viðreisn og Samfylkingin, þau keyra efnahaginn ofan í djúpan skít, hækka vextina ykkar, gera lífskjör ykkur ómöguleg bara til að fá okkur til að samþykja að helsi að ganga inn í Evrópusambandið. Þannig að það má líka vel vera að umræðan í aðdraganda þessara kosningaverði hatramari heldur en þú hefur séð í forsetakosningum eða ég bara, mér finnst það eiginlega líklega þegar ég er að segja þetta. Þetta er eftir að verða ævintýralegt. Já, það geti vel orðið.
og sko ef heimskreppan skellur á okkur Íslendingum að fullum þunga þá eru sko það er engin grín tímar framöndan hjá okkur sko. Ferðaþjónustan, ferðalögin mun náttúrulega minnka, það er orkukreppan og verðið og olíun og allt þetta sko, og við erum náttúrulega þetta eiland sem við verðum mjög mynd á það ef það kemur á einhvers konar alheimskreppa, og þá er spurningin hvort að mann hræð okkur inn í eitthvað samstarf með ESB og niðurstaðan verður svo, eða hvort við munum akkurat fara í hinn áttina. Þetta er spennandi. Við þurfum að finna einhvern veginn út úr þessu, hvernig við ætlum að hleypa þessari umræðu hérna í gegnum orðaborðinu. Já, nákvæmlega. Því að hún er ekki alltaf skemmtileg sko. Og að sömuleyti var ákveðið skemmtilega gildi í Silfrinu í gær, svona þessi fyrirferði í Sigmundi og hann var einhvern veginn alltaf að grípa fram í fyrir degi og þetta var svolítið svona leikrit sko. Já. En ég veit ekki hvort að fólk græddi eitthvað þessu, ég veit ekki hvernig það er. Herðu, en já, ef við að fara í það er náttúrulega hitamál dagsins, ert þú ekki með það sem er hvort ég að grafa upp beinin á, var þetta ekki slátrari eða var það Megasys að þetta verið slátrari? Hver er í þessari gröf? Veistu það, ég var að fara að sofa í gærkvöld og klukkan var bara eitthvað kortir í 1 og ég ætla svona aðeins að renna yfir Facebook á henni fyrir að sofa, og þá sé ég að Egill Helgason hefur pikkað upp fréttvísis það að nýr hópur fólks vilji endilega grafa upp bein Jónasar, og ég hugsaði með mér ekki 1. apríl, og svo sé ég að Egill hann er á mótið þessu og það er ekki eins og sé neitt grín, en ég þurfti samt sko að margtekka hvort þetta væri alvarleg frétt. En af hverju vilja menn gera þetta, grafa það upp? Vegna þess að það er komin tækni þannig sem er þess eðlis að Jónas Hallgrímsson þjóðskáld á ættingja hér á Íslandi. Og það er hægt að... Þú getur sendt DNA-ið þitt og vita að þú sért sko 36% kelti og... Já, og Kári Stefáns getur farið með sprautuna heim til þessara ættingja og aðeins að taka smá pröfu úr þér, og svo getur hann farið og skoða beinin sem er ennþá eitthvað eftir af, það þarf ekki mjög mikið til þess að það sé hægt að ná DNA síni úr þessari kistu, og þá segir Páll Valsson sem ætla nú að grafa þetta upp og sakfræðingurinn góðu og ævisögur út þeirri Jónasar, rithöfundur, hann veit nú eiginlega meir Jónas heldur en nokkur annar Íslandingur sko. Hann vill bara fá úr því skorið í eitt skipti fyrir öll hvort Jónas er grafinn í þjóðargrafreitnum á Þingvöllum eða ekki. En þeir sem eru mest á mótið því að við fáum svarið, þeir eru svo hræddir hvað gerist ef þetta er ekki hann. Hvað getur gerst? Ekki eyðilegt þjóðargrafreiturinn, af því að það er ekki annan nema þessi danski slátrari eða hvað hann var, grænmetisali, eins og Páll segir og Einar Ben. Ef þetta er ekki Jónas, þá þurfum við að endurskoða þjóðargrafreitin líka. Ég meina það er enginn annan. Við þurfum að endurskoða svo margt. Við þurfum ekki að gera það hvort sem er. Hugmyndin hefur ábyggilega verið þetta verið svo Pantheon, þarna eru því svona merkir Íslendingar í jarðaðir, en það bara varð aldrei sko. Nei. En sko þetta er mjög heitt mál. Ég myndi taka bara Einar Ben og fara með hann heim til sín. Já. Og þennan danska grænmetisala heim til sín og nota bara eitthvað annað þetta svæði, þetta er því ágæti svæði hliðinn á kirkjunni. Jú, en mér finnst bara mjög erfitt að fjalla þetta bara svona með alvarlegum hætti, en ég held samt að mér muni takast það af því að Páll Valsson ætlar að koma hér og ræða þetta mál bara í þetta er alvöru mál fyrir honum, og það við séum með þetta í Flintlikum. Já, og það er bara sko maður sér að interneti logar í mjög stórum orðum út af þessu. Og ég verð nú bara að segja þér að þótt að sé lélegu brandari að þegar ég var að velja fyrirsögn á það hvernig maður ætti að lýsa YouTube myndbandinu sem verður utanum viðtalið við Pál Valsson, þá kom náttúrulega ekki annað orð upp í hugan heldur en bitbein. Já. Herðu, en menn er svo Egill sem ekki vilja grafa hann upp, Egill Helgason. Já. Er það vegna þess að þetta er svona saga í samfélaginu sem er að sömuleyti skemmtilega, við náttúrulega orðið hluti af skáldverkum Laxness og ég veit ekki hvað og hvað, oft haft í Flintlikum, að við eigum bara að láta kjört liggja til þess að sagan geti bara ollið áfram að hún sé í sjálfum sér menningaverðmæti, eða
Mér finnst eiginlega ekkert færa mjög góð rök fyrir þeirri skoðun sinni. Fá hann, ég held að það sé gott framhaldsmál hjá þér. Já, fá Egil á morgun. Já, einhver sem vill alls ekki grafa. Eða Jón Viðar Jónsson. Vill hann alls ekki grafa? Hann sko, ég held ég sé nú einhverstað með hvað hann segir. Já, nei, ég nenni ekki að fletta þig. En hann brjálaður sko. Og það eru margir brjálaðir út af þessari hugmynd. En þetta náttúrulega hörkulið sko. Þetta hérna Kristján Valur Ingólfsson, fyrrverandi vígslubiskup, Elín Hirst, Páll Valsson, Kári Stefánsson og ég að gleyma einhverjum, sko, þetta svona þetta út af kvikmynd eða einhverju þáttaröð, sjónvarpsþáttaröð sem þetta í rauninni gerist allt saman. Svona DNA-rannsóknir. Já, ég veit ekki alveg hvað þáttaröðin sko, Páll gat ekki svara því beint þegar ég var að reyna að kannski fá við Elín Hirst hingað til þess að útskýra það. Það ekki Elín Hirst þarna með spönsku veikina og eitthvað svona hugmyndir að það væri að finna veikina. Jú. En þetta allavega þungaviktarhópur. Þingvallanefnd einu sinni búin að segja nei. Þar kom einhver lögfræðingur, einhver ægilegur ógæfumaður samkvæmt Páli sem enginn skildi í rauninni hvað hann var að fara. Enginn veit hvert á að áfrýja áliti lögfræðingsins í Þingvallanefnd. Þetta náttúrulega stórkostlegu farsi. En svo getur vel verið að bein Jónasar séu bara fyrir norðan. Má ég segja þér ótrúlega lélegan gamla brandara? Sem ég heyrði einhvern tímann svona 1990 eða svo. Það var svona, mér finnst að ég jarða Árna Jónsson í þjóðarkraftunum á Þingvöllum. Núna. Já. Þetta allt í einu, ég hef ekki heyrt þeirra brandara lengi, en hann allt í einu poppaði upp í östum á mér. Hann poppaði upp þessi, já. Heyrðu, við ætlum að byrja þáttinn á þessu. Síðan hún Aðalheiður Sigursveinsdóttir, sem stjórnunarráðgjafi listakona. Hún Ásdís okkar ætlar að segja alveg svakalega sögu af henni. Hún lenti í því að svartmygla eiginlega bara eyðilaði líf hennar og heimili hennar sko. Og þetta eitthvað sem getur komið upp og maður hefur stundum heyrt af en það ekki oft sem að við höfum hér fengið þolendur af þessu tagi þannig að það verður fróðlegt að Ásdís hefur ekki verið að koma hingað að kynna þetta eftir hvað ég andmælti henni mikið hérna í gær. Nei, kynninguna og hennar efni þá. Hún var í fjallgöngu. Ég tekkaði á henni. En sko þar á eftir ætlar svo þú að heyra í sagnfræðingi. Honum Arnþóri Gunnarsinni. Já, en ég held að við ætlum að hafa það aftast held ég. Hann var að gefa út bæklinga, það Sögufélagið að byrja á svona útgáfuröð, svona smærri ritum, þetta af danskri fyrirmynd, það danska sagnfræðifélagið að gera þetta sem að vera slegið í gegn þar. Okay. Og svona hugmyndin svo að það eitthvað svona talað út frá einhverjum atburði eða einhverju svona sérstöku og svo fá sagnfræðingarnir að leika sér að því að segja forsöguna og tala áhrifin og svona þetta svona það svona ákveðin stíll í þessu að láta eitt augnablik varpa ljósi á söguna. Hann að skrifa hringveginn og mér finnst þetta bara skemmtilegt að því að ég man alveg eftir þegar það var verið að opna hringveginn. 74 var það. Já, og stemmingunni svona í kringu það var sama ár var þjóðhátíð á Þingvöllum. Já, þetta var stórkostlegt ár. Já, þetta var svona næstu svona, þegar maður hugsar aftur, þá man ég ekki eftir tímabili sem ég man eftir, sem hefur verið svona þjóðarvakning. Við nýbúið að færa út landhelgina í 50 mínútur, búin að sigra landhelgistríð. Það var eitthvað við þetta. Það var svo mikið vor í Íslandi á þessum tíma. Já. Þannig að hann eitthvað að fjalla þetta hann Arnþór, mýksluna sjálfa og þessa stemmingu. En það sem að mér langaði líka til þess að vita að því að á þessu tíma þá gátu Íslendingar gert hringveginn og sem var til dæmis ný hugmynd. Þetta var bara verkfræðilega ómögulegt bara 10 árum áður. Já. En núna getum við ekki lagt Sundabraut. Við getum ekki brúað Ölfusá nema að fá eitthvað fyrirtæki með okkur. Við getum ekki borað í neitt fjall. Það eitthvað allt og erfitt. Við getum ekki leist húsn, við getum ekki byggt yfir fólki í húsnæðisvanda. Ja. Þannig að mér langar líka aðeins að fá hann til þess að rifja upp svona meðan að Íslendingar höfðu eitthvað svona bara þor til þess að gera stóra hluti. Stórhugur. Já. Núna svolítið dáðuleysið sko. Það það allt okkur of erfitt sko.
Þetta verður spennandi spjall, ég ætla að fylgjast með þessu. Það var alltaf að getum smíðað þennan landspítala. Nei. Gengur eitthvað voðalega hægt. Akkurat. Heyrðu, svo ég fæ hann Pál Ásgeir Ásgeirsson, blaðamann og leiðsögumann, sem nú hér reglulegu gestur með grænaborðið hjá okkur, umhverfisþáttinn. Hann sem vinsæll, ég veit ekki öðru. Já, mjög vinsæll, bara fínn þáttur, sko. Þetta vant fólk. Já, hörkulið, sko. Hann í hópi þeirra sem vilja að tekin verði upp löggilding með leiðsögumanna hér á Íslandi. Og þetta kom fram þegar ég bað hann að koma aðeins til þess að bregðast við fréttum frá Færeyjum, að þar hafa Færeyingar verið að handtaka leyfislausa leiðsögumenn og bara vísa þeim úr landi, og þeir eru að nálgast ferðaþjónustuna svona sem quality eða gæða þjónustu, á meðan hér erum við bara öll í massanum og mokstrinum. Og mér fannst bara áhugavert að bera saman menningarheim Færeyinga og Íslendinga og áherslur og svona. Og Pál Ásgeir alltaf glöggur og góður viðmælandi. Hann vill að við tökum með af hvernig Færeyinga gera þetta? Nei, hann heldur að það sé erfitt fyrir okkur að bera okkur saman við Færeyinga, því að þeir í rauninni ekki að einblína á massatúrisma eins og við erum að gera. Við erum bara orðin En ættu þið ekki að hætta því? Já, hvað myndi það kosta okkur? Hve miklir eru timburmennir? Ég átta mig ekki á því. En íslensk ferðaþjónusta mokstur. Og það var annað sem hann sagði mér, sem ég hefði ekki átta mig á, að það eru miklu færri Íslendingar sem leiðsegja eða gæta hér á Íslandi heldur en fólk sem fætt utan Íslands. Ég hélt að Íslendingar væri meirihluta. Það vantar mikið á það. Íslensku leiðsögumennir, þeir fleyta rjóman. Þeir fara í dýrustu ferðirnar, þeir kannski keyra líka bílana og þeir fá langbestu tekjurnar, en allur massin sem að koma hingað til Íslands, hann með erlendan gæt. Sem kemur með fólkinu? Já, Nei. Þetta ekki svona rútur sem koma með smirlið? Nei, þetta bara fólk sem flutt til Íslands til þess að leiðsegja erlendu ferðamönnum, oft með stuttum fyrirvara, veit oft ekkert rosalega mikið það sem það að segja fólki frá. Og fólk lendir í því að koma hingað til Íslands, fara allan hringinn og hitta aldrei Íslending, og ekki einu sinni sá sem átt að leiðsegja þeim Ísland var Íslendingur. Og skildi þetta nú kannski einhvern þátt í því að 18% þeirra sem yfirgefa leifstöðu núna segja að Ísland hafi valdið vonbrigðum. Að þetta hlutfall var 11% bara fyrir einu ári. Þannig að þú veist. Já, þú getur alveg ferðast Ísland á þess að hitta nokkuð tímann Íslending, má þess að vera nokkuð tímann inn í íslensku. Ef þú myndir fara hálfan hnöttin sem bara þú verður að fara til Mexíkó eða eitthvað, myndir þú vilja fara hringferð Mexíkó og hitta aldrei neitt frá Mexíkó, tala aldrei neitt Mexíkó? Ég veit ekki hvað þetta svona, mér finnst að við líka við svona eftirgjöf hjá okkur sjálfum, svona að einhvern veginn bara svissa yfir í enskun og svona, það kannski allt annað mál. Við erum bara nálgast ferðamenn eins og síld í tunnu. Og við bara fáum í 6 ára stelpuna af því hún laus og við segjum henni að salta og allir eru bara að salta, enginn hugsa neitt. Við litum ekki á síldina sem síld í tunnu, við bara tókum hana og eittum henni. Jú. Þannig hefur við gengið auðlindir. Skildu örlög ferðaþjónustar verða svo? Sömuleitt hrunið eiginlega að Íslendingar hafðu skyndilega aðgengi að ótakmarkuðu erlendu lánsfé og eittu því á svona 2,5 ári. Þá kannski að engi var til að lána Íslending lengi á eftir. Svona eiginlega nýtingin alltaf við erum svona happadrættisþjóð. Já. Tökum við allt svona. Og það aldrei neinn hugmyndafræði rætt eitt en eitt. Þetta talað að fiskeldið í fjörðunum svona, sem hefur verið að eyðileggja firðina. Ég vonum að geta grætt ógeðslega mikið í 10 ár. Fyrirgeðu, við erum bara svo frumstæð þegar kemur að þessu. En þú ætlar svo að eiga. Ég fæ mjög skemmtilegan gest sem Ólafur Páll Sigurðsson sem hefur nú tekið þátt í allskyns svona andstöðu við valdið, held ég að sé óhætt að segja. Það var margir muni eftir honum úr Saving Iceland og mótmælanum við Kárahnjúka. En hann mikill bókmenntamaður og varð mjög ungur hrifinn af William S. Burroughs sem svona, hvað heitir það, alræmdur maður í bókmenntasögunni. Mikill dópisti og drap konuna sína
var talin hafa mjög slæm áhrif á ungviðið og ungskáld og var svona jaðarmaður, var slaufað eiginlega út úr umræðunni en mörgum þykir og Ólafi Páli ekki síst hann merkilegur höfundur og bara merkilegur hugsuður og tilefni var það að koma út bók sem er þýtt Villistrákanir Örn Karlsson þýðir hana en Ólafur Páll skrifar eftirmála og hann veit allt Burroughs þannig að mér fannst bara gaman að fá skemmtilega mann að tala áhugavert efni og vonandi tókst okkur að skemmta okkur og skemmta áhörfundum og áhörfundum í leiðinni á því að spjallum. Já. 5 kaflar af spennandi efni framundan en áður en við skiljum við ykkur þá ætlar Gunnar Smári að segja ykkur að hverju það er góð hugmynd að gerast áskrifendur að samstöðinni og þeim er að fjölga. Það voru 9 að bætast við bæði í dag og í gær. Gunnar Smári. Já, það kemur alltaf 1 í dag og 2 í gær eins og sagt Já. Sko, ég hef oft sagt að samstöðin er tilraunaverkefni. Þetta er ekki alveg gefið að þess að búa til svona umræðu vettvang og kannski fjölmiðil sem að eiginlega þjónar áhorfendum einvörðungu og er í eigu þeirra. Okkur finnst það að vera eiginlega eina leiðin til þess að búa til fjölmiðla eftir að svona gömlu fjölmiðlarnir hrundu. Við erum að stunda ýmis svona tilraunastarfsemi við hverju við erum að tala og með hvaða hætti og hvaða sjónarhorn við höfum vegna þess að einhver leyti var það sem að við lærðum í blaðamennsku í Kanada kannski er það fallið og hrunið með þeim svona dómkirkjum sem að stóru fjölmiðlarnir voru áður. Það er alls konar tilraunir en kannski mikilvægasta tilraunin er það hvort það sé hægt að halda samstöðinu úti fyrst og fremst með stuðningi áhorfenda og áheyrenda. Það er stór hópur þeirra sem hafa gerst áskrifendur og gefa okkur eiginlega afl að halda samstöðinu úti. Ef að þú vilt slást í þann hóp og tala ekki ef þú ert kannski fyrir löngu búin að ákveða að gera það en ekki láti verða af því. Það er allir á algengasta staðan, hvað líka sagt er að vera á leiðin í ræktina en ekki vera komin okkar. Ef að þú ert einn af þeim þá hvet ég til þess að fara inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og hvet ég til þess að skráði fyrir áskrift því að það skiptir okkur bara höfumáli, sérstaklega á þessum tíma ársins þegar við þurfum að vera svona kannski byrja að horfa til haussis og fleira hvort að við ráðum við að halda þetta úti. Að það væri mjög gott að finna fyrir þeim stuðningi sem felst í því að vera áskrifandi sem að eru 2.750 krónur á mánuð, það er grunnáskriftið og máttborga meira þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina, þetta er fjölmiðill í eigu áhorfenda og áhorfenda og ég held að sé bara engin dæmi það í heiminum, þannig að þú getur tekið þátt í einstöku fyrirbrigði sem er samstöðin með því að gera áskrifandi. En við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo hefjast viðtöl kvöldsins. Kennsluaðferðir hafa þróast mjög mikið síðustu 30 ár og Ísland getur ekki verið eina landið í Evrópu sem að færir sér tilbaka þessi 30 ár til að koma til móts við þær aðferðir sem við miðaldarfólkið þekkjum og könnumst við úr okkar skólagöngu. Við viljum að skólarnir okkar þróist, séu virkir í nútímanum og jafnvel leið okkur inn í framtíð. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834.
Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Já, það eru skiptar skoðanir á því, kannski gætu við kallaða bitbein, hvort opna eigi þjóðargrafreitin á Þingvöllum og taka upp bein þjóðskáldsins okkar Jónasar Hallgrímssonar, rannsaka þau og komast að því eitt skipti fyrir öll hvort beinin séu raunverulega bein þjóðskáldsins eða ekki. Nú, sestur hjá mér hér við rauðaborðið, einn þeirra sem vill fá úr þessu skorið. Hann heitir Páll Valsson. Þú ert ævissöguritari Jónasar, náttúrulega. Já, ég skrifa bókum hann, já. Já, og gefið út verk hans. Gefið út verk hans og rithöfundur náttúrulega. Já, takk. Sko, menn eru svolítið að spyrja sig, Páll, hvort þetta hafi ekki bara verið búið. Af hverju, sem sagt, skiptir máli að fá úr þessu skorið? Já, hvenær skiptir máli hvort maður fær úr, þegar hægt að skera úr deilumál, þá finnst manni nú stundum og oftast næra það maður að taka það. En málið er það að sko, þetta er búið að rífast þetta alveg frá upphafi, hvort að þetta séu bein Jónasar. Og nú er svo komið að vísindin, sem efla alla dáð, eins og Jónas orti, þau geta, nú treysta menn sér til þess að ganga á skuggum það tiltölulega svona lítilli fyrirhöfn, hvort þetta séu bein Jónasar eða ekki. Menn geta haft allar skoðanir á því en þarna getum við leyst úr þessu og ég segi fyrir mína parta að mér finnst sko Jónas eiga það inn í hjá okkur að við sko vitum hvort að hann hvílir þarna á Þingvöllum og ég tek fram að engin maður á það meira skilið að hvíla á Þingvöllum en Jónas Hallgrímsson. Það má færa gild rök fyrir því að engin einn eigi stærri þátt í því að gera Þingvelli að helgum stað í okkar vitund en Jónas, bæði með kvæðum sínum og skrifum og baráttu til dæmis fyrir því að Alþingi verði háð á Þingvöllum. Það var hans ævi markmið sem náðist ekki því miður. Auðvitað er áhætt að þessu samfara en mér finnst einhvern veginn ég sé engin rök gegn þessu. Mér finnst við ekki hafa neina að tapa. Ef það kemur í ljós að þetta er Jónas, þá er það bara frábært og þá lyftir það upp þessum svokallaði þjóðargrafreit og lyftir upp Þingvöllum. Það er að vinna með það. Nú kom í ljós að þetta sé ekki Jónas, að þá er það líka niðurstaða og þá er þetta að vinna með hana. En hvernig vinnum við með hana? Því að ég held einmitt að sko, það sem ég hef svona kynnt mér á samfélagsmiðlum í dag, það bendir til þess að það sé ákveðin ótti í hjörtum sumra Íslendinga að niðurstaðan verði svo sem þú nefndir síðar og svona óvissa með það einmitt hvernig við vinnum einmitt með þá niðurstöðu. Já, það er auðvitað skiljanlegt en náttúrulega vogun vinnur, vogun tapar en sko það viljum við þá bara lifa áfram í ótta og efasemdum og svona menn eru að hæðast svolítið að þessu og mér finnst það náttúrulega leiðilegt fyrir hönd Jónasar að það er alltaf verið að svona skildan vera þarna, skildan ekki og hver er þetta við hliðina á Einari Ben? Er það danskur slátrari sem að ég man ekki hvort það var Mega sem kom með það en það var svona haft í flimtingum. Já. Það var reynda grænmetiskaupmaður sem hét Jakob Stryving en það kann að hljóma betur í eyrum einhverja en
það náttúrulega, þá þá bara þannig. Eins og staðan í dag, þá gætu bein Jónasar hvílt á 3 stöðum. Þau gætu verið í Kaupmannahöfn, þau gætu verið norður í Bakkakirkjugarði, því það alltaf, þangað voru beinin flutt fyrst og það ennþá sögn fyrir norðan og hann sér Ágúst Sigurðsson heitinn sem þá var unglingur eða ungur piltur á Bakka, hann hefur skrifað grein það, að kistan var þarna í sólarhring og undir húsgaflinum, þar sem hann sefur upp í herbergi og nóttina finnst honum hann heyri einhverja hreyfingu og svona einhverja mannaferðir. Nema hvað að hann tekur eftir því að fólkið sem hafi verið frekar ókátt þegar kemur boð, beininu flutt norður, Sigurjón og Álafossi, en síðan kemur tilskipum frá sýslumanni og að beiðni Jónasar frá Hriflu að taka kistuna og fara með henn aftur söður. Norðanmenn voru ósáttir við þetta. Ættingjarnar fyrir norðan og öxtælingar voru, að mér minnir á einu máli að beinin ætti að vera í Bakkakirkjugarði hjá hans fólki. Og Ágúst leikur sér að því og með þá hugmynd og kenningu að þau hafi í skjóli myrkurs farið í kistuna, tekið beinin og hólað þeim niður. Og vegna þess að það voru allir með gleði bragði og miklu glaðari daginn eftir. Þetta ein kenningin. En svo gætu þau verið á Þingvöllum og ég stundu spurður að því ég skoða þessa pappíra hvað ég held. Ég náttúrulega veit þetta ekki og þess vegna vil ég gjarna fá að vita þetta. En Matthías Þórðarsson þjóðminjavörður sem var embættismaður og vandvirkur, að hann gerir mjög skilmerkilega grein fyrir þessu. Hvernig hann gekk til verka og það voru nú samt einir 3 fullorðnir aðrir en Jónas. Það var Jakob Strífing grænmetiskaupmaður, það var Madsen veitingamaður og hans fyrri kona og svo eitthvað barn. Og hann reynir að skoða þetta og reynir að greina beinina að. En auðvitað, þetta er allt saman vafa undirorpið. Hann telur hann sem réttu beinin og leiðir að því í rök, en svo vonandi kemur það í ljós. Það er kannski einhverjir sem að fylgjast með okkur sem vita bara ekkert hvað við erum að tala um. Hvað ertu ekki góður í hugareikningi? Hvað eru mörg ár liðin síðan Jónas dó? 1845. Já, það eru bráðum 200 ár. Já, hvað þú segir að það sé komið frá ný tækni. Já. Er mikið eftir af þeim beinum sem fóru í þessa kistu? Já, samkvæmt vísindamönnunum þá þurfa þeir ekkert mikið, og þeir telja að þetta sé mögulegt. Og mér finnst sjálfsagt að DNA-greining og þá þurfa þeir... Hafa þeir þá upp á einhverjum sem... Já, þá myndu þeir leita til ættingja. Jónas átti 3 systkini, 2 þeirra áttu afkomendur og það er nú sérstaklega afkomendur Rannveigar sem bjó á Steinstöðum sem eru fjölmenn ætt, Thorlacius ættin. Og það held ég dugar að fá eitthvað sýni úr einhverju þeirra til samanburðar. Þetta er ekki flókið. Vísindin eru svo mögnuð. Þú ert með okkar besta mann á þessu sviði, Kári Stefánsson, í þessu liði. Já, og Kári Stefánsson og Agnar Helgason, þeir eru 2 öflugustu mennindir. Ég heyrði, eða hvort ég lasi einhverju frétt, að þetta er sem sagt hópur Íslendinga til að vinna einhverju heimildamynd. Já, það er Elín Hirst og Republik, kvikmyndagerðarfyrirtæki sem allar að vinna þáttum. Já. Þetta kemur upp. Ég hef verið svona þeim til ráðuneytis sem út af Jónasi og þannig kem ég inn í þetta. Og þegar þau bera þetta undir mig þá sá ég engin rök gegn þessu. En þetta er líka sjónarmið auðvitað að það má ekki spilla góðri sögu og eitthvað svona en
en þetta auðvitað alveg makalös saga ef við förum aðeins, því þú sagðir kannski veit enginn hvað við erum að tala Nei. En þetta þannig að með minnir skömmu fyrir 1940 og þá það fyrstur allra að með minnir Sigurður Ólason hæstaréttarlögmaður sem var svona skemmtilegur karakter og lét til sín taka á ýmsum sviðum að hann hreyfir fyrstur þessu efni að það þurfi að flytja bein Jónasar heim og hann festir grafreitin. Hann verður þess áskynja þá að fara að hrópla eitthvað í garðinum, assistens kirkjugarði í Kaupmannahöfn og hann stoppar það, hann festir reitin. Hefur síðan samband við ríkisstjórnina og alþingi og þetta fer í alls konar farvegi og nefndir. Þetta er sem sagt 100 árum eftir að Jónas deyr. Já. Og þá eru menn með hugan við 100 ára ástíð. Að þá, ef ég mann þetta rétt, þá svona, það heilmikið bauk í kringum þetta en það nú ákveðið að senda Matthías Þórðarsson á vettvang. Í millitíðinni gerist það í þessari umræðu sem að Sigurjón Pétursson á Álafossi sem var skrautlegu karakter, athafnamaður og Ásmundur skáld á Skúfstöðum. Þeir skrifa bréf, skemmtilegt bréf sem það að nú þurfi ríkisstjórnin og alþingi að ganga tafarlaust í það verkefni að flytja heim bein þjóðskáldsins. Ekki síst vegna þess að Jónas hafði sjálfur birst Sigurjóni í draumi og heitið á hann að gera allt sem í hans valdi stæði til þess að flytja sig heim. Ætlar þú, Sigurjón Pétursson, að láta það viðgangast að ég hvíli í danskri mold? Og þetta allt saman dálítið skemmtilegt og Sigurjón, maður sem tvínónaði ekki við neitt, hann setur sig í samband við Matthías og ríkisstjórnin og býðst þess að borga brúsan. Ríkisstjórnin eyðir því tali eða telur sig af eitt því en Sigurjón sendir Matthías í peninga og Matthías tekur við þeim sem reynist afdrifaríkt fyrir framhaldið því að þegar svo Matthías gerir þetta og svo eru beinin flutt heim og sett hér í eitthvað tollhús eða geymsluhús eins og hverjana varningur nema hvað að Sigurjón kemur og fer með beinin norður. Hann telur sig eiga þú, hann borgaði brúsan og hann bara bruna með þetta norður, fer heim á Bakka í Öxnadal og skipa prestinum að hérna er þetta komið og nú fer þú framkvæmir hérna gröf og lætur grafa þessi bein hjá hans fólki og Sigurjón fer með minningarorð sem eru mjög skemmtileg líka en svo hringir Jónas á Hriflu alveg brjálaður í prestinn og bara stopp og honum er ekki fundist þetta fyndið? Nei, hann stal beinunum æfti hann í síman. Hafði hann ekki líka verið svona í hópi þeirra sem vildu gera? Jú, hann var, ef ég mann rétt, formaður Þingvallanemndar og þjóðagrafreiturinn daldi hans baby einmitt, átt að vera svona Westminster Abbey Íslands sko. Já, akkurat. Og svona alls konar regluverk því tengt nema hvað að hérna, svo gerist þetta sem ég var að lýsa áðan með Ágúst en sýslumaður leggur hald á beinin, þau eru flutt söður og síðan er Jónas innan gæsalappa, jarðsettur við mikla athöfn á Þingvöllum 16. november 1946 og það það sem gerist síðan líka og þess vegna fær þetta framhaldslíf Halldór skrifar Atómstöðuna. Já, vegna þess að milli Jónasar frá Hriflu og Halldórs Laxness voru alltaf mikla væringjar. Jónas lækkaði Halldór í launum stórfenglega út af hreinum pólitískum ástæðum. Já, fór ekkert í felum með það. Ríkið á ekki að styrkja kommunista. Sjálfstætt fólk, minnum mig, hann tekið sérstaklega fyrir. Og Halldóri féll þetta auðvitað þungt og maður tekur eftir því Jónas rak menningarsjóð þessum tíma og var að gefa út alls konar verk Halldór steypi sér yfir þau öll og tætir þau í sig sko þannig að það er rosalega kergja þetta á milli
og þarna fær hann auðvitað efni upp í hendurnar sem selja land, grafa bein vegna þess að á þessum tíma er líka verið að vélum Keflavíkursamningin sem alltaf stór pólitískt mál. Já. Og Halldór splæsir þessu saman, selja land, grafa bein. Þeir setja þennan beinafarsa á svið til þess að skekja á þann glæp sem þeir eru að fremja. Það eru svo marga vítir í þessu. Já, já. En hvaðan kemur hérna flökkusagan með að þeir hafi tekið sem sagt bein, þetta séu sko, sem sagt, var leiðið í kirkjugarðinum í Kaupmannahöfn, var þetta mjög illa merkt eða? Nei, sko það hefði verið, það var öllu umturnað þarna og númerin, því upphaflega númer var ekki lengur og Matthías leiði nú samfærendur rök að því að hann hafi hutt á réttan stað og svo fær hann leyfi til þess að grafa og það sko, ég heyri sé á netinu að sumir að segja, sko, við skulum ekki, það með ekki gera þetta að það ekki raska grafaró, en það ánáttúrulega ekki við í þessu tilvilli. Grafaróni var raskað í Kaupmannahöfn þegar Matthías gróf þarna 1845, þannig að það er ekki hægt að raska grafarnum einu sinni, sko. Þannig að verði farið núna í þjóðargrafreitin, þá er ekki verið að raska neinni grafaró. Það er í skilningur. En sko, gætu þeir hróflaði hinum sem eru þarna í þjóðargrafreitnum? Svolítið... Nei, það er þá bara eina ben og það er aðskilið. Já, það er alveg aðskilið. Já, þannig að það á ekki að vera vandamál. Svo hefur maður líka heyrt sko að þessi talað þannig að þjóðargrafreit sem þyrlupallin var ekki þingmaðurinn Sigurður Helgi sem skrifar það að þetta svona hafi verið í ákveðinni niðurnýðslu og orðræðan er svona svolítið sko kannski í takti við það, þetta sé bara eitthvað sem að hafi verið óttalega hallærislegt og sem niðurnýtt og svona. Þess vegna segi ég, það er mín skoðun að sko við höfum enga tapa að ef á að reisa þetta eitthvað við þá er lag núna að ganga úr skuggum þetta og ef það reynist svo vera sem að mér finnst meiri líkur á en minni, ég tek það fram að þetta sé Jónas að þá er búið að skera úr þetta og þá þarf ekki að vera með þessa brandaraðla og svona alls konar skætingum danska slátrara og svo framvegis þá liggur það fyrir að þarna er Jónas. Já. En þessi kvikmynd sem þú segir að Elín Hirst sé að gera, sko, er hún ráðgátu? Þetta eru þættir. Já, þetta er, sko, og beinamálið mun fá þarna og sem sé þessi rannsókn er þáttur væntanlega lokapunktur í því. Já, og er þetta hugmynd sem bara þróaðist og var til að tilviljun eða er þátturöðin Ég er nú ekki alveg maður til að svara því og hef ekki komið að því neitt, en sko það er augljóslega þessi hugmynd er auðvitað miklu eldri og svo lengi sem ég hef svona mitt minni rekur að þá voru eru áratugir síðan menn fóru að tala þetta bara leið og DNA kom þá fóru menn að tala þetta býtu hvernig væri nú að skera úr þetta ágreiningsmálin en Íslendingar vilja nú oft halda sínum ágreiningsmálum og þrefa áfram eins og við vitum. Sko Kristján Valur Ingólfsson hann er þarna með ykkur í lið en það getur sagt sem svo fyrirverandi vígslubiskup þannig að þarna eru einhverjir kirkjunarmenn og þannig að það er ekki úlfúð á meðal kirkjunarþjóna út af þessu. Nei, en eins og ég segi það er vegna þess að það er ekki verið að raska neinni grafaró. Það er búið að því. En svo viðbröðin á netinu ég sá þig skilmast við eitt sameiginlegan Facebook-vin okkar í dag, hann heitir Hallgrímur. Já. Ætlaði ekki vel á þræði Egils Helgasonar? Jú, skilmast svona. Já, ég er að nota yttaðara orðheldur ástæðir fyrir að því að ég er Mývatnssveit, Já. En þar varstu sem sagt að þitt megin sjónarmið í þessu er
af hverju ættu við ekki að vilja vita ef við getum það? Nákvæmlega, ég vil fá úr þessu skorið, það nú mitt sjónarmið og líka það, ég að hugsa arfleifð Jónasar sem að mér kær og auðvitað Þingvellir eru hans staður, þetta hans hjartastaður og þjóðarinnar allarar og hann á sinn stóra þátt í því að mér finnst þetta, það einhver skuggi yfir þessu, meðan við vitum ekki að hann sé þarna og þessi skuggi, honum bregður, hann fer yfir arfleifð Jónasar. Ég vil eyða þessu skugga, ganga úr skugganum og ganga úr skugga að þetta setja sig rétt bein. En ég spurði þið áðan sko, ef það kæmi á daginn að þetta séu ekki hans bein, getur þú spáð fyrir hvernig við myndum taka því? Nei, þá það bara að taka því bara eins og hverju öðru hundspiti, en það að minnst kosti einhver endir á einhverju vegferð, þá myndi ég halda að þjóðagrafreiturinn væri í uppnámi með fullri virðingu fyrir Einari Ben og það þá Þingvallanefnd sem tæki þann kaleik hvað á að gera við þetta og að breyta þessu þá bara í þyrlupall eða eitthvað. Það er ekki minn kaleikur en sko mér finnst betra að vita heldur en vera í vafa. Þetta vomir yfir öllu og vomir yfir Þingvöllum, vomir yfir þessum grafreit sem aldrei hefur náð sér á strik út af þessu. Akkur ekki að nota tækifærið og klára þetta? Ég skil þig. En Þingvallanefnd, sem sagt, þið sendu Þingvallanefnd erindi að þau kannski við gengum á hennar fund með að segja. Já, þið genguð á hennar fund og þeim leist ekki á þetta? Jú, ég var nú ekki var við annað en þau hlustuðu og spurðu. En töldu þessu ekki af umboð til þess? Nei, svo kemur lögfræðingur með lögfræði álit sem að ég hef nú ekki séð en gengur út á það að það fyrir dómsúrskurð. Hjá hvaða dómstól veit ég ekki og skil þetta ekki alveg, þetta einhverja lagaflækjur sem ég kann ekki skila á en þetta þessi lögfræðilega niðurstaða varð til þess að Þingvallanefnd taldi sig bundin og ekki geta leyft þetta að svo stottu. Í hvaða farvegi þá málið núna? Ég held að þetta sé bara í einhverju pattstöðu. Það sé pattstaða? Já, ég veit ekki alveg hvort að það þurfi einhver að kæra til þess að fá þennan dómskurð eða ég held að menn bara bíði eftir einhvers konar svari við því hvernig þetta að halda áfram með málið. Já. En hvor niðurstaðan sem verður ofan á þá er þetta svona fóður fyrir vangaveltur okkar íslenska þjóð. Já. Sannlega. Það hefur, þú sagði mér það áður en við settum við rauðaborðið að svona, lesið það ekki rétt að sumpart á sértu pínluti hissa á því hver viðbröðin hafa verið hjá sumum íslendingum að minnsta kosti. Já, ég held líka að menn hafi ekki alveg sett sig inn í málið. Ég sé á netinu sem til dæmis að tala grafaró og það er að leyfa dánum að hvíla og það er fullgilt sjónarmið en eins og ég segi það á ekki við í þessu tilfelli. Það er búið að raska ró hinn á dánu og það verður ekki aftur tekið. Og svona, en auðvitað kannski vilja menn einhverjir, sá ég að vilja kannski svona halda þessu öllu í þessum vafa og það er þá sjónarmið en ég er ekki sammála því. Jón Viðar Jónsson, leikhúsfræðingur sem áður veldi nú mörgum listamannanum undir uggum. Hann spyr með upprópunarmerkjum og látum hvað gengur að þessu fólki. Jú. Og svo segir hann margt hefur maður nú séð en sjaldan jafn lágkúrulega og smekklausa tilraun til að auglýsa bíóprojekt og þetta. Já, sko, hann vandar okkur ekki kveðurnar. Nei, en þannig er nú sérstaklega að beina sjónum sínum að Kára Stefánsinni, sýnist mér. Já, bíóprojekt. Sko, málið þetta er náttúrulega geigar hjá honum vegna þess að það er ekki af okkar völdu sem þetta er komið í fjölmiðla.
það var trúnaður yfir þessu og hérna var ekki vísir sem byrti fyrstu fréttina? Jú, það var vegna þess að þetta kom fram í fundargerð Þingvallanefndar sem varð opinber í gærkvöldi. Þá áttaði maður svo því, ok, þetta geti farið í fjölmiðla. En það er ekki að okkar vilja. Nei. Alls ekki. Nei. Og held ég sko bíóprójekt, auglýsa bíóprójekt væri mjög skrítið að gera þá þessu stíð málsins. Miklu frekar þegar búið er að gera þetta og býtu hver niðurstaðan. Já. Það þannig að en Jón verður að hafa sína skoðun. Já, þú ætlar ekki til slagu. Nei. Ég sef rólegur hvort heldur er. En þetta með arfleiðina og hún skipti öllu máli en ekki beinin, ljóðin sem sagt. Já, það er minn punktur. Já. Sko, beinin eru bara svona symbólík, sko. Já. En ég er að segja, mér finnst þessi vandræðagangur með þessi bein og þessar endalösu efasemdir og svona hæðni og spaug og spé og Jónasar kostnað sumt. Mér finnst það skyggja á arfleið hans sem er ekki síst á Þingvöllum. Þess að spor hans eru alla þá sveit og enginn hefur ort fjalli Skjaldbreiður, Ísland farsætta frón, öll þessi kvæði, hann er alltaf komin á Þingvöll og ég vil eyða þessu skugga og ef niðurstaðan verður svo sem við vonum og ég segi, teka aftur og hafandi svona skoða þetta svolítið að mér finnst meiri líkur en minni að þetta séu rétt bein að þá er bara hreint borð allir glaðir. Já. Hann Jónas orti meðal annars óheilsið öllum heima rómi blíðum hæð og sund í drottins ást og friði. Áttu von á því að við getum lokið þessu máli í drottins ást og friði? Ég verð nú að segja að ef ég þekki þjóð mína rétt þá mun nú helst vilja halda þessu ágreiningsefni og halda áfram að þrefa og þrasa þetta. Það kemur mér ekki óvart, þannig að ég er alveg við öllu búin. En ekki alveg augljós hver framgangur málsins verður núna, segir? Nei, þetta er svolítið hjá Þingvallanefnd eins og ég skilða. En nú er ég ekki vel að mér í laga paragrafum, sko, þannig að það verða mér laga fróðari menn að leysa úr því. Þegar ég sagði þér að ég var að hugsa að hafa fyrirsögn á þessu spjalli okkar bitbein, þá hérna fyrir þáttinn, þá var svarið þitt með þeim hætti að ég áttaði mig á því að ég hefði ekki fyrstur Íslending fengið þá hugmynd. en sko, það sem knýr þig raunverulega áfram er hvað? Að fá niðurstöðu í næstum því 100 ára gamalt deilumál. Nú höfum við tækifærið. Ætlum við að grípa það eða ekki, það bara kemur í ljós. En mín skoðun er svo að við eigum að grípa þetta. Fá sannleika fram. Ég er bara ekki frá því að þú kunnir að hafa unnið einhverja á þitt band. Ég er ekki í áráðri, ég segi mína skoðun og svo bara vera sammála eða ósammála. Eins og gengur. Þú er búin að færa mjög góð rök fyrir þínu máli. Kæra þakki fyrir komuna, Páll Valsson. Þakkaði fyrir spjallið. Og áframgöngu við göttuna, kæru hlustendur, nýtt efni eftir andartak, ekki fara langt. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Segðu þína sögu er viðfangsefni okkar hérna í þessu innslægi með henni Aðalheiði Sigursveinsdóttur sem á mjög áhugaverða sögu.
og hún að fara að segja hana hérna á eftir í Tjarnarbíó, þar sem að hún búin að vera undirbúið sig í mörg ár fyrir að geta sagt sína sögu. Og Aðalheiður stjórnunarfræðingur, viðskiptafræðingur og hefur komið að ýmsum áhrifastöðum í þjóðfélaginu en breytt stefnu fyrir nokkrum árum og fór í Listaháskólann. Og við ætlum að heyra hennar sögu, fáum svona kannski að vita hvað hún ætlar að fjalla í Tjarnarbíó í kvöld. Segðu mér, Aðalheiður, hvernig kemur það til að þú ert að fara að segja þína sögu í kvöld? Sko, ég að æfa mig. Já. Ég fór í Listaháskólann á Sviðslistabraut og þar kannski halda margir að ég myndi bara læra að segja sögu og koma fram. En ég held að maður geti alltaf lært eitthvað nýtt. Ég fór í Listaháskólann og ætlaði svo sannarlega að segja söguna mína. En ég var alltaf að gugna á því að segja alveg söguna. Ég var alltaf svona einhvern veginn að hringsóla í kringum hana. Og ég ákvað að fara á námskeið til þess að æfa mig í að segja sögu og segja hana bara í minnibútum. Ég er búin að skrifa hana, ég er búin að taka hana upp, ég er búin að gera alls konar. Já. En það er alltaf eitthvað og það er svo merkilegt með alvöru sögur, raunverulega sögur. Okkar persónulegu sögur. Já, okkar lífssögu. Já. Ég á alltaf í vandræði með hvenær hún byrjar. Hvenær byrjar hún? Hvenær komin hápunktur? Og hvenær hún búin? Og hvenær bara rétt að setja komu og byrja að segja frá? Já. Af því að ég einhvern veginn eftir því sem að árin líða og líður frá, þá fer ég einhvern veginn að horfa öðruvísi á. Reynslan bætir alltaf við sögusviðið. Og spegilinn sem maður sér. Punkturinn kemur seint. Punkturinn kemur seint. Og það er bara það sem er svo áhugavert við alvöru sögur. Ég fór á námskeið í vetur þegar þetta var að byrja. Já, þeim, Steinari og Unni. Og það er námskeið sem heitir Segðu þína sögu. Já. Og þar kom bara einhvern veginn þverskurðurinn af samfélaginu. Allir með sína sögu. Og það er bara þannig að alvöru sögur af alvöru fólki í raunverulegum aðstæðum, þær eru bara svo ótrúlegar og stundum alveg lygilegar og dreiffinnar en stundum alveg rosa sorglegar. En fólk er bara svo flott. Þetta heillaði mig svo mikið. Já, að þegar kom nýtt námskeið þá bara já, ég ætla að fara aftur. Já. Og persónulega sögur eru áhugaverðustu sögurnar, finnst mér. Það fyrir nokkrum árum þá hætti ég að hafa svo mikinn áhuga á skáldskap og var miklu áhugasamari raunverulegar persónulega sögur. Já. Og þú veist, sem sagt eina af þeim sem að horfa á raunveruleika þætti mikið frekar heldur en skáldskap sem einhver spuni úr hausa á einhverjum kalli, sko. Já. Þannig að mér finnst raunverulegar sögur og hvernig fólk segir sína sögur svo ótrúlega áhugavert. Þannig að ég ætla að fara á þetta námskeið. Já, við erum líka svona sagnaþjóð. Við höfum gaman af ævisjó. En mikilvægt að segja sína sögu? Sko, það allavega þvinga mig til þess að setja fram punktana. Og ég held að við séum, þegar við erum í einhver svona meðferðarprogrammi, þá er maður alltaf að reyna að átta sig á hvar eru munstrin, hvar eru endurtekningar, hvað vill maður læra til að komast áfram. Ekkert endilega á næsta borð, heldur bara að komast út úr lúpunni sem maður er kannski fastur í og vissi ekki af. Þegar maður er búin að tengja saman punktana sem eru svo augljósir eftir á, en eru það bara alls ekki þegar maður situr í súpunni, sko. Já. Og og ég held að hver saga hjálpi einhverjum öðrum til þess að vera fyrr til að tengja saman hjá sér. Já. Þannig að já, það er mikilvægt sko samfélagslega, en líka fyrir maður sjálfan að vera, það er ákveðin svona afskömmun í því, held ég, að segja söguna. Það er ákveðin úrvinnsla, tilfinningaleg úrvinnsla, sem að orða og deila. Já, eins og bara fara til sálfræðings. Já, nákvæmlega. Og bara allt tólf bara gerfi gengur út á að geta sagt frá sinni upplifun, sinni reynslu, sinni
sinni vegferð, sínu lærdóm, sinni visku. Eigum við að fá að heyra hvað gerist í þínu lífi sem að breytir öllu? Já. Sko, þú manst eftir COVID. Já. Og COVID slökkti einhvern veginn svo mikið á öllu. Já. Og í COVID, þegar áður en COVID byrjaði, þá var ég svona dálítið þannig. Veist, ég var búin að kaupa hús, ég var búin einhvern veginn að gera það upp og ég var ráðgjafi á stórum fyrirtækjum hérna út allan bæ. Já, ég ætla og bara yfir höfu bara elska breytingar. Sko áttu lénið breyting.is. Já. Varst í svona breytingastjórnun? Já. Og var bara í breytingastjórnun og markþjálfun með fólki. Hafði áður lært engaþjálfaran, þannig að mér varst svo áhugavert af hvernig við viljum breyta okkur eða þú veist, ná tökum á einhverju og af hverju tekst það ekki þess vegna, þú veist, var svona tenging á milli markþjálfarinnar og engaþjálfarans. En þú veist líka viðskiptafræðingur í grunninn? Já, ég byrjaði heimspeki. Já. Fer svo í MBA. Já. Og fer svo í markþjálfun og svo engaþjálfun og þarna ég líka komin aðeins út í Kranió aðeins að vinna með orku og höfuðbunarspjaldhryggs meðferð. Nema hvað að í COVID þá bara, þú veist, dettur allt í dúnalogn. En ég finn líka einhvern veginn að mín skynjun að breytast. Ég finn rosa mikið fyrir óttanum og það gerðist þínum eigin eða í umhverfinu? Í samfélaginu, ég man eftir þegar ég var í Krónunni og brjálað að gera og allt í einu bara hellist yfir mig þar sem ég var með innkaupakerfuna fulla, maður ætti náttúrulega að kaupa sér mat þú veist, það tekja með þetta reglan byrjuð og eitthvað og maður ætti að kaupa sér mat til þess að eiga þú veist og bara hálfkerran var með með G-mjólk og svo var klósettpapir og batteri, það var það sem maður voru að kaupa. Þetta lífsnauðsynlega. Og allt í einu hellist yfir mig þessi reiði og ég fattaði ekki fyrir konan bara fyrir fram að mig hellir sér yfir afgjörstafólki, þannig ég bara allt í einu betur vá, þú veist, svo þegar maður búin þá bara leiði mig miklu betur, Já. Og ég hugsa mig, þú veist, þetta var áhugavert. Og svo var ég einhvern veginn bara að tengja við það að ég væri bara að pikka upp tilfinningar hér og þar. Nema COVID kemur og áverka ég gat náttúrulega ekki kannski alveg verið til friðs, fékk þá frábæri hugmynd að það væri kannski bara góð hugmynd að bara hætta að eiga alla hluti, að þetta væri kannski bara röng saga sem ég hefði keypt að maður ætti endilega að eiga svona mikið og ég ætlaði bara að selja þetta hús kassa inn að því og kaupa bara litla íbúð á Akureyri og bara kaupa með frelsi. Ég þyrfti í rauninni ekki að eiga heima, þú veist, á einhverjum einum stað. Ég geti bara átt heima á, þú veist, heima bara inn í mér. Já. Þar minn öryggisstaður, Og svo selja ég og fer bara að leigja og í mitt ár 2022 þegar COVID að létta, þá ég bara að sunga niður og ég bara með einhver rosalega skrítin einkenni búin að googla mig drasl ég með alls konar sýkingar hugsun ekki skýr átti rosalega erfitt með að sofa, svitnaði mikið tínus í augunum, suði í eyrunum og alls konar skrítna hluti og fer til lækna og ekkert og ég bara, þú veist, nú ég bara byrjuð á þessu breytingarskeiði, og ég bara tek alls konar próf og kem bara fer til hversugdómalæknis og bara með listan. Já. Ég komin breytingarskeið, ég þarf hormón. Takk. Já. Og hún segir við mig, já, það getur vel verið, þú veist, en eitthvað fleira sem að, þú veist, þú tengir við þetta og þá fór ég að segja henni frá einhver svona skrýttum hlutum. Hún bara, já, það getur vel verið að þú sért komin á breytingarskeið og það getur vel verið að þú þurfur hormón, en þú býrð örugglega líka bara í myglu. Já. Og ég segi, já, ok, þannig að þetta passar allt við það. Já. Ok, þá bara, þú veist, fegin að þetta sé ekkit alvarlega, segi ég.
og hún horfir bara á mig og segir þetta bara mjög alvarlegt sko. Og ég bara right. Hún glögg. Hún glögg, en þetta var sennilega eini læknirinn í 4 ár sem að gat einhvern veginn staðfest að ég væri í myglu, þrátt fyrir að ég færi mjög oft til lækna næsta ári. En til að gera langa sögu stutta að þá sem sagt yfirgaf ég húsnæði mitt. Fannstu mygluna í húsnæðinu? Það í rauninni bara sást ekki neitt. Og ég þurfti að hugsa hratt og hugsa sjálfstætt og það endaði með að ég tók bara yfirborðsýni og sendi sjálf til Danmerkur og það kom í ljós 7 tegundir af myglu, þar á meðal svartmygla. Og ég bara komst að því að enginn í kerfinu gat hjálpa mér. Læknar gátu ekki gefa mér aðstóð. Heilbrigðisyfirvöld Reykjavík ekki. Leigjendasamtökin ekki. Tryggingafélögin ekki. Ég var tekjulaus og heilsulaus og húsnæðislaus og þurfti að henda öllu mínu. Og það tók mig alveg allt sumarið að vera á flakki að finna stað til að vera. Með mikil óvissu. Ég meina, þetta er ekki bara mínir hlutir, þetta eru allir hlutir strákana mína. Þetta er allir þeirra föt líka og bara allir þeirra munir sko. Og ég var bæði með alveg sjúklegt samvinskupið, rosa skömm og hundveik. Akkur skömm? Mér fannst bara að eiga að vita betur, mér fannst ég ekki vita neitt þessi veikindi. Ég hefði gert lítið úr þeim. Ég hefði einhvern veginn, ekki nætt að setja mig inn í þetta. Mér fannst þetta vera vott óhreinlæti mitt. Mér fannst það bara óspennandi að vera veik af myglu. Þetta var ekkert eitthvað sem ég ætlaði að setja á status sko. Nei. Og hvað þýðir það? Ferðu þá svona að aftengja eða draga þig út úr samskiptum og samfélagi? Það sem að gerist þegar maður byrjar að hreinsa sig aftur og til þess að ná heilsu er að maður snöggveikist aftur þegar maður kemst í einhverja snertingu. Ég meina, ég snöggveiktist í fullt af búðum. Ég gæti ekki farið á einhverja opinbera staði. Ég þurfti bara að aflýsa öllu sem að ég hefði þó verið með bókað hjá mér í fyrirlestrum vegna sem ég gæti bara veikst og þetta fór þannig inn tökukerfa með mér að ég réði ekki við tilfinningar. Ég kannski bara allt í einu fór að gráta eða allt í einu, það vantaði allan stopp bara sem er mjög áhugavert en það sem gerist er að maður snöggveikist og það tekur bara tíma að vinna sig inn á sama stað og maður var. Þannig að maður þarf líka að draga sér tilbaka. Hvað ætli þetta sé veikjast allar varnir? Bæði veikjast allar varnir. Sko, ég hef bara verið frekar heilsurhraust sko, og aldrei verið með ofnæmi. Þannig að ég einhvern veginn tengdi ekki við það að ég væri með eitthvað ofnæmi eða óþol. En svo fær maður bara alls konar óþol sem maður þarf að finna út. Ég fekk óþol fyrir svampi, fyrir öllum ilmefnum, alls konar mat. Þannig að maður þarf að læra heilmikið upp á nýtt til þess að ná að koma sér í stöðu. Hvað var erfiðast þarna í þessu svona ferli fyrir þig eins og, hvað einkenni voru svona erfiðust? Áttu svona minningu af einhverju svona augnablikum þar sem þú... Já, það tók mér bara marga klukkutíma að skrifa í tölvupúst, sko. Já, var bara vantaði skýrleika í höfuð? Já, ég var að reyna að koma einhvern veginn öllu frá mér. Mér fannst, ég er náttúrulega mjög dugleg að alltaf að greina. Ég er alltaf að greina. Ég þarf alltaf að sjá stóra myndina og litlu myndina. Og það sem var svo erfitt var að sjá í rauninni hvað var mikið holrými í löggjöf, í utanumhaldi, í skilgreiningum, upplýsingum, þjónustu. Ég var þar annars vegar og svo var ég að reyna að halda utan um mig. Það sem mér fannst vera erfitt var bara að vita hver staðan á mér væri. Og einn daginn þá bara allt í einu hugsaði með mér, þú þarft bara að dokumentera þetta betur. Ég var búin að vera að reyna að skrifa þetta og það gekk úrslega illa því að ég var bara ekki alveg fungerandi. Þannig ég
bara tók upp dagbækur. Þannig ég tók upp vídeódagbækur. Já. Og það var í rauninni til þess að vita hvort að ég gæti sofið á þeim stað sem ég var að sofa. Hvort það? Bara að því að stundum vaknaði ég bara veik og vissi ekki að ég væri veik. Já, þetta er í rauninni, þú verður hálf ósjálfbjarga. Já. Og þetta er rosalega einangrandi staða sem fólk lendir í vegna þess að það þarf að einangra sig frá öllu til þess að finna út úr í hvað er að hafa áhrif og bara þreytandi en ég hef alveg þurft að skipta nokkur sinnum húsnæði síðan þetta var. Hvað oft? Ég hef búin að flytja 9 sinnum síðan 22. Já. Og ég hef þurft að vera með 2 íbúðir á leigu á sama tíma sem ég get búið í hvoruri og eiga engan rétt, og vera með tryggingu, á báðum stöðum. Af því að það er ekkert í lögum sem bannar það að leigja út húsnæði með myglu. Það er ekki skilgreindur staðall þar. Heilsuspillandi húsnæði já, það er bara í lagi, sem sagt. Já, það á að vera heilsusamlegt en þegar það kemur að myglu þá er bara kerfið með allt og mikið á götum þannig að það skilur ekki eftir réttindi fólk sem að veikist vegna umhverfisáhrifa. Og þetta er grafalvarlegur hlutur. Og þetta er líka bara svo áhugavert vegna þess að á sama tíma dynja á okkur fréttur það að það er verið að gera upp húsnæði og í opinberri eigu, sveitarfélaga og ríkisins vegna myglu. Og það kostar sitt. Það er talað endalaust kostnað og lokanir. Það er ekkert talað fólkið sem að veikist þarna inni. Það er ekki talað hversu margir veikjast. Það er ekki talað afdrif þeirra eða hvert þeir geta leitað. Það vantar svo mikið upp á að við höfum áhuga á fólki sem að veikist vegna þessa. Vá, þetta er rosalegt. Við vitum í rauninni ekki hvað það er. Og þetta er eins og við séum með einhvern svona ákveðin þolmörk sem síðan bara allt í einu rofnar þetta. Maður er innan eitthvað og svo allt í einu rofnar það. Hvað þýðir það, meinar þið? Það þýðir, ég þoldi alveg húsnæði með myglu þangað til að það varð ómikið. Já. Og ég veit ekkert hvenær þetta rof verður. Áttar þú þig á því akkur þú lendir í þessu? Hefðu allir lent í þessu í þessu húsnæði? Já, ég veit, þarna er ég að vinna heima ennþá. Ég er ennþá með seglinn saman eftir COVID og er að vinna heima. Þannig ég er langt mest inn í þessari íbúð með strákana og það er svartmygla inn í mínu sambergi. Ég held að frumuveggir hjá konum sé ekki eins og hjá körlum og ég er auðvitað hef alla tíð verið með mjög sterka skynjun og ég skynja rafmagn og það er rafleiðni í öllu samkvæmt skammtafræðinni og allir árekstrar kalla það fram. Þannig ég skynja, þetta bara skynja ég. Þannig ég skynja myglu sem tíðni í dag. Já, ég skil alveg hvað það segja. Já. Þú getur lýst í, hvernig þú skynjar. Já, áður en ég gera það, þá langar mig aðeins að klára hitt. Þannig að því að ég tel það vera svo áhugavert að og ekki bara áhugavert, ég tel það bara vera graf alvarlegt að í skólum og leikskólum skuli mælast mygla. Vegna þess að börnin okkar, þau eru fljóta að ná sér aftur en við erum að veikja þessar varnir. Bara fyrir lífstíð? Ég bara veit það ekki og það veit það enginn vegna þess að það er ekki verið að rannsaka það. Og mér finnst það bara að vera, þetta er ekki heldur íslenskt fyrirbæri, það er alltaf verið að tala að við séum svo sérstök, það er bara búið að vera húsasótt í allan heim, Já, og það eru umhverfisveikindi, En, eftirkostin eru bara, ef einhver til dæmis sem er mikið rakspíra, einhver starf, þá var ég veik, eftirkostin eru bara, ég upplifi mjög sterkt hvað við berum umhverfið með okkur. Hvernig ertu hérna inni núna? Eða þú bara svona aðeins skynjar? Ég ætla ekki að skynja það af því að ég ætla ekki að fara inn í það. En að því að hér er mikið rafmagn. Já.
hér alls konar rafmagn sem leitt alls konar en ef ég held ég sé að vera veik að það sé of mikið, af því að þetta oft sko bara það sem tengist saman, þegar fleiri en eitt kemur inn, þá þarf ég bara að gera það sem ég geri vanlega sko, þá þarf ég bara heim og bara fara úr öllu, þrífa fötunum úr rótanól og fara í sturtu og fara út og jafnvel í gufu sko. Þú veist, til þess að morgudagurum verði ekki ónýtur sko. Já. Þannig að þú veist, það er bara full vinna bara. Já, bara þetta er bara, já, þetta er bara að losa mig við það umhverju sem ég var í. Já. Og þú segir, ég ætla ekki að skynja það. Þú getur að einhverju leiti valið að halda þér í svona... Já, ég gæti farið inn í að reyna að skynja ólíka hluti hérna inni. Já, og þá væri kannski hefði meira aðgang að þér. Já. Ég skilði þig. Þetta er nú áhugavert og þú segist skynja myglu sem orku. Já, það er ákveðin tíðni. Þú veist, auðvitað finnum maður oft lykt. Ég get fundið mjög fljótt sko ef einhver kemur inn í rými sem að þú veist, það er eitthvað mygla í þvottavélinni eða það er einhver mygla heima, það er öðruvísilegt og bara stundum þarf ég bara að labba fram hjá húsi til þess að vita að mygla er inni sko. Og já, þannig að það er þannig sko. Kolla Grasalæknir, vinkonu mín, hún hefur komið heim til mín og sagt á ég að myglu prófa húsið og svo bara leggst hún og bara svona einhvern veginn fer það sem að gæti verið og skynjar það á eigin líkama. Við erum sko líkamann okkar er bara svo magnaður og þetta er annað áhugamál sem ég hef. Ég held að við séum ekkert búin að viðurkenna það hversu flott við erum bara til skynjun. Ég held að við eigum ekki orði verða, við eigum ekki bara verið forvitin það en við skynjum ótrúlega mikið. Getum skynjað ótrúlega mikið. Já, og ég held að við skynjum það og að það hafi áhrif á okkur langt umfram það sem við viðurkennum. Er gott að skynja mikið? Verður það ekki líka óþægilegt? Ég bara get ekki svarað það, sko. Ég alveg velti fyrir mér. Stundum er það bara í þessu tilfelli var klárlega ekki gott, sko. Og líka það er svo margt sem að getur haft áhrif á líðan manns í umhverfinu og spenna, þú veist, og tilfinningarnar sem eru bara eins og þú varst að lýsa í bónus þannig á COVID-tímanum. Að þú ert að pikka upp ofsa mikið á meðan þú getur bara verið að syngjandi glöð þá ert þú að verða fyrir áhrifin. Já, ég var náttúrulega bara líka fullandi meðverk, þú veist, ég hef alltaf þurft að vera bara að vinna með það og þetta er ekkert óskilt það að vera ég var bara meðverk með umhverfinu með öðrum hætti og það umhverfi hefur áhrif á mig og ég er líka bara hrifnæm og mér finnst ótrúlega gaman að rífast mér finnst það geggjað og vera í tengslum og vera í tengslum og bara allt þetta en sko þetta byggir alltaf þegar ég hvíli vel í mér og ég viti hver mörkin mín eru og þá við þetta eins og allt annað og leið og það gerist þá get ég ekkert verið að skynja á mikið en fyrir mér þessi skynjun í dag þó að merkimiðin sem ég tala sjálf að séu umhverfisveikindi þá er þetta umhverfisnæmni sko að því að fyrir mér er þetta það að ég skynja það sem er gott og slæmt fyrir mig í umhverfinu og lærdómurinn af þessari sögu fyrir mér svona persónlega er að treysta eigin skynjun af því að nógu oft er búið að segja við mig að það sé ekki neitt í gangi að þetta sé bara rugl en ég veit að skynjunum minn er rétt leið og ég treysti því þá er ég leið. Mér finnst þetta mjög áhugavert og mér langar líka að heyra hvernig líðan það er að vera einhvern veginn upplifa sig svona miskilinn og og jafnvel afskrif þú veist, það er verið að segja bara þú ert bara eitthvað að ruggla. Já, ég er bara eitthvað að ruggla, ég er historisk ég ger á mikið úr þessu ég veit ekki hvað ég er að tala þú veist, ég og bara upplifa það, þú veist, að ég sé ekki að fá einhver aðstoð, allt þetta þú veist, þetta er búið að vera rosalega áhugaverð sjálfsvinna að fara í gegnum þetta, af því að ég það bara algjörlega sitja í því hvar eru sárin mín að
espa mig upp í alls konar. Já. Ég hef alveg lokað mig af, ekki nefnt að tala við neitt, hætt að útskýra, hætt að tala við fólk, þú veist, eða bara skrifa ógeðslega langa tölvupósta þegar ég veit að, þú veist, þannig koma skilabóðir rétt til skila, þú veist, sjálf alveg, þú veist, farið ég efasemdirnar. Já, efast sjálfan. Já, og bara, þú veist, já, bara efast þetta sé allt, bara vitleysa. Og og þetta með skömmina og já, bara þetta bara ógeðslega flókið. Og sama tíma ertu veik, og ég er líka að hugsa hvernig upplifin það að treyst ekki og ég ekki með neina tekjur og ég er búin að þú veist, ég er búin að þurfa að setja allt frá mig, þannig að þar kemur líka, þú veist, þessi ótti, þú veist, ok, en eftir stendur alltaf bara, ok, hvað veit ég satt? Getum við aðeins farið í þessar aðstæður sem þú ert að draga hann upp mynd af einhverjum skelfilegum aðstæðum, að mínum mati hlýtur þetta að vera eins sko eitt af erfiðast sem hægt að gangi gegnum, að vera mjög veik, vera einhvern veginn húsnæðislaus, atvinnulaus, samfélagið ekki að skilja þig, ekkert í kerfinu að koma til móts við þig, jafnvel vinir og fjölskylda ekki almennilega einhvern veginn til staðar. Hvar lendir maður? Sko, ég er náttúrulega ótrúlega heppin að eiga, þú veist, ég var æðislega systurbróður og bara sem að hafa reynst mér alveg greiðlega vel. Sko. Bróðin? Já, hann býr bara í Ástralíu, sko. Já. En þú veist, og vinkonur. En ég þurfti bara einhvern veginn að setja allt til hliðar, þú veist, ég sendaði bara vídeóskilabóð, bara hvernig staðan væri og ég bara vissi ekki neitt, sko. Og svona þannig dýpt í samskiptunum að ég treysti því að þau treysta mér til þess að treysta mér fyrir mér. Já. En ég var bara í uppgjöf, sko. Veist, ég var rosa hrygg, sko, yfir samfélaginu og ég var rosa reið yfir hlutum. Já, minn elsku vinur Skottur var líka einn af þeim sem var bara með mér allan tíman, sko, þú veist, þetta bara, þú veist, það er rosalega gott að eiga fólk sem bara, þú veist, treystir því að maður geti treyst því sem maður að segja, sko. Já. En þetta bara, að það hrynur einhvern veginn allt. Og ég ætla bara að segja, sko, enn þann dag í dag, þá veit ég ekki hvort að ég get unnið á vinnustað. Veist, þetta er óttinn minn, bara get ég verið einhverstað, bara, og þetta veit ég ekki. En ég get ekki gert neitt annað, heldur en að fókusera á það sem ég veit að það er satt og rétt og hvar ég hef hæfni til þess að styrkja mig. Af því að ég held að þetta komi alltaf frá styrkleikanum. Ég veit sjálf að ég er örugg með mig. Já. Þar er öryggi mitt. Ég bara trúa að það er mátt, þú veist, ég oft þurft að gefast upp. Þú veist, ég oft þurft að láta bara heyra, þú veist, þú ert ekki ein. Þú veist, þú hefur aldrei verið ein. Biður þá bara bænir ég bara, biður hjálp. Já. Þannig að það er, og aftur þarf ég að gefast upp fyrir því að ég veit þetta ekki. Finnst þú að það fengi hjálp og lausögn frá æra mætti? Já, það hefur svo laus. Og vera bara opin fyrir því að ég bara veit mjög takmarkað og ég þarf ekki að skilja út af hverju. Þannig að þetta er líka svona allsherjar uppgjöf í rauninni sem þú ert að lýsa, það sem að það bara, ég get ekki list þetta, ég veit ekki, ég skil ekki, algjör vanmáttur. Og þá kemur einhver nýleið. Já. Og að fókusera á það sem maður veit að maður getur, af því maður getur alltaf eitthvað. Það er, þú veist, og stundum er það bara eitthvað óvænt. En svo ég hefði aldrei farið í listaháskólan nema að því að ég var búin að gefast upp fyrir einhvern allt öðru, sko. Bara aldrei. Nei. Þannig að það er svona eitt af bjargráðunum þínum að ákveða, getur þú lýst því hver aðdragandinn er að því að þú ákveður bara að skráði í Listaháskóla Íslands. Já, sko í COVID þá gerði ég spil að því að einhvern veginn var að vinna með sko lesblindunum mína, fannst það var áhugavert
og var einhvern veginn svona að vinna með ólíka þætti kannski heldur en ég hafi verið að gera og fór svona og í COVID svona, það var eitthvað svona millibils ástand í COVID og þá sótti ég að halda listasýningu á Akureyri þar sem ég hét Samtal. Þar var ég annars vegar að vinna með neikvæða sjálfstali mitt, setti það í spegla og svo var ég að vinna dálítið með svona upplifun mína á því hvernig við erum að pólarisera og flokka í samfélaginu. Þetta var svona sú sýning. En ég var svona aðeins að þreifa á listinni en svo þegar einangrun byrjar aftur og ég þarf bara að vera heima, þá fer ég að gera myndir. Og þá verð ég að vinna myndir út frá lesblindinu minni að búa til myndir úr orðum og snúa orðum og hvolf og svona. Þannig ég var aðeins byrjuð á því. En það kom til mér opbáslega sterkt að segja frá þessari sögu. Ekki að því að ég þyrfti að láta heyrast í mér, að því að ég var allan tíma mjög meðvituð að segja söguna, að skrásetja hana og vinna í henni á sálfræðingum og vera meðvituð í þessari reynslu. Ég bara vissi ekki neitt. Þannig að mér finnst vera mikilvægt að segja söguna fyrir þá sem að annars vegar veikjast og fyrir þá sem að standa á hliðarlínunni gagnvart þeim sem að veikjast. Og það dreif þig Það dreif mig í Listaháskóla. Já. Og ég sæki og ég hélt bara að það hefði bara átt að sótt fyrst að ég komst inn. Já, þú komst inn, það ekki allir sem komst inn. Veistu hvað sóttu margir um? Nei, ég veit það ekki. En ég var bara mjög hissa og þetta var æðislegt, Þetta var æðislegt? Já, en þetta var líka krefjandi. Varstu ekki langa elst? Jú, og bara eldri en margir kennararnir og bara, bara eini bekknum sem var ekki með list sem bakgrunn og einhvern veginn. Og svo bara, svo skrítið, haustið sem ég að byrja í skólanum. Já. Þá ég ætlaði að flytja bara nær miðbænum og leið mér í búð og svo bara get ég ekki verið þar. Og ég aftur á götunni og bara veit ekkert hvað ég að gera og ég ákvað að ráða mig 50% vinnu nýr á þingi og með skólanum, að því að ég bara ekki neina tekjur og ég bara var að búa með peningi minn. Já. Og ég fæ bara... Varstu bara að éta upp húsið? Já. Og þá, ég meina það er dýrt að kaupa alltaf, ný húsgögn, ný föð, þetta er bara fárlega mikill peningur. Og svo er ég nefnir á þingi og það er bara verið að hjálpa Grindvíkingum að komast í skjól. Allar ræður á þingi gangi út frá hvað þessi sjálfsögum mannréttindi að fólk fái hafi þakka yfir höfuðið. Og þarna var þetta bara súrrealist, Þarna var ég. Og og þarna var algjört void, Af því að ég var húsnæðislaus, skilur. Ég vissi að fullt af fólki í sömu, ég er ekki einn sem er lent í þessu. Það er bara ótrúlega margir sem lenda í þessu. Og algjörlega allir tilbúnir, en mikla það er ekki, þetta var svo skrítið. Og það sem var líka svo skrítið, það var að flytja þingið inn nýtt húsnæði, að því að gamla húsnæði var ekki alveg nógu gott. Það var einhver smá mikla í því og þetta veikti mig svo mikið að fá liðir sem var að vinna þarna eða gamla húsgögnin eða fólkið í sömu fötunum, að ég hætti ekki að unnið þar. Hvað segir? Og ég var bara í uppreist bara í Listaháskólanum líka, skilur, ég var bara og svo veikist ég í skólanum og bara, þetta var bara endalaust vesen, Vá. Áhugavert. Já, áhugavert. Þú fengið að vera í þessari gerjun sem varst að vinna með. Já. Alla leið. Já, alla leið. En samt alltaf, ég er alltaf með þennan varnagla sem er bara ego, er bara rosa mikið ego og ég þarf bara að leggja það til liðar, Og þá, hvað gerist þegar ego kemur svona sterkt inn? Þá er mér bara ekkert alveg sama hvernig fólk sér mig, Það er rosa mikið tilbúið til þess að fara í einhver debatt við aðra. Ég er alltaf að fá öll andsvörin til mín,
áhugavert. Útskýrðu þetta aðeins betur. Þú ert að vinna með þetta hjá þér. Já. Að stundum verður viðkvæmari fyrir hvað öðrum finnst og ferði í átök. Já, og bara, þú veist, hvað ætlar þú að, þú veist, vera eitthvað að segja eitthvað, þína sög, hún svo mikið merkileg, skilur. Þú veist, allt þetta bara. Já. Þú veist, þetta bara, þetta alltaf þarna, sko, en svo, eftir sem betur fyrir verður mér alltaf meira og meira sama. Já, það kemur meira og meira auðmýgt. Já, en líka bara, ég veit þetta satt og ég veit, og það kannski það sem og ég veit að það satt að fólk þarf að vita að það í lagi þegar það að upplifa þessu umhverfisveikindi. Og ég vildi að ég hefði vitað það að ég væri í lagi. Er það tilgangurinn þín með að segja þína sögu? Já, meðal annars, og líka bara styðja við, þú veist, og veita upplýsingar og já, mér finnst vera rosa mikið eftir í þessum rannsóknum. Mér finnst þetta vera, við erum alltaf að bæta við á nýjum og nýjum tengingum í lífið okkar, bara með Wi-Fi og alls konar dóti. Það líka rafmagn, við erum með alls konar aukaefni og plastefni, þú veist, við erum með alls konar efnasúpur í kringum okkur og við veitum ekkert alveg alltaf hvað gerist í þegar þau mætast. Og ég held að einhvers konar umhverfisveikindi við þurfum að vita aðeins meira þau til þess að sitja betur í okkur og það svo auðvelt að gera lítið úr því sem maður sér ekki og við sjáum ekki loftið kringum okkur. Það svo auðvelt að gera lítið úr því sem ekki staðfest með rannsóknum. Það líka mjög auðvelt að gera lítið úr því sem maður finnur ekki sjálfur eða hefur ekki upplifað sjálfur. Og skilur ekki kannski. Og skilur ekki. Þetta allt mannlegt og það enginn eitthvað að reyna að vera vondur. En ég fór alveg þangað að allir væri á móti mér. Já. Þú veist, litla sálræni þáttur. Áttu rosa erfitt, sko. Ég geti ímyndað með það. Já, það rosa gott. Ég finn alveg til með þess. Við tilvísunum að sjá þau svona eina gráðu veika og... Já, og einhvern veginn að reyna að bregðast síðan ekki börnunum sínum. Þú veist, bara... já, en þarna... Já. Lærdómurinn. Já. Er hann kominn? Er áfalla þroskinn lærdómurinn alltaf. Kominn komma? Já, lærdómurinn alltaf, sko. Já. Ef maður tilbúin til að skoða hlutina þannig. Já. Og ég á örugglega eftir að segja þessa sögu, öðruvís á morgun, þú veist. Ég segi náttúrulega með ákveðnum hætti í kvöld, þú veist. Og en já, það eru óbáslega margar hliðar á hverju sögu. Já. Og það svo margar hliðar á okkur sjálfum. Já. Og það fer svo mikið eftir stemningunni. Þú veist, hverju við viljum deila. Og mér veist, þetta finnst mér líka brjálaðislega áhugavert. Bara í hvað atmói maður, hvað segir maður, hvað skilur maður eftir, hvað ýkir maður. Þú verið í svona tólsporavinnu. Það svo áhugavert þegar fólk fer að segja, geta svona haft góðlátlega gaman að sjálfu sér í sínum brestum. Veistu hvað ég á við? Algjörlega. Þá er maður einhvern veginn komin á betri stað með það að geta hort á það og séð húmórinn í því. Já. Þannig að það oft svona mælikvarði. Ert þú komin þangað? Já, þú veist, með eitthvað, sko. Þú veist, ég náttúrulega bara, sko, þegar ég fer í svona, sko, þrefamanníu, sko. Það gerist, þú veist, þegar ég á eitthvað eftir ósagt. Þú veist, þegar ég svona bara þarf að hugsa máli, þá fer ég í þrefamanníu. En ég fer líka í þrefamanníu þegar ég, sko, held að það sé eitthvað að tryggara mig heima hjá mér. Og þá þarf ég bara að stoppa mig af og segja bara, þú veist, halló, þú veist bara, Þannig að það er einhver partur sem þarf að hafa vit fyrir þér. Já. Og líka bara, þú veist, ég þarf líka bara stundum að hafa húmor fyrir því hvað ég skrifa, eða þú veist, eða hvað ég er að gera og ég er bara búin að vera lasin og ég horfi á þetta og bara, wow, það er ekki eitt orð skrifa rétt í þessari setningu, sko. Já, ok. Og er það líka hluta þessu svona eftirkost? Já. Heil og þoka, hvað kallar þau? Já, mjög mikil.
Hvað ertu ennþá að glíma við svona sem að snertir daglegt lífið þitt? Það er úthald. Sko langtíma streitan er það sem er kannski mest. Þetta eru 4 ár í rosalega mikilli streitu. Sem snúa að húsnæðinu, umhverfinu, fjármálum, lærdómnum, að skilja þetta, sætta sig við að maður fá ekki aðstoð, maður verði að svo er þetta. Við verðum aldrei eins, hvort sem við erum heilbrigð eða veik, Ég verði aldrei eins og ég var í gær, bara það að sætta sig við það. Já. Að maður að breytast og ég verði aldrei þessi sem ég var. Er einhverju sem þú saknar sérstaklega? Já, en ég ætla að segja, með þetta, hvað er eftirkostin? Það er þessi streita í þessum langtímastreita, hún kemur inn í kerfið og þurrkar mann daldið. Hún þurrkar allar fasjur, þannig að kerfið verður í rauninni minna tilbúið til að takast á við ný verkefni, eða þetta er svona langtímastreita sem fylgir þessu. Mér fannst líka minn á mig vera alltaf súr. Hann var, það fór, þegar ég veikist þá er líka minn alltaf súr. Og að ná upp basíska stigin og halda því er erfiðara fyrir mig heldur en aðra. Þannig að ég þarf að vera mjög meðvituð það og ég þarf að vera mjög meðvituð að halda réttu vökva, jafnvægi bara yfir höfuð, af því að fasíurnar eru ennþá stífar. Þannig að það er það sem að... Ég skal aðeins útskýra þetta. Mér finnst þetta mjög áhugavert út af því að þú ert komin hana í efnafræði, streitunar. Já, ég meina líkaminn og bara eins og jörðin, við eigum að vera ákveðnu sýrustígi. Og þegar við erum mikið streitt, þá verðum við súrari. Og við þurfum að ná balans aftur. Og þegar þetta komið inn í svona mikinn hluta líkamanns, streitan, þá bara finnum maður að það er ofsúrt. Líkamann er ekki nægilega tilbúin til að takast á við önnur utanaðkomandi áhrif. Þetta er bara ég ætti ekki að alhafa þetta finn ég á mínu líka. Þetta veit ég að það er satt fyrir minn líka. Er leið tilbaka? Já, ég ég fekk inni á virk og það var líka eftir að ég lendi í aftanakeyrslu og mér varst svo áhugavert, þar var eitthvað svona utanumhald atburður, eftirkost eðlilegt. Þetta er svona. Finnst þér eins og það hefði þurft að fá hálsnykk til þess að fá inni þar en ekki nóga... Ég ætla bara að kalla ákveðna, þetta er bara einhver röð atburða sem að, hann er nógu slæmur, af því að það verður til þess að ég á erfitt með að vera kjur, ég á erfitt með að vera í þeirri vinnu sem að mig langar að vera í, en það þýðir bara að ég þarf að vera meira í einhverju öðru, en í virk er ég dálítið að vinna með það að bara að safna hugrekki í það að ná að fara inn í lífið aftur, ég er ennþá þar, ég er að samla hugrekki og bara, það bara krón í baukinn á hverjum degi, Vá. En ég skynja samt, mér finnst svolítið gaman að spekla það hjá þér að þú ert skýr, þú ert að halda þræði, ég vil betur en ég. Og út af því að þú varst að tala að vera meðvirk, þá skynja ég breytingu á þér út í að ég þekki þið frá árum áður og mér finnst sitja betur í þér, vera mjög hvað ég segja, með sjálfrið þér í þessari frásögn og bara til hamingju með þig. Takk. Lífið er alveg skemmtilegt. Það er rosalega skemmtilegt. Og bara, ég elska lífið, Mér finnst það ótrúlega spennandi. Og núna er ég farin að mála aðeins og gera eitthvað, og ég ætla svona aðeins að leiða mér að meðan ég er í virka að halda bara öllu opnu. Og það er mjög merkilegt, að fara, ég er búin að segja það alveg við leiðbeinendurna, það er mjög fyndið að vera að fara á alls konar námskeið virk sem ég hefði getað kannski búið til sjálf, eða í breytingastjórnun, í markþjálfun og svona, og ég þurfti alveg bara að kyngja öllu, ég teki þetta allt. Ert þú núna bara að þykja kannski? Já.
og náttúrulega læra fullt. Já, hvernig fyrir því að vera svona auðmjúkur, þykjandi? Það er bara geggjað. Ég er alltaf að læra eitthvað nýtt. Já. Það er bara þannig. Og svo er þetta námskeið, þú veist, með söguna, þú veist, það er bara svona eitthvað auka. Að því að, já, það er bara skemmtilegt. Einhver svona skilabúð til okkar í lokin, mér langar að spyrja eitt, þú veist, er eitthvað sem þú myndir ráðleggja öllum varið ykkur á þessum efnum eða ekki borða þetta eða ekki taka þetta inn í húsið ykkar sem að á bara við alla, líka til þess að geta búið þér í heimsókn? Já, til að bjóða mér í heimsókn þá bara helst ekki að vera með ilmefni. Sko ég er náttúrulega þar að ég get ekki setið í með að búin púði til að setja á svo ég var enn stærri í sætinu en ég get ekki, ég þóli ótrúlega, þú veist, ég þóli engan svamp og þú veist, þannig að það er bara ég, sko. Ilmefni, mýkingarefni sleppa því. Það er ótrúlega margir sem verða veikir að því að vera kringum ilmvatn og það bara eyðilegur daginn hjá þeim. Já. Og það er bara fólk sem hefur kannski... Það er einfalt mál að sleppa ilmvatn. Það er mjög einfalt mál. Það er bara að hugsa... Hvað í ilmefnum? Akkur ætli þetta sé svona? Sko, þetta er bara ósynlegar eindir sem að ferðast með okkur og færa okkur ilminn. Sem að hafa skaðlega áhrif. Og þau bara ferðast. Þú bara hefur alveg farið inn í lyftu og það var einhver með ilmvatn hér. Það var bara eindirnar enda. Og þetta bara festist í fötin. Og hjá þeim sem kemur næstin í lyftuna og fer með honum heim og ef hann er með ánæmi þá þarf hann að fara og breyta öllu sínu. En er ekki svampur í öllum sófum og stólum? Jú, það er svona gott að hafa bara leður. Nú er maður með dýrari þarfir. Já. Nei. En nei, sko, þetta er nú yfirleitt bara ekkert vandamál. En bara hugsa hvernig maður gerir. En þegar að þá ekki bara við umhverfisveikindi. Það er bara að fá að dvelja við og spyrja hvernig hefur það áhrif. Já. Hvað þarf ég að gera? Við erum bara með mismunandi þarfir. Það eru bara allir með sínu sög. Og ef við getum bara dvalið aðeins í því og búið virðingu fyrir hvort öðru þá erum við bara rosa góðin stað, sko. Já. Aðeins að sjá og heyra betur í hvort öðru. Gangið vel í kvöld að segja þína sögu og takk fyrir að deila þinni sögu með okkur. Og ég hveti ykkur nú til þess að fara frekar að hlusta á Heiði í Tjarnarbíó og heldur en að horfa þáttinn því að þið getið hort á hann seinna. En við ætlum að láta þetta gott heita í dag. Takk fyrir mig. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is Við ætlum að ræða bækur, það er að detta inn bækur svona með vorinu, bækur sem gott er að taka og lesa í sumarlífinu, er líklega hugmyndin. Og eina af þessu bókum er bók sem að kallast íslensku Villistrákarnir og er eftir William S. Burroughs sem að ég hefði nú ekki reiknað með svona fyrir sumarlífin að væri þannig bók að koma út núna. En þetta er nú sögufræg bók og sögufrægur höfundur og Ólafur Páll Sigurðsson sem er sögufrægur fræðumaður skrifar hér eftirmála. Jú. Svona ákveðin óð til Burroughs, eða ekki? Þú ert hrifinn af honum? Eiginlega. Já, ég las hann mikið þegar ég var yngri og fekk heilmikið út úr honum, sko. Já. Og hann inspireraði
ansi mikla svona vinnu í sambandi við orðskurð og segurbanda tilraunir alls konar og kvikmyndagerð og svo framvegis sko. Þetta, hvernig hann klippir textan einhvern veginn í... Já, þú kannski fara út í það seinna sko. Já, við skulum byrja á höfundurum sem hérna svona notorious maður í bókmenntasögunni, William S. Burroughs. Hann var það notorious sko að það var eiginlega ekki sko til þegar ég var í háskóla sko upp á 90, það var ekki séns að fá prófessora til þess að hérna lesa með manni Burroughs. No. Þetta voru viðbröðin sko. Það því hann væri þá svona eins og hættulegur, hann væri slaufaður maður eða vegna þess að verkin hans væri svo sérstökuða. Vissuleiti tebruskapur, held ég nú það sko. Svo sko, hann var bara svo róttækur líka sko. Og þessi... Sem manneskja? Sem manneskja og hvernig líf hans var. Já, og hérna líka politist. Já. Mjög politist og þessi cut-ups sem hann kallaði cut-ups sem orðskurður eiginlega. Það var, mörgum var mjög uppsigað við það. Það var ýmsu leyti mjög sko eyðileggjandi afl. En menn hafa nú farið að taka þetta til rannsóknar sko og fundið alls konar pælingar þar að baki sko. En þetta þannig að þú skrifar texta og svo eiginlega stokkar hann upp næstuði tilvíðanakent. Þannig að út kemur, merkingin kannski farin fyrir flestum, en einhver merking komin í staðin eða eitthvað? Sko, ein af grundvallarpælingunum bak við cut-ups hjá Burroughs fyrsta lagi, algjör tilviljun. En sko, hann var með þessa teóríu sko að tungumálið væri vírus. Já, og það sem við erum að skrifa, við erum eiginlega fyrir okkur sjálfum, þannig að við verðum eiginlega að eyða okkur sjálfum út úr textanum til að skera á samhengið. Því sko það kemur það ekki samhengi. Þegar hann var ungur sko þá fannst honum að allur raunveruleikin universið væri bara einhver gömul upptaka. Og hvort sem það væri sko bara skynjun eða texti eða upplifun á texta eða tungumálið. Og þessar upptökur kæmu frá sko þessari pælingu hans sem alveg bara þunga miðjan í hans hugsun. Það þetta koncept stýringin, control. Og að það sé þess að stýringin sem stjórni þessum upptökum og þess að stjórni okkar raunveruleika og raunveruleika skynjun og þessana eins og til dæmis í skáldsögu sem við Nova Express. Þar hann með þessa sko þennan frasa storm prisoners of the earth storm the reality studios. Fangar jarðarinnar ráðist á raunveruleika verin þar sem ykkar raunveruleiki er hannaður. Og með því að klippa í sundur samhengi í texta til dæmis og framsögn, til dæmis hann klippti mikið útvarsmenn, sjónvarsmenn, fréttir, ræður og svo framvegis. Þá varstu að klippa á það samhengi sem stýringin reynir að viðhalda. En ekki til þess að kæmi nýtt samhengi, það ekki... Jú, það gerir það líka sko, en það hann vann líka sko poetist, hann vann mjög politist með orðskurðin og orðklipp, en líka poetist. Og þá hann sko, klippti hann oft til dæmis Rimbaud, Baudelaire, flotta poesi og Shakespeare. Og það bara ekkert sko, sumir sko, yngri lesendur Burroughs sko, tóku þessu cut-ups eins og þetta væri einhver
einhver salvation sko, einhver frelsun og með því að cut up þá myndur bara, þú veist, komast eitthvað allt annað en það skiptir máli fyrsta lagi hvað þú ert að cut up og hver það sem bakvið það. Ég reyna að skilja, er þetta til þess að losna úr stýringunni og það sé eiginlega markmiðið í sjálfu sér og ekki endilega til þess að komast á eitthvað tiltekið því að leiðum kæmist á eitthvað tiltekna merkingu þá það líklega farið að stýra þér. Þetta bara til þess að rjúfa samhengi viðtekinnar orðræðu, viðtekinnar skynjunar á raunveruleikanum sem að heldur okkur frá lífinu og að drepa sálinnar í okkur. Það er endalaust hægt að nálgast cut-upsinn frá ýmsum hliðum, sko. Og Burroughs hann var ekki bara þessu til þess að búa til texta sem að var einhver svona nýjung í, heldur þetta er eiginlega lífsafstæð hans að við séum fangar. Já, og fangar í tímanum. Hann var alltaf með þetta what are we here for? We are here to go. Það er eitt að trúa því. Það er eitt að trúa því, en að trúa því að þú getur losnað út úr því. Sko hann með því að rjúfa gat í tíman og nota dóp því já, ég held nú að hann notaði mikið sko líka einhverja halsugena, ofskynjunarlyf eins og er í tísku í dag. Já, og hann var nú einmitt 50 árum á undan, eins og það er mikið núna í tísku þetta ayahuasca sem hann kallaði nú alltaf yaha og hann fór stuttu eftir að hann myrti eiginkonu sína. Þú segir myrti? Drap, ég segi nota nú oftast drap, þetta hefði verið dráp því þetta var þetta meira að minna óviljandi en bara vitfyrring eins og hann segir sjálfur. Fyrir það sem ekki vita þá skaut hann konu sína í Mexíkó eða ekki? Jú. Og sagði að þau hefði verið William Tell-Lake, hún hefði verið með epla á hausnum og hann hefði ekki hitt. Já, hann sagði þau eru bara pissfull í einhverju teiti og svo hann hafði því sko sóttu byssu sem hann átti sem að vissi reyndar að miðið væri eitthvað hálf slaft á og og á leiðinni heim með byssuna þá finnur hann að það eru fyrir hann að flóa tárum andlitið á hann og hann bara hágrætur og finnur fyrir einhverju rosalegri tilfinningu að algjöru glötun og missi og þegar hann kemur heim þá byrjar hann að drekka og svo fara þau eru þannig í Mexíkó fara þau í eitthvað teiti og þar er drukkið mikið og hann segir svo við hann að nú er William Tell-atriðið okkar komið að því og hún bara settur glas á höfuð á sér og hann miðar og hittir ekki betur en svo að hann lendir í enninu á henni hún deyr og hann slapp nú sko fljótlega úr höndunum á löggunni var bara mútað og lendi í einhverjum bara auðvitað gríðarlegri krísu með sjálfa sig og þá fer hann þannig í Amazon skóginn að leita að einhverju mjög potent ofskynjuna plöntu til að komast út úr áfallinu eins og væri sagt í dag. Já, allir ekki. Einhvern veginn rjúfa algjörlega kyrstöðu sem hann var lentur í sko. Og líka hjálpa sér að losna undan heroíni held ég. Þannig hann hefur verið lokaður inn í sjálfsásökunum og svo náttúrulega notaði hann heroín mikið. Svo hann auðvitað alla ævin að díla við þetta. Hann notaði náttúrulega alls konar dópið ekki, það var alltaf til það dóp sem hann hefði ekki notað. Nei, ég blust ekki. Ég man eftir því að Laxness var að skrifa eitthvað þarna á 7. áratugnum, svona í kringum skáldatíma, kannski er þetta í skáldatíma, ég bara man það ekki.
að þá var hann að tala hvað er að gerast í svona bókmenntum heimsins. Hann var nú sjálfur eiginlega týndur á þessu tíma þegar hann var að skrifa leikritin alltaf svona. Þá getur hann það sem var að gerast í bandarísku bókmenntum og þar eru eituræturnar og það sé nú ekki, sko, hann var svipað á prófessorðinir, hann slærði það bara að borðinu eins og algjört rugl. Það eiginlega til ekki bókmenntahefðinni. Þeir voru þannig marxískir intellektúal til að byrja með, þeir fyrirlítu beatnikin. Já. Hvað hétt hann hérna? Louis Fischer, Ernst Fischer sem skrifaði hérna listþörfina. Já. Sem Þorgeirs þýddi hérna upp úr 70 og var í Kiljónum, mál- og menningar Kiljónum frægu. Hann gefur ekki mikið fyrir beatnikana, sko, en Fischer hann eyðir nú þó nokkur púðri í þá, sko. Já, það greinilegt að honum einhvern veginn svona... Hann vil tróða þeim hún í gröf sína. Já, þetta sé bara flótti frá raunveruleikanum og eitthvað það, sko. Aðalega held ég að hann hafi nú bara verið að skrifa Kerouac, sko. Já, sem yngri heldur Burroughs. Burroughs er eiginlega... Burroughs var aldrei... 1,5 kynslu eldri en beatnikarnir. Já, hann var allavega 10 árum pluss eldri en þeir allir og var svona eiginlega bara gúrú þeirra. Já. Og vildi aldrei eiginlega kalla sig beatnik og benti alveg réttilega á það að hans tilgangur með hans skrifum og stíltök væri allt öðruvísi en þeirra. En hann hafði mikil áhrif á þá og sérstaklega Ginsberg og Kerouac. Og segjum svona dæmi það hvernig hægt að stíga raunverulega út úr samfélaginu með einhverju ákvörðun af því að beatnikarnir eru koma undan hippa kynslóðinni þar sem svona hugmyndum svona counterculture að geta lifað einhverju lífi að hafna þessu sem á að þröngva þær inn í og hann náttúrulega gangandi dæmi mann sem tekur slíkar ákvarðanir. Burroughs var útlægi og frá bassaldri þá varð bara útlaga kúltúr höfðaði til hans mikið, sko. Og hann var bara strax útlægi sem barn og unglingur og hann sko strax bara sem pínulítill drengur þá fannst honum sko illir vættir sækja að sér og hann fekk ofskynjanir og sá ykkur mjög sérkennilegar fallegar líka sýnir svona dálítið svipað og William Blake sem var nú reyndar mikill áhrifavaldur á Burroughs og með þú pólitík sem að finna í Burroughs voða mikið sko eiginlega held ég undan rótum lestrar hans á William Blake og svo þegar hann var ungli að gelgjuskeiðinu þá komst hann yfir bók eftir gamlan flæking sem við skrifum þannig aldamótin 1900 sem hét Jack Black og bókin heitir You Can't Win þú getur ekki unnið því leikurinn sko, það svindl í tabli sko. Og hann var flækingur og ópíumisti og krimmi innbrotsþjófur þessi Jack Black en þetta alveg frábærlega skrifuð bók og Burroughs sá bara sjálfan sig í þessari bók sko. Þetta það sem ég ætla að verða þegar ég verð stór ég ætla að verða dópisti, krimmi og rithöfundur og ekki vil láta beygja mig undir samfélagið. Nei, hann var nei, alls ekki hann var útlægi, hann var í Mexiko og svo var hann í Marokko og hann þvældist víða. Hann var að voða mikið á flótta líka undan löggunni hann var hann var sjálfur sko þegar hann fer í dópið sko þá hann auðvitað eilíft verið að handtaka hann og
konunas líka. Þau voru þannig kynntust í New York og Joan Volmer, þessi kona, þannig margir sem benda á hún alltaf eins og í skugganum fyrir honum, en hún var þetta var greinilega mjög klár manneskja, alveg rosalega vel lesin, mjög skemmtileg, með mjög skemmtilegan svartan húmor og var algjör þungamiðja og katalisti í þessari frumbítnika klíku í New York. Og hérna það er náttúrulega sérstaklega konu að lifa með William Burroughs, eða ekki? Jú, hún var reyndar sjálf mikill dópisti. Það var Kerouac sem komin upp á að hakka í sig amfetamín og hún var alveg hroðalegar amfetamín sögur af henni sko. Og þegar við fórum til Mexíkó vegna þess að Burroughs var handtekinn með eitthvað heroín og hann horfði fram á eitthvað 2-3 ára 5 ára jafnvel fangelsi handtekinn New Orleans, þá bara flúðu þau en Joan fékk ekkert almennilegt amfetamín þannig í Mexico City. Þannig að hún bara drakk tequila frá Mornington kvöld sko. Þetta var svona lifnaður á þeim sko. Ekki til eftirbreytni eða? Segirðu? Ekki til eftirbreytni? Nei, ég myndi ekki segja. Ég held að sko að Beatnik projektið sko sé á engan hátt til eftirbreytni til lífs sko, stíls. En hins vegar sko, þú veist að segja hann hafi verið handtekinn og hann var svona notorious á þessu tíma, en hann var ekki beint svona, hann var ekki household name hérna í kringu 1960 eða hvenær hann að flýja þarna til Mexíkó eða fyrir þann tíma? Löngu fyrir. Já, löngu fyrir þann tíma. Hann 50. Hann eiginlega svo underground að það vita fáir á honum eiginlega. Já. Og hann ekki útgefinn? Jú, hann sko, hann fékk nú reyndar sko fyrsta skáldsagan sem gefin út, hún gefin út eftir drápið á Joan. Og það þessi fyrsta skáldsaga hans, Junkie, sem skrifuð í svona hardboiled Dashiell Hammett stíl og feikilega vel skrifuð en var gefin út sem sjoppurreifari. Og það var einhver svona leynilögreglusaga, þú flippaði hinum megin, þá var það hinum megin var önnur skáldsaga svona leynilögreglu reifari sko, bara sjoppubók sko. Það er einhver svona Morgan Cain eftir einhvern annan. Já. En þarna koma strax þessi þemu og þarna lýsir hann í hvernig hann varð ánetjaðist. En sko þetta er ekki hluti af svona bókmenntaumræðinni á þessum tíma, hann er ekki, hann er svolítið utangarðs. Já, til að byrja með, vissulega. Hann underground. Hann sko, Burroughs þetta sko, eiginlega sko, eitt aðal átrúnaðar góð andkultúrsins. Þess að sem kölluð counterculture sko, sem hefst með eiginlega beatnikunum sko. Og hann er innblástur þeirra. Já. Hann og innblástur hippana, hann innblástur beatnikana, hann innblástur punkarana og hann klæði sig alltaf í á sama bókari. Tíma það lítur út eins og svona bókari. Jú, hann svona snemma hann er bara þeirri kynslóð. Hann fæddur 1914 og fæddur inn í háborgaralegt samfélag í St. Louis og alinn upp á mjög borgaralegan hátt nema hvað að sko þetta var voðalega eitthvað haminn fjölskylda og engar tilfinningar og neitt og svona voðaleg hlédrægni, eitthvað svona háborgaraleg hlédrægni sem hún blóðborin sko. Það er ekki sem tók William litla upp og sagðist elskan?
Ég hef til myndir af honum reyndar sem pínulitlu með móður hans og það svolítið streymir úr henni ástin sko. Þannig ég held að móður hans hafi verið svolítið öðruvís en faðir hans var mjög fáskiptinn maður en hann fór með hann að skjóta og veiða og plantaði þessari byssu maníu í honum sko sem hann losnaði aldrei við. Það var eitthvað þeirra eina bonding held ég sko. En hann sko voru auðvitað með vinnuhjú og eldabuskan hún kenndi honum að alls konar kukl. Meðal annars að einhvers konar svona raddað til þess að tæla fram körtur í garðinum. Og hann kunni þetta alveg sko, hann sýndi mér þetta. Það er nefnilega kemur fram í eftirmálunum að þú fórst og hittir hann. Já. Hvenær var það? Ég hitt hann fyrst bara lauslega 82. Já. Þá var heil ráðstefna, svona multimedia ráðstefna í London, kalluð Final Academy, sem vísa nú í gamlan draum sem hann hafði í sambandi við villistráka-konseptið. En það var að stofna akademíu fyrir villistráka. Ég segi frá því þannig eftirmálunum. Það var, en þá hitti hann fyrst en og ég hitti líka Brian Gysin. Ég var að pæla í draumavélinni sem Gysin og starffræðingur sem var mikill samstarfsmaður Burroughs líka, Ian Somerville bjuggu til sem svona primitífur stroboskóp sem kemur alfabylgjónum í gang mikið í hausnum á þér og virkar alveg feikilega. Man dreymir. Man dreymir vakandi en maður með lokuð augun og þetta er svona bliksjá stróboskóp. Hálfu í draumi og hálfu að fylgjast með sér dreyma eða hvað? Já, og sérð alls konar sýnir en getur svo bara leið og líkur upp augnlokunum þá ertu bara mjög afslappað því þú fengið þær heilabylgjur sem virka best í hvíld og dreymir. Þetta og sérð einhver arkæisk symbol einhver frumsöguleg symbol svona eins og Carl Jung var að tala Okkur dreymir alla úr sama draumlindinni einhvern veginn. Já, einmitt, eitthvað sameiginleg frum samanlegt minni. Já, samanlegt minni. Og en það var mjög svona það var mjög áhugaverð, mjög inspírerandi ráðstefna. Það voru alls konar fólk þannig líka Gysin og mikið af þessum svona sporgöngumönnum og mikið af hljómsveitum og svo okkur villistrákar. Jú, wannabe villistrákar. Wannabe, fullt af þeim alveg örugglega. Meðal annars Genesis P. Orridge og svona, hann vildi nú gerast eitthvað svona gúrú, eitthvað villistráka gúrú og setti upp eitthvað sekt seinna miklu seinna held ég. Svo það tengist íslenskri, spila hann ekki eitthvað tímann í MH eða? Jú. Hann tengist íslenskri menningarsögu? Já. Samstagsmaður Hilmars Aldar Hilmarssonar. Ég var á þeim tónleikum, reyndi alltaf gaman að þeim tónleikum, en þetta var ekki en súper hljómsveit. Nei. En þetta var... Það var ekki margir góður hljóðfæraleikari. Það mætti segja að Genesis P. Orridge hafi verið ansi erfiður maður, sérstaklega sínu samstarfsfólki. Já. En ég hafði engan á að kynast Genesis, ég forðast rock, svona rock-ego. En talaðu við Burroughs á þessu tíma, eða hittur hann setna svo? Ég talaði eitthvað rétt að snöggast við hann og þetta var bara eitthvað svona backstage, þú veist, eitthvað. En ég hitt hann og náði ágæti mjög skemmtilegu samtali við hann 90. Þannig að ég lók mars 90 og það var þá var hann minn ljúfasti
ég veit að sko mjög margir voru mjög hræddir við hann. Já. Og hann var auðvitað sko, já, hann var galdramaður og svo framvegis sko og kannski líka, menn hitt ekki til dæmis, sko þessi Bukowski lýsir því, hann langaði of mikið til þess að kynnast Burroughs og fannst hann sjálfur alltaf vera dálítið svona eins og að mætti ekki vera með í Beatnik-grúpunni. Bukowski. Já. Og en svo voru þeir á einhverju rithöfundaþingi og þeir voru á sama, Bukowski vissi að hann var á sko sama hóteli og hann og fattaði sko hvar herbergið hans og sér að það opinn glugginn hjá Burroughs og lappar svona upp að glugganum og minni með flösku með sér og svona fákallinn að drekka með sér eitthvað sko og þá situr Burroughs þar og starir út gluggan einhverju svona algjöru sko, einhverju allt öðru hugar bara vittum einhverjum. Einhver rússi. Ég veit ekki það, verið í hann gat farið í alls konar einhver ástund með þess að án dópskallinn sko, en horfði beint í gegnum Bukowski sko, það var engin registrasjón sko, Bukowski var allsærðu sko, vildi ekki. Ólíkir menn Já. Ekki gefið að þeir næðu saman. Nei. Mjög ólíkir skáld. Alls ekki og Burroughs var bara, þú veist, hann, Ian Curtis blessaður, söngvarinn í Deutsche Vision, hann lenti hálfvill í honum. En hann var ekki allra, hann gæti verið svona kvíðislegur við fólk eða hvað? Já, ég held það nú. Þeir voru að spila einhverja hátíð. Ef þú ert útlægi þá þarf það að hafa ýmsar varnir uppi til þess að verja stöðina. Jú. Ein svo að vera temmilega leiðilegur við fólk þannig að það sé ekki abbast upp á þig. Það var líka þetta svo mikið snobbað fyrir honum. Já, á þessu tíma var hann náttúrulega orðin. Já, þetta eitthvað 79 eða eitthvað til þess þegar hann hittir Ian Curtis, þá voru þeir á einhverju hátíð saman sko, upplestra og tónlistarhátíð í Hollandi held ég og Curtis sko uppáhaldsbók Ian Curtis var Wild Boys og hann las Burroughs alveg upp til agna sko og hann langaði mikið til þess að fá sko árita eintak hjá Burroughs og spurði hann hvort hann mætti og hann sá að hann var með Wild Boys hvort hann mætti fá eintak hjá honum áritað. Fuck off. Bara fuck off. Fokkaði þér sko. En þú ræddi við hann 90. Þú áttur gott samtal við hann 90. Já. Og þá var hann blíður. Þá var hann hinn bara skemmtilegasti og blíðasti og þetta var mjög sögulegur dagur því daginn áður sko það hafði verið sem þeir kallaði The Great Battle of Trafalgar Square sem var hátindur rosalegra mótmæla út allt Bretland gegn þessum nefskatti sem Thatcher ætlaði að setja á og sem var kallað poll tax og bara öll alþýða Bretlands sameinaðist í gríðarlegum mótmælum mánuð eftir mánuð og þennan dag þá marsiruðu bara 200.000 manns fram hjá parlamentinu og upp Whitehall í átt að Trafalgar Square og fólk staldraði við Downing Street og fór að hrópa þá var þá voru Rúmenar nýbúnir að taka Ceausescu einræðisherrana lífi og hans konu. Já. Og fólk hrópaði Ceausescu now, Thatcher next. Og ekki fallegt að heyra þetta inn fyrir Thatcher. Og lögreglan fór alveg kjöla á taugum og réðst á fólkið og
mistu gjörsamlega tökin á öllu og 200.000 manns og þeir sko lögreglan var mjög réðust á fólk með hestum og kylfum og svo framvegis og þetta urðu alveg rosaleg mótmæli og óerðir sem breyttust út alla Vestend og stóðu alveg langt fram bara á morgun og það var með þetta bakgrunni sko sem við hittust og og Burroughs var þetta mikill andstæðingur breska establishmentsins sem maður tala ekki drottningarinnar hann var mikill andkonungsinni þegar Sex Pistols gaf út lagið og komið á númer 1 á listanum God Save the Queen the fascist regime and she ain't no human being og allt þetta, þá sendi Burroughs heillaóska skeyti til Sex Pistols og þakkaði þeim fyrir þetta loksins stæði nú einhver tjalli upp og segði það sem þyrfti að segja sko, drottninguna Já, fyrir ekki? Jú Nei, ég ætlaði bara því að hann náttúrulega þekktu fyrir að vera dópisti og kannski margir ungir menn mest held ég svona fetuð hans slóð og ekki fór vel fyrir þeim öllum. Þegar þú hittir hann þarna 1990 þá hann ekkert að dóp eða það ekki sem hann lifir svona lengi, það ekki heroinsjúklingur sem hann lifir svona lengi nema einhver sem þá bara með einhverja vísindarlegan skammtara sem að skammtar í hann dópið. Já, eins og Gary Cooper, hann var þannig. Hann var eins og múmía, hann eldist mjög lítið og eldist mjög vel, en hann var alltaf með lækni sem var alltaf bara með töskuna reddi alltaf. Og þannig hann var svona eins og í formaldalíni, sko. En Burroughs, hann var nú ekki ríkur, endilega, nema kannski allra síðast. Hann hefur örugglega verið á methadóni, það getur vel verið, hann hefur verið á heroínu líka. Viðhaldsmeðferð eins og heitir í dag. En hann drakk líka, sko. Og hann reyndi alltaf bara að byrja að drekka, þetta var bara vodka og kók, sko. Alltaf svona 4-5 leitið, sko. Það fer ekki alltaf vel fyrir þeim sem eru með svona engalækni eins og Elvis Presley eða Michael Jackson eða Prince. Það er þetta að ráðleggja fólki frá því að fá sér engalækni. Ég held að Maradona hefur líka verið með eitt svona sem að... Já, Gary Cooper var mjög ánægður með sinn. En það fara nú ekki mörgum sögum að þessum með Gary Cooper. Maður að segja eldra fólki, sko, sem hélt mikið upp á Gary Cooper. Hvað er það að segja, maður? Gary Cooper. Burroughs klikti sálfræði, sama sálfræðing svo var með Marilyn Monroe. Ég held að hann verið frá 100 sálfræðingum, sko. Þessi sami sálfræðingur, sko, hann greindi Burroughs með, hvað var það? Ég manna ekki, 16 mismunandi persónuleika. Þannig að ef þú vilt gagnrýna Burroughs, þá ættir þú kannski að teka á hverna af þeim, sko, þessum 16, sko. Herðu, en Ólafur, af hverju dregst þú að Burroughs? Ungu maður líklega? Já, ég sko, ég kynntist Burroughs fyrst í því mikla menningarplássi Þórshöfn í Færeyjum. Þá var ég að vinna í frystihúsi í Færeyjum, þau eru líklega verið 76. Maður vissi af honum, maður hefur eitthvað lesið pínulítið hann. Ég hef aldrei lesið hann eitt og ég held þetta hafi verið helgi og ég ranglaði, ég var þunnur og ranglaði inn í bókasafnið, bæjarbókasafn Tórshavn og fann þar Neuen Frukost sem dönsk þýðing á Naked Lunch og 16 ára strákur pekkar upp allt sem heitir sko Neuen nakin málsverður sko og ég fór að lesa fyrir eitthvað sko eins og stundum sjaldan allavega stundum þá þund fólk mjög næmt fyrir klassískri tónlist til dæmis. Það eru einhverja varnir farnar svona. Já, það eru einhverja varnir farnar og þú rann textin í gegnum mig.
og ég fattaði strax að þetta var rosaleg póesía í þessum texta og þessar skáldsýnir, rosalegu skáldsýnir þó þær væru sko óhugulegar og þessi surrealismi sko maður var mjög vel sko upplæður fyrir það og það að leyfa sko textanum að flæða í gegnum sig og villistrákana á eiginlega að lesa þannig líka að leyfa textanum að flæða í gegnum sig án fordóma. Þú ert ekki að stoppa og lesa aftur, þú ert bara að halda áfram að láta þetta flæða. Já, einhvern veginn að ná þetta eins og kvikmynd sem fer í gegnum hausinu, eins og prósaljóð. Ég sá menn vera að ræða hvernig maður í veröldinni maður ætti að lesa skáldsögur Thor Vilhjálmssonar og þá var einn sem að mælti með því að bara halda áfram að lesa, ekki stoppa og lesa aftur því að þetta getur eitthvað verið bara í taktinum á þessu og þú er ekki endilega víst að þú finnir merkingu og þú stoppar og ferð að lesa aftur. Og sko eða þú ert að lesa Burroughs sko eða þú ert að leita að samhengi þá finnur þú það ekki. Þá ert þú in deep shit sko og þú finnur kannski einhverja ryþma og dót sko og og þú finnur sko hann er alveg frábært eyra fyrir díalóg fyrir töluðu máli og fyrir sko slangi þá er þetta gamaldags slang sem er nú útskýrt að vissu leyti í einhverju Penguin útgáfu í Junkie sem mjög ráðlegt eiginlega að lesa Junkie áður með þessum orðalista þessu eitthvað 50s dópista slangi í New York sem hann notar mikið í Naked Lunch en svo sko það er ekki allir höfundar sem hafa þessi eiginleika hafa svona næmt eyra að geta eiginlega maður sér þetta hvað margir eiga í erfiðleikum með að skrifa samtöl það verða styrð og erfið en hann hafði þetta eyra að geta þó að hann sko tekið leigubíl og einhvern veginn náða að skrifa upp tónin og blægin í bílstjórunum á eftir Svo er líka sko það er þess að fyrir sko utan þessar skáldsýnir hans sem ég sko fílaði þá var þessi samfélagssýn hans mjög talaði til mín þessi ofboðslega sko vantraust á yfirvaldi sem hann kallaði stýringuna og þessi sko sem hann setur fram þegar í Naked Lunch algebra þarfarinnar the algebra of need þar sem hann sko tekur þessa heroin ánetjun og gerir hennar allserjar samlíkingu við vald og kapitalisma og stýringu hvernig okkur er haldið föngnum í samfélagi sem að vinnur gegn okkur og er andstyggilegt á allan átt og okkur við ánetjumst eigin fangelsun og þú trúir þessu ennþá meir og minna? Já, ég skrifa mikið þetta í þessum eftirmála að þessu leyti sko Burroughs hann hafði mjög sterkan tendens til þess að skrifa framtíðina eiginlega og gat það og hann skrifar til dæmi sko hann eins og menn gera sem að fella svona nýður ég segi ekki varnirnar eða eitthvað að þegar menn eru íta skilningnum í burtu að þá getur sko sýninnar haft aðgengiðir Já, að vissu leyti einmitt en hann er líka sko skulum ekki gleyma að hann er hámenntaður þetta er útlægi þetta er þjófur og djöngari morðingi en hámenntaður úr bestu háskólum í Harvard hann sótti meiri segja sko tíma hjá T.S. Eliot ljóðaskáldinu sem var reyndar með eiginlega nákvæmlega sama bakgrunn í St. Louis í hverju yfirstéttarfamilju og Burroughs og hún fannst
T.S. Eliot allt og hérna neikvæður og íhaldsamur í garð rómantísku skáldana og hérna og svo hann sko hámenntaður í mannfræði líka og sko sem hann reisir alla þessa eiginlega sko anarkísku greiningu á valdinu sem var eiginlega hans höfuð ævistarf reisir það að mikið á rannsóknum sínum sem mannfræðingur strax sko bæði í Bandaríkjunum í háskólanum í mannfræði og í Mexico City þar hann að rannsaka sko Mayana indjánana og kúgunarkerfi Mayana og leið líka sko myndletrur þeirra og þetta og hann var sko mjög snemma bara sérfræðingur í kúgunarkerfum og hérna eðli valdsins og það strax maður finnur skuggan af því í Junkie en svo það alveg bara í Naked Lunch sko það En þessi hérna ekki kallað eiturlyfjaneysla hans náttúrulega hluti af þessu að ef þú ert með þessa heimsmynd hérna þú sett lokaður einhvern inn í einhverju svona kúgunarkerfum að þá eiginlega lógískt að nota dóp og eitthvað fleira bara til þess að brjóta þið út úr þeim með einhverjum hætti. En þú getur líka verið sko dópisti og smíða þessar kenningar eftir á til þess að réttlæta neysluna. Það hefur eitthvað velt í fyrir þig hvað? Sko ég held að sko í fyrsta lagi til dæmis það auðvitað ömurleg staðreynd að mikið af ungu fólki sem las Burroughs sko það komst varla í gegnum Junkie og yfir í að lesa Naked Lunch það fíraði undir einhverjum heroin romantík í þeim en það sko Naked Lunch langt í frá einhver heroin romantík og sko þessi algebra þarfarinnar sem þessi pælingan sko á netjun sem allsherjar samlíkingu kúun og hérna auðvaldssamfélagið og hérna og eðli valdsins og yfirvaldsins þetta gríðarlegt sko víti til varnaðar og hann skrifar hana þannig hann bara take a word from the wise guy segir hann bókstaflega ekki elta mig mitt víti þér til varnaðar þannig að þeir sem hafa þá verið að velta sér upp úr einhverjum dóprómans einhverjum heroinrómans þeir hafa bara ekki verið að lesa William Burroughs með öllum heilanum sko. En ungt fólk hætti náttúrulega til þess að það horfir upp til einhverja hvort sem það eru sko tónlistarmenn eða rithöfundar eitthvað fleira og éta upp galla viðkomandi en eru kannski ekki að sækjast eftir allri ástundinni sem að lága bak við gítarleikinu og allt þetta heldur taka þau bara heroinni sem Jimi Hendrix tók en ekki með gítarinn í hendinni í 10 ár og þetta líka sko þessi áhrif Burroughs þetta líka vegna þess að Burroughs verður svo rosalega stórt nafn í eins og ég var að segja sko í hérna andmenningunni og í rockinu allir sko rockarar sem höfðu heila yfir höfuð þeir voru allir að lesa hérna William Burroughs þú veist alveg frá David Bowie og hérna Steppenwolf til dæmis hérna Born to be Wild og hérna The Pusherman þú veist þeir voru líklega fyrstir til að nota yfir rockmusík heavy metal það kemur frá Burroughs Uranium Lily the heavy metal kid
En ég að nefna Beintu dópi og Burroughs. svona, þú sagðir að þegar þú reyndir að fá prófessora til þess að lesa með þér Burroughs og það hafa verið hafnað. Og sömuleyti var það vegna svona, hvað getur við kallað, svona móttökusögu hans sem að var hann sem dópista og útlaga og eiginlega háskalegan mann. Já, þessi ímynd. Já. Að mörgu leyti, en svo líka sko ég held að Cut-Ups orðskurðurinn hafi sko að vissu leyti snúist áltið í höndunum á honum. Sko Naked Lunch hún er ekki Cut-Up en hún er sett saman af svona mátulegra mikil tilviljun kaplanir sko en svo sko allt auka materialið sem hann skrifað því að hann skrifar Naked Lunch og heilmikið annað efni alveg yfir 1000 síður af gerunnu efni sem hann skrifaði í Tangier í Margó. Svo fór að hitna undir heimunum í Tangier þannig að hann fluttist til Parísar og eftir að hann gaf út Naked Lunch þá byrjar hann að vinna úr restinni af materialinu sem hann skrifaði í Tangier og þá Brian Gysin að halda að honum þessu að fara bara að klippa setningarnar í sundur og að tilviljun og svo framvís og þá kemur þessi trilógía sem við kallum Nova-trilógían sem þá Take It That Exploded og Soft Machine og Nova Express. Þessar bækur eru alveg sundurklipptar og margir áttu mjög erfitt með að nálgast þennan texta og mega þetta en það líka mikil poesía í þessum bókum sko og þessi rosalega uppreist sko þessi mjög anarkíska heimsmynd og kritík bara á sko Burroughs eiginlega sko með almest sko militant surrealistum sem finnast. Það mjög vígreifur surrealisti og bara sko gerir bara árás á raunveruleikan og raunveruleika tilfinningu okkar allra. Eins og meindýr bara. Já, ég held að hann hafi nú alveg meint vel með þessu sko. Nei, ráðast á svo raunveruleiki séu meindýr. Já, sko þessi pæling sko að tungumálið sé vírus sem haldi okkur frá því í raunverulega að upplifa lífið, upplifa sjálf okkur og svo framvegis. Hann hefur að vissuleyti hefur hann þetta úr pólskum einhverjum professor sko Count Korsipski hann og sem hann sótti tíma hjá og það var Korsipski var með þetta aristotelísku pælingar sko og að tungumálið væri stæði fyrir okkur fyrir raunveruleikans ef landakort ekki landið það sé illusjón sko og ef þetta borð hér allt annað en borð þetta bara orðin svona einhvert net í hausnum á okkur og við trúum því að það sé raunveruleikinn en það bara óralangt frá því Herðu, villistrákarnir þessi bók búin að vera ég meina að því að tala svona erindi og svona þá ætla ég að koma með klassíska spurningu á þetta erindi við okkur í dag þessi bók Já, alveg örugglega þó hún sé skrifuð á allt öðrum og sérstaklega kannski þess vegna á þeim tíma í sögunni sem hún skrifuð á mjög þegar sko sætgæstið eða andrúmsloftið var þannig að það var öllum fannst þeir vera einhvern veginn á einhverju hengiflugi þar sem væru bara 1000 byltingar hinum megin við hornið sko.
einhver gríðarleg hugarfarsbylting og þjóðfélagslegar byltingar sem myndu færa með sér réttlátari samfélagsform og svo framvegis og barmi nýs tíma og barmi nýs tíma og þetta tími verðin eru aldrei söm og þetta náttúrulega fólk trúðu þessu já og sko þetta mikið tími mikillra þjóðfrelsisbaráttu og og þannig að Burroughs skrifa þetta er 68 sko, hann byrjar einmitt að skrifa bókina 68 og hún kemur út 71 og það eru sko allt logandi í uppreisnum þannig að og hjá æskunni sko þannig að þetta er þetta æsku bók Villistrákarnir og þetta er svo radikal þannig að þetta eru skæru hermenn, villistrákar, unglingar sem eru algjörlega lausir við alla þeir eru eiginlega bara sko holdgerfingar Erosar og dauðagóðsins Thanatos og eru bara algjörlega lausir við menningarleg og siðferðileg höft og það er það sem þessi bók gengur mjög mikið út á sko. Og svo lýsing sem að Burroughs með á þeim sem eru ekki bundnir af höftum þessa kerfis sem heldur okkur frá því sem að við ættum að verða er hún góð? Eða að því að manni kannski hætti til þess að búa til andhverfu af því sem að lífið er núna til þess að sjá fyrir það hvernig það ef við myndum frelsast? Já, bara svo er þetta alltaf í stríði gegn allri tvíhyggju sko og þannig að það er ég held að sín bara eins og Nietzsche hefði sagt sko beyond good and evil sko En hún er búin að lengja leiðin þessi bók, þessi þýðing var til, Karlsson þýðir? Já, frumdrögin voru til 85, þá var Karlsson búin að þýða, en hún hefur verið unnið auðvitað mikið í henni síðan og hún fór, víst, hálfköruð, sko, þýðingin fór fyrir, held ég, mál og menningu, þeir tók ekki mál, gefa út þennan William Burroughs sko, þetta var en svo aldamótin þá vildi Geir Svansson heitinn bókmenntafræðingur mjög gjarnan gefa hann út, hann var líka mikill Burroughs pælari og mikill ágætis maður og við pældum heilmikið saman í Burroughs og Geir Þið eru alltaf ekki margir sko, þið verður svo glaðir þegar þið hittist Ég segi það Já og hann vildi gefa út Wild Boys eða Villistrákarna eftir þetta og svo hafði ég þýtt líka einhverjar ritgerðir eftir Burroughs sem ég hef mjög gaman af ritgerðunum hans líka og las þær mikið Electronic Revolution það er mikið svona alls konar segulbands experiment hvernig á að starta eða róa niður óerðir og svo framvegis hann vildi meina það að ekki nógu margir uppreisnarsekir hefðu nýtt sér þessar hugmyndir sko, það hefði verið meira bara CIA og einhverja leynilögreglur sem hefðu verið að lesa sína ritgerðir sko en hann á þessu tíma þessi Electronic Revolution sem ég þýddi sem Geir vildi gefa út og það var önnur ritgerðina Feedback from Watergate to the Garden of Eden sem er líka mikið þessar segulbandstilraunir þær eru eiginlega sko tilheyra þessu villistráka tímabili hans þar sem hann er rosalega mikið að pæla í að búa til eiginlega nýja byltingar aðferðir sem samræmdust frekar svona öllum þeim
breytingum í nútíma samfélagi og fjölmiðla breytingum á fjölmiðlum og svo framvegis og nýting tækninar, elektrónískrar tækni og svona og þannig að hann alltaf að pæla í byltingarvopnum. Þú hefði viljað sjá þá bók kom út þar sem að ritgerðirnar fylgdu með í... Já, það verið besta mál. Já. En núna þetta gefið út af forlaginu hans Jakobs. Já, hún hefur farið fleiri leiðir en því maður þá veiktist Geir, þannig að það varð ekki úr þessari útgáfu. Svo týndist handritið og við vorum í fleiri ára að reyna að finna það. Svo fundum við Irma Erlings, konuna Geirs, það loksist einhvers staðar í einhverjum kössum upp í háskóla á pappír og þá ég fór aðalega að reyna að fá útgefanda og það fékkst en sá útgefandi datt einhvern veginn upp fyrir og bara sem útgáfa og svo lenti þetta á borðinu svo kom Jakob núna bara mjög nýlega sagði bara ég ætla bara að gefa þetta út rætt og örugglega og gerði það svo sannarlega. Hann hefur gefið út svolítið af svona þýðingum og ekki síst þýðingur ensku, ég veit ekki hvað það er. Já, hann hefur þýtt líka látið þýða Turgenev og Tolstói. Já, ekki en það er erfitt að þýða hann. Já, eiginlega eini Íslendingur sem ég treysti til að þýða William Burroughs var Örn Karlsson og því Örn við hann upp úr 1980 þá bjó ég með kærustunum minni á Arnarstapa undir jökli og Öddi kom í heimsókn og ílendist í fleiri mánuði og úr varð mikil, ég var á kafi í Burroughs þannig að var að þýða einmitt Electronic Revolution og Feedback from the Watergate to the Garden of Eden og við fórum að gera alls konar cut-up experiment og við vorum að taka íslenskan skáldskap mikið og ég var með fullt af plötum af íslenskum skáldum að lesa atómskáldunum, Steini Steinar Jóni Helga, Sigga Nordal, leikrit, gullna hliðið, Íslandsklukkuna, svo framvís og framvís. Þetta á þeim árum þar sem að menn höfðu svolítið sérstakann talanda þegar þú ert að segja Jón Nordal og Jón Helgason, þetta allt mjög sérstakur talandi í þessum mönnum. Já, ég til dæmis ég á Sigga Nordal, rosalega hátíðlega, það var mjög gaman að kötta Sigga, en þetta við köttuðum þetta í svona bara eins konar svona orða fars eins og kjötfars og þetta var bara menningarlegur terrorismi með mjög pólitísk á mjög pólitíska meðvitaðan hátt og svo tókum við útvarpið með fréttaþuli fréttir fólk forsetan og forsetisráðherran alls konar úr þinginu, ræður úr þinginu, þetta var allt kvarta sundur og saman. Nú geta eitthvað spurt, til hvers? Til þess að fyrsta lagi til þess að búa til hjákátlega ég get bara draga liðið sundur og saman í háði valdið og fyrir okkur var þetta var ömurlegur tími þetta er þessum tíma sem þessi dómsmorð á fullu Geirfinns og Guðmundarmálin á 8. áratugnum sem og allt þetta samfélag þetta var bara árás, þessi mál voru árás á róttæka æsku landsins og þetta var yfirvöld voru þetta fauskaræði þannig sem var þannig í gangi var auðvitað bara í einhverju brjálaðri fantasíu, einhverju NATO-fantasíu
terrorisma á Vesturlöndum og Rote Arme Fraction þarna og rauðu herdeildirnar í Ítalíu og svo framvegis Direct Action í Frakklandi og rauðu herinn í Japan og ég veit ekki hvað sko og voru sannfærðir að róttæk íslenska æska væri, þú veist, mjög líkleg til þess. Þannig ég hef alltaf litið á þau mál sem tilraun til þess að þetta var hótun við róttæka æsku Íslands. Og þetta, við erum að gera þessi experiment rosalega mikið með þennan bakgrunn. Þegar þú ert að tala William Burroughs, þá er svo sett ekki að tala svona sérstakann rithöfund, þú ert að tala svona stór hugsuðum okkar tíma. Já, það er nefnilega sko, þegar sko, eins og ég segi, sko, háskólasamfélag var mjög lengi að bregðast við honum, ekki taka hann í sátt, heldur bregðast við honum. Að vísu kom mjög skemmtileg bók frá Erik Mottram 1975 eða eitthvað sem hétta Algebra of Need sem hann akkurat að analýsera þessar analýsur á valdi og stýringunni og mjög sérkennilega skrifuð sú bók en svo bara mjög löng þögn þangað til svona eitthvað rétt fyrir 10. áratugin þá var Lidenberg einhver rosa háskóla og Jenny Skerl skrifa bækur hann og þau byrja strax að reka sig á það sem síðan hefur orðið aðeins konar svona Burroughs iðnaði í akademíunni að reka sig á það að Burroughs var eiginlega 10, 20, 30 árum að undan öllum helstu hugsuðum þessa tíma, þess að 10. áratugsins og 9. áratugsins. Það eins og hann sjáið á fyrir og hann fer inn á þau svið sem þeir síðan fara inn á og inspirerar suma þeirra. Derrida með þessar afbyggingar, Burroughs eru alltaf með þessar eilífu afbyggingar á genrum og svo framvegis og hérna Foucault með þessar biopolitics og svo síðast en ekki síst sko Deleuze og Guattari þeir sko lágu í Burroughs. Ef maður ætlar að skilja heiminn þá verður maður að þekkja til Burroughs og hugmyndir. Já, ef þú ætlar að skilja hinn raunverulega sko eðli valdsins og eftirlitssamfélagsins sem við sitjum núna í eins og froskar í hérna heitnandi potti sko við þar sem eftirlitssamfélagið er alltaf að hérna veg sífellt ásmegin og þetta er nokkuð sem Burroughs var alveg rosalega við. Herðu, ég fæði kannski til þess að koma aftur og ræða bara það, ræða samtíman og hvernig kerfið heldur okkur frá því sem að við ættum að vera. Já. En þessi bók var að koma út. Já. Ég var eitthvað að svona hálf hæðast að þetta væri gefið út svona fyrir sumarleyfin að maður sæi fólk vera að lesa þetta á sólarströndum en það er ekkert svo galið. Það er ekkert svo galið að lesa þetta í sól sko. Já, það er ekkert. Herðu, Ólafur Páll, takk fyrir að koma hingað og ræða. Takk fyrir sömuleiðis. Burroughs og villistrákana. En við höldum áfram hérna við Rauðaborð, við erum alltaf að reyna að skilja hana heim og sjálfa okkur. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti Samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is.
Við höfum fylgst með fréttum frá Færeyjum síðustu daga þar sem að lögreglu hafa borist tugir tilkynninga vikulega ólöglega starfsemi erlendra leiðsögumanna. Og hér á Íslandi hefur náttúrulega orðið stökkbreyting í ferðaþjónustu. Manni finnst nú að sjá gæta út allt. Og ef ég skil hlutina rétt þá ekki skylda til að vera með hóp að fara í gegnum leiðsögumannaskólann eða eitthvað svoleiðis. Og ég átti mig ekki alveg á því eftir hverju farið hvort það eitthvað tékk á því hvort hver sem getur verið gædd hér á landi. Þannig ég hef fengið mann sem þrautreyndur í þessum bransa til þess að svara nokkrum spurningum. Hann heitir Páll Ásgeir, vertu velkominn til okkar. Takk fyrir. Heill og sæll, þú nú reyndar orðin kunningi áhorfenda samstöðunar því að þú hérna stundum við græna borðið. Já. Umhverfisþættinum. Já. En við settum það, fengum að koma inn á dagskrá samstöðurinnar í byrjun febrúar í vetur. Já. Og höfum haldið þessum þætti vikulega síðan. Já. Og verður eitthvað inn í sumarið. Einmitt, frábært, þetta fínn þáttur. Við viljum bara tryggja þessi málaflokkur sé til umræðu. Já. Af því að hann hvergi annars staðar á dagskrá eða ekki þar sem hann ætti að vera á dagskrá. Einmitt. Og það náttúrulega tenging á milli umhverfismálana og ferðaþjónustunnar. Algjörlega. Og það kannski ekki eftir neina að bíða. Þetta rétt hjá mér að hver sem geti í raun orðið leiðsögumaður hér tekið hóp og farið og rukka fyrir bulla eitthvað á þingvöllum? Stuttasvarið já. Það þannig. Þetta starf ekki svo við horfum aðeins yfir sviðið að þá ekki gerðar, þetta ekki lögverndarstarfsheiti. Það ekki mér vitanlega gerðar neinar kröfur almenns eðlis. Eftirlit með starfandi leiðsögumönnum það felst í því að maður hittir stöku sinnum lögregluna og þá vill hún fá að sjá ökuskírteinið manns og pappíra upp á það að bíllinn sé með viðeigandi leyfi til fólksflutninga og svo vilja þær fá printout sem kallað eru úr ökurittanum. Það til þess að sem fylgist með hvíldartíma ökumanna. Já. En svo að því sé haldið til haga að þá hægt að læra til leiðsögumanns á 3 stöðum. Já. Það hefur verið í menntaskólanum í Kópavogi, starfræktur leiðsöguskóli sem að með svona tvískipt nám, það að segja almenn leiðsögn annars vegar og svo svona aðeins öðruvísi efnistök í því sem kallað gönguleiðsögn. Svo endurmenntun háskólans hefur unnið mjög gott starf á þessu sviði og svo rekinn hérna á Höfða skóli sem kallað ferðamálaskólin. Já, Umhverfisstofnun hætt að vera með námskeið? Ég kannast ekki við það. Nei, þú kannast ekki við það. Svo að því sé haldið til haga líka að því að þú talar mig eins og þrautreyndan og gagnmenntaðan leiðsögumann að þá ég ekki með próf frá neinum þessara skóla en ég hef kennt töluvert við 2 þeirra. Já. Og það ég hef haldið fyrirlestra bæði ég gerði það lengi í Kópavoginum og eins hjá endurmenntun. Já. Þú allavega öllum hnútum kunnugur í greininni. Ég nálgaðist þetta þannig að ég var í blaðamennsku í gamla daga. Svona það bil, það var mitt aðalstarf frá svona 83 til svona 2005-06 að þá ákvað ég að færa mig úr fjölmiðlun yfir í ferðaþjónustuna í þeim skilningi að ég vildi að allt sem ég gerði eftir þessi ár þarna 2005-06 að það yrði allt tengt ferðalögum, útivist, leiðsög, bókarskrifum eða leiðsögn. Já. Og það hefur verið mitt aðalstarf síðan. Þannig ég hef fengist við þetta í það bil 20 ár eða svo. Og það rétt að halda því til haga að sá tími skiptist þannig að ég hef lengst af unnið fyrir Ferðafélag Íslands og hina og þessa innan lands, mest fyrir ferðafélagið. En 5 ára skeið þá var ég í fullu starfi í ferðaþjónustunni. Það að segja sem ökuleiðsögumaður og jökulleiðsögn og þess áttar. Já. Sko, nú dettur mann í hug af því ég byrjaði á að vitna til það sem að gerast út í Færeyjum núna
þar sé kannski svolítið annað viðhorf til sko atvinnugreinar í uppsiglingu, getur maður sagt. Ég held að við getum ekki haldið því fram að ferðaþjónusta sé orðin gríðarlega öflugur atvinnuvegur í Færeyjum, hún er svona vaxandi. Ég farið þarna 3 sjálfur á síðustu 5-6 árum og þeir eru ekkert að fá neitt brjálaðislega fjölda af gestum til Færeyja, en þeir hafa svolítið aðra sýn á ferðaþjónustuna heldur en við. Og til dæmis þá gist ég einu svona hótelið þarna sem er í Dal og þar eru bara íbúar úr dalnum sem eru ráðnir á hótelið, af því að eins og þeir sögðu sjálfur á hótelinu, við viljum að starfsfólkið hérna geti upplýst alla gesti með faglegum og yfirgripsmiklum hætti þetta hérað, hérna sem sagt þennan dal, hvað er merkilegt og allt það. Og ef mann og rétt þá gerði ég annað fréttið að skrifa leiðara í fréttablaðið einu sinni þetta og fekk töluvert viðbrögð á það að Færeyingar væru að nálgast ferðaþjónustuna með öðrum hætti en hér. Svo las ég þessa fréttir hjá Ríkisútvarpinu þannig að þeir væru bara erlendi gætar, bara handteknir og bara vísa burt frá Færeyjum samkvæmt þessum fréttum. Og ég hugsaði með mér, myndi þessi stað að koma upp á Íslandi? Þannig að nú ætlar þú aðeins að ganga í gegnum það með mér, hvort það er einhver svona menningarmunur á því hvernig við höfum litið á íslenska ferðaþjónustu og þá starfsfólkið sem vinnur þarna, hvort þetta er gamla bjargráða hugsunin. Það er brjálaðislega tækifæri, það er hellingur af fólki, við þurfum að gera að þessari síld, við þurfum að gera að þessu öllu, skiptir ekki máli hvort það er 6 ára krakki hérna sem ég get hent á tunnuna eða hvað er, við þurfum að græja þetta. Hvað segirðu þetta? Sko, við skulum halda því til haga að því að það skortir opinberar viðurkenningar og vottun, að þá er þetta í rauninni sett í hendurnar á þeim sem að starfa við þetta. Það er að segja fyrirtækjunum. Og fyrirtæki hafa svona, það ég best veit, sko, svolítið mismunandi nálgun að þessu. Svo dæmis ég tekið, þó að það eigi ekki við erlenda ferðamenn, að þá leggur til dæmis Ferðafélag Íslands mjög ríka áherslu á að leiðsögumenn þess, eða þeir sem taka sér farastjórn fyrir ferðafélagið, að þeir séu vel undirbúnir og það eru til svona skilgreint markmið það hvaða námskeið menn skuli hafa sótt eða ætla að fást við svona leiðsögn eða svona leiðsögn. Og ég held að það sé fari stöðugt í vöxt þegar er að ræða svona, hvað ég segja, sértæka leiðsögn á borð við gönguferðir inn á jökulsporða eða beinlínis leiðsögn við það sem kallum á erfiðar aðstæður, að þá leggja fyrirtækin ekki í annað en að tryggja einhvers konar lágmarksmenntun. En síðan er auðvitað gríðarlegu misbrestur á þessu og það er, nú er ég ekki sko starfandi í ferðaþjónustunni lengur. Fyrir aldursækir, en ég sé oft inn á samfélagsmiðlum svona menn að birta þar tilkynningar að þeir hafi séð hinn eða þennan bíl á ferðinni og þeir telji að þar sé sem sagt erlendur leiðsögumaður undir stýri og hafi engin réttindi og ef til vill vafasama þekkingu og ég held að ég hafi séð í fréttum að það séu dæmi að menn hafi verið handteknir við það sem hafa verið að ferðast með fullan bílafarþegum án þess að hafa nein réttindi, hvorki til þess að leiðsegja sem er í raunin ekki krafist en bíllinn hafi heldur ekki uppfyllt skilgreiningar og þeir hafi ekki haft réttindi til þess að ekki haft meira prófi eða rútuprófi eða þá parta af þessu sem að þarf til þess að aka farþegum gegn gjaldi og þetta er þegar ég var inn í þessu á árunum frá 2015 til 2020 þá var atvinnugreinin í gríðarlega hröðum vexti og þá sá maður mikið af þessum vaxtarverkjum og margir held ég sem að voru að hasla sér völl í ferðaþjónustunni í fyrirtækjarekstri þar þeir litu á allt tal réttindi og menntun og þess háttar sem svona hindrun íþyngjandi og vildu helst bara fá að ráða þá sem að þeim sýndist að gætu ráði við þetta og gerðu það
og ég ætla ekki að fara að leggja í langan sagnafyrirlestur eitt og annað sem ég sá í ferðaþjónustunni þegar ég var í þessu. En ég mætti oft, hitti oft leiðsögumenn sem bjuggu yfir mjög yfirgripsmikilli vanþekkingu á því verkefni sem þeir stóðu framfyrir. Höfðu hvorki bakgrunn, neina svona reynslu af ferðalögum eða þekking á Íslandi til þess að sinna þessu og höfðu kannski í sum tilvikum ekki beint svona áhuga á því. Þetta lítur bara á þetta sem eitthvað verkefni, tímabundið verkefni sem þeir ætluðu að sinna á Íslandi og hér ég náttúrulega að tala út frá því að það gríðarlega mikið af, Íslendingar ekkert mikið í leiðsögn í ferðaþjónustunni. Nei, það þannig. Goggunarröðin þannig, að það mest upp úr því að hafa að vera ökuleiðsögumaður. Það best borgað. Og sérstaklega ef það eru túrar sem að standa í fleiri en einn dag og haldið út af einhverjum fyrirtækjum. Svo öll einkaleiðsögn, hún þarna fyrir utan. Og af þessu leiðir að góðir íslenskir leiðsögumenn með fullir réttindi og þeir eru fjölmargir sem sinna þessu starfi að mikilli alúð og gríðarlegri þekkingu og eru alveg stór skemmtilegir performerar í sjálfu sér. En þeir sækjast mest í þarna í efsta lagið sem ökuleiðsögn í fleiri en einn dag og eða einkatúrar. Afgangurinn sem samt bróðurparturinn af íslenskri ferðaþjónustu, dagsferðir út frá Reykjavík, dagstúrar um Suðurland, skoðanafærið Gullnarhringinn og svo framvegis. Þessu mjög mikið sinnt af útlendingum. Þetta vissi ég ekki reyndar. Ég hélt að við værum ennþá með meiri hlutan af... Nei. Það alls ekki þannig. Nei. Langt síðan þetta breyttist? Þetta var svona á þessum árum sem ég nefndi, 2015-20. Þá var ég að vinna lengst af hjá frekar stóru fyrirtæki sem hét þá og heitir ennþá Arctic Adventures og þetta skiprit sem ég lýsti að það gilti þannig að í efstalaginu í hringferðunum sem voru mjög skiluðu vel í vasan að þar voru mikið til Íslendingar, alls ekki 100% samt en í dagstúrunum að þá voru þetta aðalega og eiginlega eingöngu útlendingar. Það stéttaskipting í þessu. Það stéttaskipting í þessu, já. Og þar það peningavonin sem skiptir. Já, og svo var þetta líka, það meira borgað fyrir löngutúrana, Ég segi það, já. Svo það hvernig menn sinna þessu, það skemmtilega breytilegt. Og eðli málsins samkvæmt, þá hitta leiðsögumenn mjög sjaldan aðra leiðsögumenn að beinlínis að störfum, takk þetta. Maður hittir aðra leiðsögumenn á vinsælum áfangastöðum, á ferðamannaslóðum, þar eru allstaðar svo kallu gætaherbergi, sem eru svona kaffistofur, / matsalir, þar sem að leiðsögumenn komast í svona hvíldartíma og þar hittir maður aðra leiðsögumenn og rútubílstjórana og þá sem að keyra og þar eru menn að tala saman og skiptast á ráðum og skiptast á leiðbeiningum vegna þess að í þessari atvinnugrein gríðarlega sterkt bragðralag og svona rígur milli leiðsögumanna. Það getur vel verið að rígur sé til á milli einstakra fyrirtækja en allir leiðsögumenn sem ég hef kynnst á mínu ferli, þeir eru búin til að hjálpa félögum sínum og gauka að þeim upplýsingum áhugaverða áfangastaði eða einhvað tvist sem að þeir hafa tekið á ferðalaginu til þess að auka upplifun farþeganna. Vegna þess að langflestir sem í þessu, og hér við skulum tala Íslendinga, þeir eru í þessu vegna þess að þeim finnst þetta skemmtilegt og þetta mjög skemmtilegt starf. Þetta gefur þeir færi á að performera fyrir áhugasamt audience eða áhorfendur og kynnast þeim í takmarkaðan tíma og ef þú hefur metnað til þess að gera upplifun þeirra eftirminnilega að þá leggur þið fram og þá færðu gott feedback eða endurgjöf frá hópnum og svo má heldur ekki gleyma því í lengri túrunum að þá þetta þjórfé svona hvatavekjandi. Það getur verið alltaf 50% af tekjum, það ekki þjórféð? Í svona lengri túrum, ég veit dæmi það persónulega. Já. Það ganga alls konar sögur risavaxnar upphæðir. En
Nei, ég myndi nú kannski ekki segja 50%. Mér finnst það ólíklegt. Já, fyrir nokkrum árum veit ég Já, ég þekki dæmi það, sko. Ég veit ekki hvernig þetta er. En sko, þannig að þú ert einmitt í svona, þú talar bræðralag á milli Íslendinga og þið þekki landið og miðin og þið hafi flestir, búið flestir yfir góðri þekkingu, myndir þú segja, ekki satt? Ég myndi segja það, já. Og svo er líka það sem að gerir, sko, leiðsögnina áhugaverða er að þegar þessi atvinnugrein fór að vaxa að þá skiluðu sér inn í hana fjöldin allur fólki sem átti sér kannski starfsferil á öðrum vettvang. Fjölmiðlungar, svona fullur hérna talandi stétta, þeir eru þarna út allt. Og alls konar fólk sem var svona, eða jafnvel var í þannig störfum að það gat verið að svona, það var í svona laust við, ekki fastráðin eins þar. Og fyrir vikið þá komu menn oft sko með víðtækar reynslu úr annarri starfsgrein inn í þetta og það litaði það sem þeir gerðu. Og þetta varð oft gríðarlega skemmtilegt, sko. Ég þekki leiðsögumenn, sko, sem eru með 2 háskólagráður í sagnfræði og íslensku og hafa gaman að því að tala og eru komnir á efri ár og hafa ferðast lengi Ísland. Þetta getur ekki klikkað. Margir frábæri kennarar. Frábæri kennarar. En þeir sem ég lærði mest af í þessu starfi, það voru leikararnir. Leikarar eru gríðarlega góðir leiðsögumenn. Það er vegna þess að þeir gera sér skýrari grein en aðrir fyrir því að þetta starf er performance. Og þeir sem eru sýningagestir í hverri ferð, þeir eiga rétt á jafn góðri sýningu og var á frumsýningunni. Og hérna er ég að vitna orðrétt í mikinn höfuðsnilling í stéttleiðsögumann sem heitir Þór Túlníus. Hann lýsti þessu svona. Er hann svona góður leiðsögumaður? Hann er frábær leiðsögumaður. Og hann sagði, svo ég vitni að halda frá vitni hann, að hann sagði, það kemur fyrir þegar ég ek af stað út úr bænum að ég er ekki glaður. Ég er kannski orðið þreyttur á þessu, þetta er kannski einhver túr sem ég hef gert oft áður. En leið og ég kveiki á hljóðnumannum, þá fer tjaldið upp og ljósin koma. Og þá er sýningin byrjuð. Mjög gott. Mjög gott. Og þetta viðhorf er gott inn í starfið. Ég efast ekki að þetta sem þú ert að segja, það skilar sér í ánægju gestana. Ég meiri áhyggjur af hinum hópnum. Og þú ert að segja hann sé stærri. Já, ég er alveg sannfærður að hann sé stærri. Ég hef ekki tölfræði til að bakka mig upp, skilur. En ég er sannfærður að hann er stærri. Og ég hef rökstuddar áhyggjur á þessum hópi. Ég eins og þú geng stundum fram á einhvern gæt sem verðist bara vera nýkominn til landsins. Bara einhver útlendingur. Hann er að tala þinghúsið eða eitthvað og bara með að maður lappa framhjá þá heyrir maður 3 eða 4 staðreyndavillur. Þetta er staðreynd, sko. Þetta er svona út allt. Og fyrir mér þá er þetta sko svona, þetta er náttúrulega siðferðislega á mörkunum að við séum í einhverjum tilvikum að ráða fólk til þess að segja gestum okkar eitthvað Reykjavík eða landið sem er rangt. En ég held að þetta tengist þessu með síldina, þessu sem ég nefndi áðan, að við eigum bara ekki mannafla í að sinna ferðaþjónustunni, þannig að hliðin hafa bara verið opin. Það kemur fólk inn til landsins, ólíkt Færeyingum sem þarf að sinna þessu, allar hendur á dekk, ólíkt Færeyingum, þá dytti okkur aldrei í hug að rapportera einhvern og fara að veita þessu fólki eitthvað mega aðhald vegna þess að við þurfum þetta fólk. Hjólin þurfa að snúast og mér, sko, ég fór að velta því fyrir mér eins og ég sagði í upphafi, hvort það væri einhver svona menningarmunur á því hvernig við reynum ekki að hafa stjórn á atvinnugreininni, heldur sko atvinnugreinin hefur stjórn á okkur. Við sogumst einhvern veginn með hraða atvinnugreinarinnar á sama tíma og aðrar þjóðir eru þekktar fyrir að skipuleggja sínar atvinnugreinar og svona margar hverjar í nágrenni okkar. Það myndi, ég gerir mig grein fyrir því að það myndi margt breytast ef að gæðin myndu hækka ef að starfið væri vottað og það væri gerðar svona einhvers konar kröfur
að til þess að fara í svona leiðangur með svona farþega þá þyrftir að hafa lokið einhverju prófi og vera með einhvers konar vottun. Ég held líka að þá yrði á stuttum tíma mikil mannfæði í ferðaþjónustunni af því að þetta er svona eins og ég lýsti að það ég fékk einu sinni að það má líka halda þetta til haga að þetta ætti finnst manni að vera metnaðarmál fyrirtækja í ferðaþjónustu að vera með góða leiðsögumenn vegna þess að leiðsögumæður skiptir öllu máli og ég fékk einu sinni að lesa í gegnum möppu sem að fyrirtæki sem ég var að vinna hjá Arctic Adventures þeir höfðu safnað í möppu öllum kvörtunarpóstum. Ég veit ekki hvort þeir flokkuðu kvörtunarpósta, þeir voru náttúrulega bara að gera út túra, þeir voru ekki að selja gistingu eða þess áttar. Þannig að öllum kvörtunarpóstum var safnað einu möppu. Ég fikk að lesa þessa möppu og þá áttaði mig á því að þetta snýst alltaf gætin. Það í þessum þykka bunka að þá var aldrei verið að kvarta undan veðri, búnaði bifreiðar eða aðbúnaði á áfangastöðum eða einhverju svoleiðis. Kvartanirnar snerust alltaf leiðsögumannin. Og á grundvelli þessa lestrar þá gerði ég samstarfsmönnum mínum hjá Arctic þann greiða að ég fór í nokkurs konar eftirlitshlutverki í leiðangra með 2 eða 3 leiðsögumönnum sem áttu flest bréfin í möppunni. Og þar varð ég vitni með því að ferðast með þeim þá áttaði ég mig náttúrulega á því hvað það var sem að var hvar þeim var ábótavant. Það sem mér fannst hins vegar þegar tíminn leið áhugavert var að ég settist í það niður með þessum einstaklingum og talaði dálítið við þá eftir að túrnum lauk og talaði síðan við yfirmenn mína sem höfðu falið mér þetta verkefni og í 2 af þessum 3 tilvikum þá lagði ég til að fyrirtæki myndi losa sig við kom til starfsmann af því að þetta væri bara ekki boðlegt sko. Það var hins vegar ekki gert og mér vitanlega þá gerði fyrirtækið enga tilraun til þess að bæta úr því sem að þess var áfátt hjá þessu starfsmönnum. Þeir bara svona, ég veit ekki alveg hvað þeir voru hver átt að vera tilgangurinn með þessu. En í þessum eftirlitsferðum að þá var ég vitni að alveg átakanlegum hlutum í rauninni. Og það er í rauninni, þetta skiptist í tvennt. Það er annars vegar starfsmenn sem að gera sér ekki grein fyrir því að það þarf að tala við fólk. Og svo verður bara að segjast það eins og að margir í þessari starfsgrein sem eru útlendingar, það er ekki sjálfgefið að enska sé móðurmálið þeirra. Þannig að í 2 af þessum tilvikum að þá snerust kvartanir mínar aðalega það að ég skildi ekki það sem leiðsögumaður sagði. Og ég geri þá ekki ráð fyrir að farþegarnir hafi gert það heldur. Eða ég skildi ekki nema svona orð á stangli, Og nú höfum við verið að sjá að ánægja erlendra ferðamanna með Ísland, hún er á niðurleið. Ég held að það sé ekki út af vondum leiðsögumönnum. Ég er ekki viss um það. Ég er ekki viss um að það sé stærsta ástæðan, en ég held samt að allt hengist þetta einhvern veginn saman með þeim hætti að í stað þess að við skipuleggjum þennan atvinnuveg og við pössum okkur á að hafa svona fast land undir fótum, þá bara hafi þetta tilviljunarkennt einhvern veginn þróast. Já, það hefur gert það. Það hefur gert það. Og ef að það er einhver vilji, ef að stjórnvöld hafa einhvern áhuga á að gera breytingar á þessu og gera meiri kröfur til leiðsagnar og starfshátta í ferðaþjónustunni, þá er mér ekki kunnugt um þá vinnu. Ég veit ekki hvar hún fer fram eða hvar hún fer fram. En svo er annað sem að mér fannst alltaf dálítið áhugavert. Ég var, þegar ég var að vinna fyrir Arctic og önnur fyrirtæki, að þá var ég í þessu efsta lagi. Ég var oft í svona lengri túrum, hringferðum landið. Ég fór þarna í nokkur ár í hverja einustu viku, einn hring eða 2 eftir atvikum. Að þá auðvitað tengist maður hópnum og kynnist fólkinu sem er í bílnum með manni í 4, 5 eða 6 daga.
Og þá fór náttúrulega ekki hjá því að ég áttaði mig á því að þau er á höttunum eftir sömu upplifun og við þegar við ferðumst. Þau vilja kynnast landi og þjóð. Og það gerist þetta best með því ef þú hittir einhvern tíman Íslending. En það skiptir gríðarlega máli. Já, en ég hitti mjög oft fólk sem að var í þeirri stöðu að það var kannski eftir hringferðina að yfirgefa landið og ég var eini Íslendingur sem það hafi hitt. Það eru vörusvik. Það skilar annari upplifun, skulum við segja. Þá hafa þau ekki sögurnar að segja. Það snýst náttúrulega voða mikið þegar þú kemur tilbaka að þú hafir sögur að segja. Já. Og oft eru þessar sögur einmitt af hinnum innfættum að finna það þegar maður fer sjálfur út. Maður þarf að hafa sögur í handræðanum og ég finn náttúrulega ekki að segja sögur af einhverjum bandarískum túrista sem ég kynntist í Tælandi, skilur. Nei. Og þetta skilar sér í því, og höldum því til haga að ég efast ekki það og margir erlendir leiðsögumenn sem ég kynntist hjá Arctic og ég áttaði mig á því að þeir bjuggu yfir gríðarlegri þekking á Íslandi, voru kannski búin að gera til dæmis þessar hringferðir í nokkur ár og syntu þessa mikilli alúð. En það og því eru þetta ákveðin takmörk sett, hvað þú getur komið miklum upplýsingum til leiðar til hópsins jafnvel þú sért með þeim í nokkra daga. En það er ekki það sama. Nei. Það er ekki það að vera einn af heimamönnum, það gefur þér forskot sem að engir aðrir geta unnið upp. Já. Það er bara þannig. Og ég hugsa auglýsingaherferðirnar og slagorðin, þau miði flesta því að kúnnin sem leggur það á sig að fljúga til Íslands og eyða hérna 2 vikum, hann á það svolítið skilið að kynnast Íslendingi, Það er bara þannig. Já. En staðreyndin er svo að hérna á Suðvesturhorninu og austur eftir öllu Suðurlandi og langt austur á Firði reyndar ef út í það er farið, að þá er þeir sem að starfa í ferðaþjónustunni í merkingunni á veitingastöðum, á áfangastöðum eða á gististöðum, á hótelum, að þetta er ekki Íslendingar. Og við grínuðum stundum með það á þessum árum að ef maður fór hringinn austurum frá Reykjavík þá hitti maður ekki Íslending starfandi í ferðaþjónustunni fyrir í jarðböðunum við Mývatn, í þinni gamlu heimasveit. Já, það er rosalegt það er alveg svakalegt. Þá ertu búin með 2/3 af hringnum. Já, af því ég einbraði á því áðan að við værum með mælingar núna sem sýna að æ fleiri útlendingum finnst eins og þeir hafa ekki fengið virði ferðarinnar. Þetta var 11% fyrir 2 árum held ég, komið upp í 18% núna. Þannig að þetta er mikill munur á milli ára, þetta er mikið ágefni. Þetta er ekkert smá fjörögg í íslensku samfélagi, ferðaþjónustan. Það bara, ef það hriktir í ferðaþjónustunni, þessar tölur eru gríðalegt áhyggjuefni. Ef þú væri nú aðeins ráðandi, hvað myndir þú gera? Er græðgi nú mikil? Erum við alltaf dýr? Er það vandamálið í hugum útlendingana eða er það ófagmennska sem fylgir því sem við höfum verið að ræða hér eða hver eru svona helstu meina? Það er erfitt að leggja mat á það. Ég hef nú grunum að vaxandi óánægja þessar tölur sem þú vitnar í. Þannig verið að spyrja fólk hvort þeim hafi fundist Íslandsferðin vera staðið undir væntingum eða vera þessi virði sem að þau gerir sér í hugalund. Og þessar niðurstöður koma á sama tíma og við sjáum að Ísland er orðið eitt af dýrustu löndum heims. Þannig að ég hef nú grunum að það sé orsökin snúist meira um það. En það er líka rétt að halda þetta til haga að ef að við sjáum metnaðarleysi í ferðaþjónustunni að þá ger ég ráð fyrir að gestirnir sjáu það líka. Það hefur fyrir svona 10 árum þá var eitt fyrirtæki á Íslandi sem að bauð upp á gistingu í litlum gagnsæjum svona kúlum. Svo að fólk þyrfti ekki að fara út á nættina til að sjá norðurljósin, heldur upplifunin átt að vera svo að þú svæfir undir berum himni. Og fyrirtæki sem byrjaði á þessu, það hafði þann metnað að það dreifði kúlunum mjög mikið
hver kúla var stakstæð og jafnvel sko fjarri umferð inn í skógi, þú sást bara himinin, þannig að þetta skilaði dálítið sterkri upplifun. Ekki kúluna þorp? Nei, ekki kúluna þorp. Ég hef, af ýmsum ástæðum að þá hef ég farið 6 sinnum norður í land, núna frá áramótum, í ýmsum erindagjörðum og þá hef ég séð það út undan mér að það komin löng röð af svona glerhýsum samsíða þjóðveginum þar sem að liggur gegnum Víðihlíð í Víðidal í Húnaþingi og þá erum við starfsýnt á þetta bæði vegna þess að það eru svona, sýnist mér 6-7 metrar á milli þeirra og þær eru alveg glærar þannig að það er ekki neitt, það er ekkert svona prívatlíf í gangi og svo eru það samsíða þjóðveginum í svona sko minna en 100 metra fjarlægð. Þannig að ég held að svo kyrrð og svona ró sem að ég held að ætti að vera partur af þessu upplifun, ég er ekki viss að hún skili sér þegar að fiskflutningabílarnir er á ferðinni á þjóðvegi 1. Þannig að þarna maður lítur út um gluggann og þá sér maður ákveðið metnaðarleysi birtast og ákveðina svona forakt í garð þeirra sem að eiga síðan að sko kaupa sig inn í þetta. Og þá er gott að hafa í huga að þeir sjá það líka. Já, einmitt. Og við höfum held ég áður átt smá spjallum þá gegndarlausu gjaldtöku sem víða er höfð á bílastæðum stundum sko fyrir enga þjónustu. Já. Og það er á góðri leið með að verða sko vandamál sem að ég held að stjórnvöld hljóti. Ég veit ekki alveg hvernig þau ætla að fara því, en vegna þetta kallar á lagabreitingu, þannig að þetta verður ekki gert í sumar. En þetta er komið út í einhverju vitleysu, sko. En höldum því til haga samt að ferðaþjónustan á ekki mikinn þátt í þessari vitleysu. Nei, það er rétt. Já, það er ekki við starfsgreinina sjálfa að sakast. Og ferðaþjónustan er ekki mjög hrifin að þessu, ég get alveg fullvissað það. Mér skilst að sko ef maður myndi stoppa og borga á öllum stöðum sem að eru með gjaldskyldu frá Reykjavík og austur á Höfn, þá þurfti maður að borga, þá væri það 40.000 krónur í bílastæðagjöld. En ég hef líka fengið sko rapport úr grasrótinni frá manni sem að er tíður gestur á svona, að því hann vinnur í ferðaþjónustunni, hann vinnur sem leiðsögumaður á sínum eigin bíl. Hann hefur mjög skýra stefnu. Hann borgar þetta aldrei. Og hann segir að það sé búin að safnast upp í Heimabankann hjá honum núna í 3 ár, eða hvað það er, endalaus runa af svona rukkunum, en hann borgar ekki. En hvernig heldur þessi saga hendi? Ég veit það ekki. Hann heldur því fram. Sögulókur er spennandi. Hann heldur því fram. Og ég selði þetta ekki dýrar í keypti það. Þetta eru bara svona sögur sem maður heyrir, skilur á kaffistofu einhvers staðar. Hann heldur því fram að fyrirtækin leggja ekki í að fara með þetta í innheimtu. Af því að lagagrundvöllurinn sé ekki traustur. Ég veit ekki um það, ég er ekki lögfræðingur. En vel að merkja sko bara í mínu hjarta, ég hef ekkert á móti hóflegu bílastæðagjaldi ef þú ferð á klóstið, ef þú ferð að drekka, það er sjoppa, það er starfsmaður til þess að þrífa svæðið og halda þig við og allt það. En það er bara sko, það er þessi ósvífna gjaldtaka fyrir ekki neitt. Við mistum tökin á þessu þegar að við risum gegn því að þetta yrði miðlægt. Ef það væri, sko, ef það hefði verið tekin einhver miðlægur skattur af öllum ferðamönnum sem kom til Íslands, hvort sem þú kallar það komugjald eða gistináttaskatt, náttúru eitthvað, þá og síðan gætu þeir sem að reka áfangastaði, þeir gætu sótt í þennan sjóð eða fengið fyrirfram ákveðið hlutfall úr honum, þá væri þetta vandamál ekki til. En við í glópsku okkar börðum svo hart gegn þessari gjaldtöku með dyggri aðstoð Æslandi reyndar sem eiginlega kom í veg fyrir að komugjöldin eru sett á og nú sitjum við upp í þessari súpu og við þurfum einhvern veginn að krafla okkur í land úr henni. Og fólk sem áður sko vildi ekki samþykkja þetta á grunni þess að það þótti ótækt að þú gætir ekki farið á Þingvelli frítt, það þarf núna að borga fyrir bílinn sinn á Þingvelli. Á endanum þá fann atvinnugreinin
og ekki bara atvinnugreinin, heldur líka opinberir áfangastæðir eins og Þingvellir, þeir fundu þetta á endanum leiðina til þess að innheimta þetta. Það er ekkert, það er fullkomlega löglegt að rukka fyrir bílastæðin. Síðan eru sko já en ef það er engin og svo framvegis. Og svo sitjum við uppi með þessa skrýtnu stöðu eins og ég sá þegar ég var að lesa listan yfir þá sem fá útlutað úr framkvæmdasjóði ferðaþjónustunar að fjölsóttir áfangastæðir eins og Stuðlagil, Austurlandi, að þeir eru með sko bílastæði sem þarf að borga fyrir og hafa haft í nokkur ár. En þeir fá, ef ég man rétt, sko, ég held að þeir fá á þessu ári 80 milljónir frá hinu opinbera til þess að byggja upp aðstöðu. Það er eitthvað bogið við það ef að landeigandi á einhverjum áfangastað getur haft sko tekjur af hverjum gesti sem kemur þangað sem hann setur beint í sinu vasa en sækir síðan í sameiginlega sjóði pening til þess að byggja upp þjónustuna. Það er ekki þannig sem þetta á að virka. Nei. En Páll Ásgeir, ég vil ekki halda það mikið lengur en sem sagt lögreglan í Þórshöfn, hún hefur í nægu að snúast þessa dagana. Já. Henni berast á annan tug tilkynninga, samkvæmt fréttum daglega frá áhyggjufullum færeyskum almenningi vegna starfa erlendra leiðsögumanna og ég held að við höfum gott að því. En þú sérði í þessum fréttaflutningi að þetta mun aldrei gerast á Íslandi vegna þess að íslenskur almenningur hefur engan snertiflötu ferðaþjónustuna. Já. Að því að ferðaþjónustan er ekki, það vinna eiginlega engir íslendingar þar. Nei. Og þess vegna lifir ferðaþjónustan í svona hliðarheimi eða sérstökum heimi þar sem íslenskur almenningur er ekki. Það er ekki endilega jákvætt eða gott. Þannig er það. Þannig er það, en það er ekki óumbreytanlegt og það er kannski ekki framtíða formúla. Mér finnst að við ættum að pæla aðeins í þessu. Mér finnst gott að fá þessar færeysku dæmisögur. Gott að læra að frændum okkar. Já, og þótt ekki sinna bara til að staldra aðeins við. Að sumt af því sem við höfum talið sko eðlilegt hér er ekkit endilega eðlilegt. Það er meira svona viðbrað sem að eins og ég sagði áðan að við höfum svolítið litið bara á erlenda ferðamenn sem síld í tunnu. Það kemur, þetta er hungursneyðarkomplexin sko, sem ég kalla það. Já. Þetta er bjargaræðishugsunin. Svo hefur atvinnugreinin náttúrulega, hún berst aldrei hart gegn sko endurbótum. Það hafa verið í fréttum sko frásagnir af þeim sem að reka gríðarlega stór ferðaþjónustu fyrirtæki sko sem segja mönnum upp eða gangi verkalýðsfélag. Já. Og vilja ekki hafa svoleiðis í sinni þjónustu sko. Nei. Og það hefur náttúrulega bara aðeins einn tilgang, það er að sá tilgangur er sá að geta komið öðruvísi fram við innflutt vinnuafl heldur en heimamenn. Já. Og þessir sömu fyrirtæki, ef þú myndir skoða það, þá held ég að þú myndir komast að því að fyrirtæki sem sýna þessa óbyrgirni, að þau eru eiginlega ekki með neina Íslendinga í vinnu. Einmitt. Og það er einhver ástæða fyrir því. Já, ég vil líka bara árétta vegna fyrri orða minna að þegar ég segi það, ég vorið vitna því að einhver erlendur leiðsögumaður virðist ekki hafa verið sko starfi sínu vaxinn, þá er ég ekki að álasa honum, ég vil nú ekki fara að búa til einhverja gjá á milli Íslendinga og útlendinga í ferðaþjónustunni, ég meira að tala að við höfum þurft allan þennan erlenda mannafla til þess að bregðast við. Já. Og við höfum kannski ekki gefið þeim þann tíma sem að þarf til þess að þau geti sett sér sæmilega inn í starfi. Það er svona gömul saga á ný að við undirbúum fólk ekki sem skildi. Í þessu samhengi mætti líka nefna það að ég held að það hafi verið svona það bil 10 ár sem ég fór á hverjum vetri suður í Kópavog og hélt þar fyrirlestra fyrir nema í gönguleiðsögn. Já. Það var aldrei útlendingur í hópnum. Já. Það meitt. Það voru bara íslendingar. Já. En við getum svo sannlega gert betur og þetta er ekki bara eitthvað smámál, þetta er náttúrulega stórmál. Þetta er risamál. Og afkoma mín og þín, hún veltur nú bara nokkur leiti á því hvernig þessari atvinnugrein vegnar og mikið undir. Og við þurfum aukna fagmennsku, við þurfum að einhverju leiti aðra og nýja hugsun og já, við megum aldrei hætt að vera gagnrýnin á einhvern veginn. Einmitt.
Þannig að þakka þér kærlega fyrir að koma Páll Ásgeir Ásgeirsson og svona aðeins ræða við mig þetta. Ég náttúrulega ég aðeins meiri leikmaður. Alinn upp í Mývatnssveit eins og þú bentir á áðan og hef haft ferðamenn fyrir framan augun á mér alla mína hunds og katta tíð og ég læriði hótelstjórn í Sviss á 9. áratug síðustu aldar og ég vann mörg sumur við ferðaþjónustu og ég hef gætað og allt þetta en ekki eftir að Ísland í rauninni var þessi risa áfangastaður sem orðið og ert ekki sammála mér með það að það ekkert sjálfgefið að við höldum þeirri stöðu okkar. Við getum glötrað þessum niður. Ísland fer úr tísku og við verðleggjum okkur út á kortinu og allt þetta En að því að myndist á Mývatnssveit að þá hafði ég mikið dálæti á Mývatnssveit sem áfangastað í mínum hringferðum og sérstaklega eitt happdrætti sem mér fannst alltaf gaman að vinna í það var ef að ferðin lenti þannig á dagatalinu að maður kom í jarðböðin á 5. degi. Þá var stundum kótilettu dagur í jarðböðunum og það var alveg sérstaklega skemmtilegt vegna þess að þá kann maður sent farþegan og onni í pollinn og sest hjá heimamönnum því að þá kom fólkið úr sveitin til að fá sér kótilettur og heimamennin til í að spjalla við útlendinga. Ég settist alltaf hjá þeim og voru að spyrja það almæltra tíðinda og fekk alveg ótrúlega skemmtilega stundir og einhvern tíðan þá kom ég þarna hávetur og það logn í Mývatnssveit og það snjór yfir öll og vatni lagt og það 20 stiga frost og þú veist hvernig þessi dagar eru og þá var það gamall maður sem ég hitti í kótilettunum sem var eitthvað að spyrja mig hverra manna ég væri og svona og svo spurði hann, ertu með ferðamenn? Já, sagði ég verði að viðurkenna það og þá það dimmdi svolítið yfir honum hún sagði, þetta svo voðalegt sagði hann. Það horfin öll kyrrð úr Mývatnssveit. Þetta svo voðalegt. Þetta hefur verið vogungur. Ég veit ekki. Ég notaði þetta svo mikið í vogum. Ég fannst þetta bara svo skemmtilegt vegna þess að það var þennan dag var svo mikil kyrrð í Mývatnssveit. Já, og hann vildi ekki láta spilla henni. Hann sá hann ekki vegna þess að hann sá bara ferðamennina og þeir voru ekki margir í Mývatnssveit þennan dag samt. Nei. En þetta held ég skil vel hvað þetta segja. Ég held að þarna hafur náð aðstæðum með ferðamennina sem hafa leitt til þess að þeir fengu sögur. Þeir fengu upplifun, minningar, sögur að segja, að blanda saman íbúum sem eru kannski upprunalegir mývetningar. Og við ferðamenn, við þessar aðstæður auðvitað viljum við sjá ferðaþjónustuna þannig. Ég var út í Færeyjum fyrir nokkrum árum af því mér finnst Færeyingar nefnilega rosalega flottir í þeirra eigin viðhorfi. Ég tók leigubíl og allt í einu veit ég ekki fyrir að leigubílstjórinn hann bara fer af leið að mér sýndist og svo fer hann og heimsækir einhvern vin sinn bara einhverju bíli og hann fer út og ég alltaf aftur í og ég fór að ímynda mig hver anskotin í gangi, akkur fór ekki leigubílstjórinn með mig stystu leið upp á hótel og verið að dissa mig og ég ekki bara rosalega að flýta mér og hver djöfullin þetta og svo bara vex mér alltaf meir og meiri dólgur þannig í aftursætinu og ég bara með síman og þú veist þessi eina mínúta sem að fór í þessa heimsókn var orðin að 20 í mínum huga og ég var eiginlega orðin alveg brjálaður þegar hann snýr aftur kemur hann í sætið og áður en ég næði að segja eitthvað sem var eins gott þá horfir hann svona bara ástúðlega á mig og segir fyrirgefðu vinur minn málið það að ég myndi mér var hugsað til vinar míns sem að berjast við veikindi og bara þetta var bara skyndi ákvörðun hjá mér að aðeins að segja fallegt orðið hann og ég fann bara hvernig ég allur þiðnaði upp reiðin fór og ég skammaðist mín og hann segir ég slæ 50% af gjaldinu og ég held áfram að skammast mín og svo keyrir hann áfram og svo þegar hann kemur og stoppar fyrir hann á hótel þá segi ég, heyrðu, nei, þú slærði ekki 50% af gjaldinu ég borga 50% meira en ég á að gera vegna þess að þú varst að kenna mér mikilvægastu leksíuna
að maður á að vera vinur vinna sinna, maður á að hafa tíma til þess að gera það sem að hugurinn býður manni, maður á bara að vera góð manneskja og allir mínir brestir stukka af stað þarna þessa 1 mínútu sem þú fóst inn til vinarðins og þú kendi mér leksíu. Ok, og þessi saga rataði nú í eina af bókunum mínum, þannig að það eru einhverjir sem kannast við hana, en getum við ekki, er þetta er þetta tálsýn að Ísland geti enn verið svona? Já, ég held það. Það er tálsýn? Já. Ok. Það er ekki nema í, massatúrismi getur aldrei snúist svona upplifanir. Það er svo mikill munur á þessu tvennu. Ég held að ef við viljum laga íslenska ferðaþjónustu miðað við þessar forsendur sem við höfum talað út frá, þá held ég að stærsta og mikilvægasta skrefið væri að löggilda starfleiðsögumanna og gera meiri kröfur til gæða og setja fullan virðisaukaskatt á atvinnugreinina og þá held ég að afgangurinn myndi þá myndi kompásinn réttast. Við förum þó með það sem útgangspunkt úr þessu spjalli. Kæra þakkir, Páll Ásgeirsson og þakkir til ykkar hlustendur og áhorfendur fyrir að fylgjast með okkur. Við erum hvergi nærri hætt, ekki fara langt, nýr kafli eftir andartak. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Við ætlum við getum sagt að tala samgöngumál. Við ætlum að tala hringveginn en það kom út lítið hver á Sögufélagsins. Þeir eru að byrja að gefa út svona smærri sagnfræðirit og Arnþór Gunnarsson, sagnfræðingur, skrifaði hringveginn. Þetta velkomin. Takk fyrir. Má ég akkur spyrja þetta skrifa hringveginn? Akkur skrifa hringveginn? Já. Ég var beðinn það af Sögufélagi fyrir 2 árum síðan, rúmlega. Og þá voru einmitt 50 ár liðin eða á því ári 2024, 50 ár liðin frá því að hringvegurinn opnaði sem var 14. júlí 1974 þannig að það hafði nú kannski eitthvað með það að gera að ákveðið var að byrja á þessari bók og reyndar einn hannari í seríunni. Af hverju hringvegur? Góð spurning, þau náttúrulega hafa hugsað þetta hjá Sögufélagi og þetta ekki mín ákvörðun en hann svolítið hversdagslegur í dag, maður keyrir þarna bara. Já, það má kannski segja það. En þetta svona útgangspunktur í bókinni, það opnun hringvegarins og það hugmyndin í þessum bókum að það verði einhver svona ákveðin útgangspunktur sem bækurnar byrja á og eitthvað ártal, viðburður sem svo lesin stór saga já, svo leiðir svo frásögn okkur inn í stærri sögu. Gaman að skrifa svo leiðis, ekki? Að inn í augnablikinu þegar það klippt á borðan. Jú, akkurat. Þá kristallast eitthvað sem liðið og væntingar í framtíðina. Einmitt miklar væntingar þarna við opnum hringvegarins. Manstu eftir þessu? Nei. Ég man eftir þessu. Ég 74. Já. Það var þjóðhátíðin var þetta ár. Jú. Það var mikið svona, ég veit ekki af hverju maður tengir það. Það var líka svona búið til alls svona dóti gefið út, einhverju plattar og það var ekki eitthvað happadrætti í kringum hringveginn. Jú, það var það til afla fjár. Já. Skuldabréfa happadrætti sem að ríkið emdi til. Það var einhverjum alþingismanninu sem datt þetta snjallræði í hug til að safna pening. Það seljar á skuldabréf og svo að dreigið úr þeim sem að og ég man ekki hvað þau fengu nú. Nei, ég þekki það ekki. Þekki það ekki, en þetta hjálpaði mjög til að fjármagna þessa stóru framkvæmd. En það sem ástæðan fyrir að ég fékk því því mér finnst stundum að þegar maður horfir aftur að þá hafði þetta samfélag sem getur til þess að gera stórvirki
sem að eiginlega alveg tínt núna. Við getum ekki lagt Sundabraut og við þurfum að fá helst bara einhverja ríka kalla til aðstokkur að setja brú yfir Ölfusá. Já. Eins og við getum ekki byggt fyrir þá sem í húsnæðisreglu. En við erum í Bólholti hinum með göttuna er Hátúnið, sem var byggt fyrir öryrkja sem tíma. Þess að kannski lausnin ekki svo sama í dag þeir byggðar blokkir fyrir öryrkja. En þetta var gert í miðju Síldarhrauninu, 68. Já. Það eru svolítið nútímilega blokkinu þegar maður veltiði fyrir sér að það eru svona bera með sér eitthvað nútíma í útliti. Já. En það er svo langt síðan að voru byggðar og svo kom Síldarhraunið. En þetta tengum í huga að salta þær framkvæmdir heldur bara byggðuðum en þetta. Og svo má endalaust taka dæmi þar sem einhvern veginn var miklu meiri framtakssemi í gamla daga. Já, það er Þú voru að leiðrétta þetta saklaði ykkur. Já, það þurfti framtakssemi allavega í gamla daga og kannski það einhver leiti ennþá. Við erum fámenn þjóð og í kannski frekar stóru landi. Og þannig að allir svona samfélagslegir innviðir kosta sitt og það er að mörg að hyggja jafnvel bara á samgöngusviðinu við tökum það er á landi og svo er það flugið og siglingar og allt kostaði þetta mikið á sínum tíma og tók náttúrulega þetta mjög langan tíma þannig að Og var gert í svona átökum, vesturfararnir gáfu Íslendingum til þess að geta stofnað einskipafélag? Jú, einmitt. Við erum svolítið þannig Íslendingar að við fáum einhverja hugmynd og rindum því framtak með átaki. Þekkjum þetta ennþá. Viljum hafa þetta svona. Viljum hafa þetta. Drífa sig stemmingin. Já. Þannig að koma svo. Já. Þannig að þetta er nú svolítið kannski í ég veit ekki hvort ég á sig eðli okkar en allavega menningunni. Að fara svona í hlutina. Hringvegur er náttúrulega sérstakt hugtak hérna. Já. Ég hugsa sér til líka á Írlandi. Já. Ég hugsa það vegurinn sem er þarna. Já. Hann er allavega liggur með ströndinni eða sami vegurinn allar hringinn. Það er hægt að gera kringum Írland. Já, akkurat. Og einmitt án þess að fara inn í landið og svo. Já. Það er eiginlega frekar beint í það að keyra hringinn. Já. En hann var ekki til og þessu hugmynd var ekki til. Nei, hún fæðist eiginlega ekki fyrir en á 7. áratugnum. Þá fara menn að trúa því að þetta sé gerlegt. Að brúa þessar stór ár sunnan jökla. Og það eru ekki bara stórar, það eru óþekkar. Það eru nefnilega mjög óþekkar og það var kannski stóra málið. Það eru svo ódregnarlegar, þessi jökulhlaup miklu. Og þannig að það þurfti svolítið að spá í það. Hvernig væri hægt að hanna mannverkin, þannig að þau stæðust þessi áhlaup eða... Ekki samt ekki svo mikið. Þau eiga, einhverja brýtnar eiga að gefa sig. Já, ég ætlaði einmitt að fara að nefna það að annarkvort þau stæðust á hlaupin eða að mannverkin gæfa einhvern nátt eftir bóknuðu getur við sagt á þess að brotna eða hvernig sem við lýsum því þannig að vatni flæmtist yfir varnagarða að hluta til og þá yfir sandin í staðis að það færi allt undir brúna eins og það gerir svona á venjulegum degi. Þetta er mikil verkfræðileg stúdía. Þetta er mikil verkfræðileg stúdía einmitt og byggir einmitt á verkfræðin líka jarðfræðilegum rannsóknum og það kom svolítið í hlut Sigurðar Þórarinssonar að rannsaka það og það gerðan að beiðni, ég held að hann veri bara beiðni vegagerðarinnar og svo rannsókn eða skýrsla sem hann skilaði, hún kemur út á bók Vötnin stríð. Gott eða var bara ekki þetta sama ár, 74. Stórmerkileg rannsókn og þannig að þetta byggir á miklu vísindum. En var það þannig að við höfum bara ekki þekkingu til þess að ráða þetta verkefni fyrir en á 7. áratugnum, þess vegna var hugmyndin ekki til? Við höfum ekki þessa þekkingu, þessa vísindalegu þekkingu á náttúrunni. En það er tóntmál að tala um það? Tóntmál að tala um það, en við höfum heldur ekki verkværin, eða getum sagt svo, ekki vinnu vélarnar. Það er náttúrulega ekki fyrir svona á stríðsárunum seinni sem að koma svona mjög öflugt tæki til landsins. Aðalega eru það Amerikanar sem flytja þau. Við Íslendingar eignuðumst sum af þessum tækjum og mörg eftir stríð og svo enn öflugri tæki
og þá hægt svona að fara að beisla jökulárnar með því að byggja varnargarða, ryðja þeim upp, flýta til grjót og annað sem þurfti og byggja stór brýr. Þar voru komnar eins og Jökulsá í Lóni 1952 en hún var notabenni landföst við annan endan og það hjálpar til að byggja slíka brýr. Já, sem sagt, annar endin stendur við klett, ólíkt því sem ásist að út á... Já, sem allt er bara út á sandinum. Allt út á sandinum og það náttúrulega erfiðara viðfang, sko. Og það reikna hlutin öðruvís út og þannig til dæmis Hornafjarðarfljót líka, sem mikið fljót og þar var byggð brú 62, ég maður rétt ekki í gagni, 62-3 og svo aftur getum við nefnt aðra. Það er þessu verkefni sem hefur verið að reyna að finna einhverja til þess að reisa nýju brýrnar yfir Hornafjarðar Ós. Það gengur illa að fjármagna það eitthvað neina. Eða eru þær frækandi byrjaðar? Já. Okay. Já, reyndar ekki yfir Ósinn, innar yfir fljótin, en svona eins og við segjum að ég er Hornfirðingur, beint yfir fjörðin, það er bara farið nánast beint yfir fjörðin frá sem sagt höfn, eða rétt fyrir innan höfn og svo yfir á Mýrar í stað þess að fara inn undir fjöllin og þannig að þetta mun stytta leiðina en það gengur svolítið illa að taka veginn í notkun í en sem sagt það eru þarna brýr sem eru svona ákveðnir undanfarar eins og ég nefndi í Lóni og Hornafjarðarfljót og kannski ein til sem er svona ákveðið þrep í þessu ferli og það er brúin yfir Jökulsá á Breiðamerkursandi sem er náttúrulega í stór hættu í rauninni núna og sýnir hvað þetta eru viðkvæm mannverki, hvað landið er lífandi á þessum slóðum, þetta byggir allt á sandi og það þykir ekkit sérlega gáfulegt að byggja á sandi en við nefnum til að gera þetta og þegar að brúin yfir Jökulsá á Breiðamerkursandi komin hérna 67, ég voni var rétt með það, frekar 8 að þá var í rauninni ekkit eftir til að tengja loka hringnum en að leggja veg yfir Skeiðarársand en það var reyndar ekkert engin smá bútur sko og þá er settu kraftur í það og svo fá mér lítið hlaup að ég maður rétt 71 úr Grímsvötnum, frekar lítið hlaup og það hjálpaði til að reikna þetta allt út og svo bara gilt á þetta og tekið í gagnið þarna. Hvernig fórum menn þarna yfir áður? Já, voru kljáar? Nei, það er engin tök á því þarna. Þannig að menn fóru bara yfir sandinn, fundu vöð, skattvillingar voru þekktir vatnamenn, margir, kallaðir vatnamenn, þeir sem kunna lesa vatnið, jökulvatnið og þar voru vatnahestar líka, hestar sem voru óhræddir við og kunnu líka lesa í þetta. Og þóldu kuldar, helviti köld þessi. Já, einmitt. Vatnið í þessu fljótum er helviti kalt. Það er alveg ískalt. Og það er ekki bölva hérna. En það lá náttúrulega í álum og þannig að menn fór yfir einn álinn og svo á þurrt og gátu kannski náði sér hitta og áður en fór í næsta þannig að bara fara yfir Skeiðarársand gat tekið nokkra klukktíma. Þú þurftir að eiga svolítið brýnt erindi til þess að leggja þetta á þig? Já, einmitt. Menn voru ekkert að skreppa yfir í Vestursýslunu og Austurssýslunu öfugt. Heldur, það þurfti að sækja lækni eða komast í Kaupstað sem var þá Eyrarbakka lengi vel, svo kom Kaupstað í Vík. Þannig að öræfingar fóru hildumst þangað, þeir fóru til suðurs en ekki austur. Já. Þeir voru eitthvað leiti einangraður báða staði. Já, báðar áttir. Hornfirðingar, þeir geti bara farið eitthvað austur. Hornfirðingar fóru austur á Eskifjörð aldir og svo kom Kaupstaður á Djúpavogi og svo Pappúsi í Lóni. Þetta var svona færast aðeins nær búðin. En kannski rétt að nefna af því þú spurðir hvernig fóru þeir yfir Skeiðarársand áður. Og það er svolítið merkilegt. En fóru líka á jökli. Það er að segja að það var gríðarlega mikið vatn í ánni. Ánum að þá kræktu menn bara upp fyrir og fóru skriðjökulinn hreinlega og þeir kunnu líka þá list ekki góður yfirferðar. Nei, það gæti verið rífin og brotin eða hvað þetta kalla. Já, annars eru þeir nú svona tiltúlega sléttir svona framalega. Þegar þú ferð ofalega. Já. Framalega neðst. Já, svona frekar framalega í rauninni. Ég farið þarna yfir sjálfur sko.
Þannig að svona megnum til þetta frekar slétt, en það er allstar hættur samt. En þannig að hugmyndin verður til eiginlega bara skömmu áður en að þetta kannski bara frá hugmynd að vígslu rúm 10 ár. Já, eitthvað þar bil sko, þar til þetta verður alvara, en Sundabrautin er búin að vera 25 ára á leiðinni. Einmitt, þannig að sko tíminn einmitt, já. Og menn veit ekki eins og við hvort þetta er verið að göng eða brú eða ábrú eða lábrú eða hvað þetta í verður þetta er. Nei, það er alveg rétt sko. Þetta er svolítið skondið. Já. En mér finnst eitthvað áhugavert við þetta að það er eins og hafi bara fjarað undan svona, ég hvað að segja, svona áræðinni. Já, það má vera. Eða við endum eyðum mikil tíma í að tuða. Já. Það er alltaf ykkur, og það lítur að vera þannig að þegar menn voru að nefna þetta fyrst að brúa Skeiðarársand, það hljótur að hafa verið menn að segja hvaða vitleysa, þetta mun ekki fara vel. Já, og fram yfir miðöldina þá bara hreinlega trúðu skattfellingar og fleiri því að þetta myndi aldrei gerast sko. Þeir bara stóði þeirri minningu aldrei nokkuð tíman og alls ekki í okkar lífi. Þannig talaði fólk og ekkert skrítið í rauninni. En á þessu 10 árum frá því að hugmyndin er og þangað til að þetta er gert, þá hljóta það nú að verið ykkur úrtölur, ekki voru allir sammála. Ég hef ekki orðið mikið var við það, satt að segja, en það sko ákvörðin var ekki tekin beinlínis 10 árum áður. Nei, en menn fóru svona að horfa á þetta þennan möguleika. En kannski menn efuðs náttúrulega, og svo fóru menn að koma þarna fyrir vatnadreka, svo kvöldluðum. Það var nú ein svona lausnin og kannski bráðabur lausn að koma fyrir, þetta er svona bara skriðdreki með smá palli. Og hann var í því að flytja bíla yfir. Þannig að og það var hann reyndar komnir öflugir trukkar sem að komast svona á vorin og haustin þegar lítið vatn er í jökulánum. Þannig að menn voru svona aðeins að þreifa sér áfram. Aðeins byrjaðar. En yfir sumatíman þá var þetta náttúrulega óvinnandi vegur að fara á brúin er náttúrulega alveg eyðilegt þessar sveitir, það voru miklu betri þegar það voru einangraðar. Það var ákveðin rómantík í gangi. Það var friður. Já, tímilega hægt hjá ræðingum sko. Og þetta gjör breyti þetta menningunni þar, lífi fólksins. Og sem er náttúrulega orðin allt annað núna, þetta er orðið svo mikið sko túristaland að allan ársinn hring. Þetta er algjörlega óþekkjanleg sveit sko. Hún er það, þó að við höfum þessa frábæru fjalla og jökla mynd. Það myndir sig eins að þá er sko mannlífið og út á hvað líf fólksins gengur er bara að gera ólíkt. Já, það er gera ólíkt, já. En þannig er tæknin, við fáum ekki allt, við getum ekki bæði haldið og það er ekki bæði haldið og sleppt. Þú getur ekki haldið kökun og borða hana eins og Nei. Hefur ykkur stærri sagt. Nei. En þetta hefur kostað sitt. Já, þetta kostaði gríðarlega mikið. Ég veit ekki hvort maður á að vera að nefna einhverja tölur, því að það segir eiginlega ekki í dag, einhvern tíðan voru 2-0 tekin aftur af krónunu og þess að það sko. En þannig ég veit ekki núvirðið, en það myndi kosta fleiri 20 milljarða í það minnsta sko. Já, manstu töluna? Já, með minnir einhvern veginn að það hafi verið eitthvað 0 milljarður sko. Milljarður þá? Já. Svo í gömlum krónum? Gömlum krónum. Þá skulum við bara taka verðlagsreikningavel Og í þessu skuldabréfahappdrætti söfnuðust maður rétt rúmlega 0,5 milljarður. En þetta er nú svona... Þetta er 74? Sagt með ákveðnu fyrirvara. Já, þetta er 74. Segjum að bara, ég get að hafa búið upp á ágúst. Já. Þetta eru 7.300 milljarðar. Það gengur ekki upp. Það er rosalega. Nei, það gengur ekki upp. Nei. Kannski er ég að fara vill með tölur. En hvað það? Þetta er í rauninni stæðsta... Nei, þetta eru 7,3 milljarðar fyrir ekki. Ég trúi því nú alltaf heldur. 7,3 milljarðar. Það er ekki neitt. Það er ekki neitt. Nei. En það er náttúrulega verðlag það er ekki bara þetta að leggja hérna með verðlag heldur hefur sko verðgildi. Já. Ef fólk ferðast í fátækur löndum þá áttar menn sig á því að peningarnir hafa meira gildi þar sem er fátækt. Einmitt.
að taka það með laun og fleira sem að liða á bakvita sem að hækka mikið með tekjur ríkisins og eitthvað. En samt finnst manni stundu þegar við erum að tala framkvæmdir ykkur að gera við eitthvað vegarstúf hérna inn í Reykjavík og metið á 3 milljarðar sem hann kostar. Þannig að það líka orðið eitthvað svona verðbólga í sko verktaka bransanum. Já, og svo náttúrulega í sambandi við segjum bara umhverfiskröfur og öryggiskröfur og alls konar svoleiðis. Það komur reglugerðir og allt þarf að vera alveg pottþétt á alla kanta. Herðu, hver ákvað er þetta ekki vinstri stjórnin 71 sem að tekur ákvörðunina? Nei, þetta er náttúrulega komið í gang áður sko. Svona undirbúningur. Í tíð viðreisnar stjórnarinnar. Það sem er tekin ákvörðunin? Já, sko, ég veit ekki, ég skal ekki alveg segja hvenar var nákvæmlega ítt á takkan og sagt bara, já, nú bara gerum við þetta. Ég man það ekki nákvæmlega. Það er nálægt þessum stjórnarskiptum reyndar. En ég er ekki frá því samt að þetta hafa nú verið komið það langt í tíð viðreisnar stjórnarinnar. Þessi ríkisstjórn 71-74, hún nýtur ekkert svona, það ekki talað vel hana beint í sögunni, en hún gerði margt. Hún færði út landringina, 50 milljónir. Og svo... Hún gerði stór átök í húsnæðismálum. Og átök alls konar, eða átök á landsbyðinni, þetta var landsbyðastjórn svolítið og byggðastefni í Háum Höfð. Þannig að þetta smettpassar hringvegurinn í það dæmi. En svona pólitískt að leggja út í svona mikla framkvæmd, þú kannast við umræðina þessum Fjarðarheiðargöng. Þá kostar eitthvað 60 milljarða í FL og hvað margir sem búa á Seyðisfirði? Það svona 900 manns tæplega og fyrir fækkandi. Ég meina, er þetta réttlætanlegt að eyða svona miklum peningum fyrir, var ekki eitthvað svona umræða að er þetta ekki ansi dýr framkvæmd þarna til þess að koma fámennum sveitum í tengsl við menninguna? Já, sko heilum landsluta. Það var meira að tala þannig að koma Austurlandi í örugt vegasamband og þá leiðin var lengri norður fyrir land, sko. Hún var það. Sérstaklega fyrir þetta Suðausturland eins og Hornfirðinga, mitt fólk. En líka sunnanverða Austfirði og bara, við getum sagt, allt Austurland. Að vegasambandið sunnanlands, það var á ýmsan hátt betra álitlegra bara með tilliti til vetrarferðar sem var miklu stærra atriðið þá. Vegir teftust meira kannski norðan til meiri snjógangur og svo leiðis harðari vetur. Þannig að ávinningurinn, allavega það sem ég sá í mínum skoðunum á þessu ég var ekki við neikvæðni, satt að segja. Heldur bara í ákvæðni, það er ákveðin bjartsýni. Svo ef að ég manni þetta alla barsminni, ég var 13 ára þegar þetta var, þannig að þetta er svona eitthvað rúmlega barsminni, að þá minni mig að þessu hefði líka fyllt svona jákvæðna því leiti að fólk flyktist út á hringveginn í svona sumarleyfi. Og það var að keyra hringveginn var allt í það hægt. Og ég held að Íslendingar hafi ferðast innanlands þetta árið og næsta ára á eftir. Já, næstu ára á eftir, einmitt. Eru þið búin að fara hringinn? Við vorum í sumar, eitthvað svona samtal, sko. Ég leik mér aðeins með þetta einmitt í bókinni. Þannig að sú stemming var líka fyrir hendi, sko. Svo bendi til svona jákvæðni. Já, það gerir það, sko. Þarna fekk fólk kannski möguleika á því að heimsækja ættingja austur á landi eða fara austur á Hérað, sko, Hallormsstaðar, sko, tjalda þar. Annað í þessu sem maður kannski þarf að horfa til líka er bílaeign. Hún var að verða mjög algeng á þessu tíma. 10 árum áður var staðan allt öðruvísi. En við erum laus við þessu höft, það er meiri innflutningur og fjölskyldubíllinn er bara orðið svona normal. Og þannig að þannig gat það var að sitja krakkan í aftursæti og keyra á stað, sko. Þetta var auðvitað nýtt, reykt í framsætinu, já. Og bílarnir ekkert sérlega þéttir, mikið rík, ekki bundið slitla bara til Keflavíkur. Já, það var ekkert öðruvísi. Það enda bara, það var bara ekkert. Nei, það var nánast ekki neitt.
og með þess að því ég byrjaði að keyra sko að þá keyrði maður á malavegi mikið til milli Hafnar og Reykjavíkur. Já. Þannig að þetta, ég veit ekki hvort að fólk á kannski í okkar aldri hefur minningar þessar ferðir, að þær voru, ég veit ekki hvort að fólk myndi láta bjóða sér þetta í dag. Ég veit það ekki að það af því að við höfum það svo gott í nútímanum en við höfum ekki þann samanburð þá, þannig að þetta var nú alltaf einhver spenna á tilökun í kringum svona ferðalög, fannst mér. Varst þú fenginn í þetta því þú hortverðingur? Já, við vorum eiginlega að spyrja þau hjá sögufélagi sko, en það var þó nefnt við mig svona þegar ég var að hugsa málið að ég væri nú hortverðingur, austurskatvellingur og hefði þessa tengingu, þannig að kannski skipti það einhverju smá máli. Ég var líka búin að skrifa sögu Hafnar í Hortnaverði fyrir bæjarfélagið, að vísu fyrir löngu síðan. Þar koma samgöngumál náttúrulega mikið við sögu af því að þau hafa skipt austurskatvellinga miklu máli. Það breytir öllu þessi. Já, einmitt. Já, það gerði það. Ég meina, Ísland var náttúrulega á hraðri leiðin í nútíman og komið svo sem inn í nútíman og nútíminn, hann kallar alltaf á öruggari og skilvirkari samgöngur, bara stöðugt og við þekkjum þetta ennþá og þannig að ef að Höfn og þessi staðir á sunnanverðum Austfjörðum átt að vera lífvænlegir, átt að vera framtíðar að þá þurfti þessa tengingu. Annars var það bara flugið, eða ekkert bara flugið, þetta flugið var frábært og sinn hátt. Svona skipasiglingar sem voru meiri þá en nú. Já, virkilega. Það voru strandsiglingarnar alveg í fullu gildi ennþá, en þar voru á þessum tíma, þá var það fyrst og fremst vöruflutningar. Að farþegaflutningar með skipum voru nú einmitt að leggja stað á svona 7. áratugnum. Já, voru Esjan og svona voru farþegaklefar ykkur? Já. Ekki mikið, eða svona, Esjan var ekki beint farþegaskip að hvort tvekja? Já, jú, það var það. Þannig að allir minnst ef að fjölskyldu voru að flytja á milli landshluta, að þá tóku þessir jafnvel far með Esjunni. Þannig var það og afa sem lutt á austan, Vopnafirði, þau kom með Esjunni til Hafnar, svona bara sem dæmi, þannig að fólk gerði þetta ennþá. Stundum var sagt þarna á þessum tíma, nú ég ennþá að fletta upp í bassmenninu, að þegar það var reist brú að einhverju einangræður sveit, að þá var það fyrsta sem kom yfir brúna var fólkið að flytja suður. Já, það nú þetta sko. Þetta var ekki til þess að það fjölgaði fólki, það ekki fyrir kannski á síðari árum sem að sko fólksfækkunin hefur stoppað, örugglega í Örvarsveit og ég veit ekki með Höfn. Já, það er aðeins fjölgað undanfarin ár. Ég held þessi víðast land sem að fólksfækkun landsbyggðarinnar, hún hætti fyrir svona 10 árum síðan. Já, ferðamennskan held ég hafi gert þarna mjög mikið sko eftir Eyjafjallajökulsgosið að það var náttúrulega þessi sprengja í ferðamennsku og allt árið meira og minna, þannig að það gerir sveitir jafnvel, lífvænlegar, fólk hatt snúið sér að þessari atvinnu, jafnvel að fullum krafti. Þannig að þetta er ekki smá innspýting í rauninni í landsbyggðina. Sérstaklega þetta svæði. Þessi lína frá Reykjavík að Jökulsárlóni. Já. Þarna keyra menn á milli eins og ekkert sé. Þarna fer bara 70% af túrismannum á Íslandi held ég farið þarna eftir. Já. Það er ekki smáræði. Þannig að en svona að því myndust á skipinni mitt að það er svolítið skemmtilegt að fyrsti hringvegurinn, við getum sagt umhverfis Ísland, var sjóvegurinn og sem kom einmitt með þessum strandflutningarskipum þegar að strandferðarskipin fara að ganga hringinn sem er svona undir lok 19. aldar kannski 1875, 80, 90, þetta er að festa sig í sesti á þessum tíma, þá er komið hringvegur, sjóvegur. Og sem að tengir fjarlægðri byggðir. Tengir fjarlægðri byggðir. Og breytir Íslandi í samskipti sem hafa verið. Nákvæmlega, það voru að spretta upp með frá ströndinni svona sjávarþorp lítil. Það verið að gefa leyfi til að reka verslun hér og þar og alls konar víkum og vógum og strandferðarskipin þau nærðu sjávarútvegurinn að byggjast upp einmitt. Það þurfti að afla fiskjar í framleiðslu og þannig kom það til sko. En svo þegar samgöngur eflast á landi smá saman, það kemur fram á 2000. öldina að þá fer svona aðeins að fjara undan strandbyggðinni
Já. Þannig að þetta þróunin sko. Þetta hangir allt svo mikið saman, sem sagt, byggðaþróunin og samgöngu sagan. Vil gleymast að hafið var, ég segi ekki hraðbraut, en samgöngubraut. Já, þegar að vélskip eru komin til söguna, þá var þetta að vera með tímaáætlun sem var ekki hægt meðan seglin voru notuð af því að það var erfitt að reikna það út hvernig vindar blésu og svoleiðis. Engir vitar kannski við ströndina heldur, en þannig að þegar vitarnir eru komnir og vélskipin, strandflutningaskip með vél, að þá var þetta bara, þá kom tímatabla og þetta gerði náttúrulega viðskipti allan rekstur betri, fólk fekk atvinnu. Þannig er það að breytast. Herðu, gaman að fá þig, Arþór, að spjalla hringveginn sem að skiptir miklu máli þegar hann kom og þessi stemming sem að þú varst að lýsa, ég man alveg eftir henni. Þetta tengdist einhvern veginn. Það var svona, ég held þetta sé á bakvið svona sögurskilning, svolítið svona sjálfstæðisbaráttunar, var að Íslendingar næðu sko tökum á eigin málum og ef þeir næðu auðlindum hafsins undir sig, þannig að þær færi ekki til austurstrandar Englands eða Þýskalands eða í Baskalönd, að þá gætu við auðvitað lyft Íslandi upp og gert það að svona nútímalegu landi. Ég held að hringvegurinn sé stór hluti að þessari svona hugmynd. Já, þetta hangir alveg saman og þetta sko baráttan fyrir landhelgisstríðin. Hvernig síðasta, er ekki 76 sem við færum út, sem því líkur öllu saman sko. 2 árum eftir að hringvegurinn tekin í gagnið. Þannig að þetta hangir algjörlega saman sko. Það er hvort að við getum mótað gott mannlíf á Íslandi. Einmitt. Landhelgisstríðin eru náttúrulega stæðsta sjálfstæðisbaráttan. Það er ekki peksið við Dani, það er náttúrulega það að ná undir Ísland auðlundum hafsins, sem er lykilinn að því að setja að lifa af í þessu, annars er þetta bara útnári. Já, og nú erum við einmitt, sumir hættir að við getum mist þessa auðlind og tökin á henni. Sumir segja að við mistum þetta í hendurnar að örfáum fjölskyldum. Svo má segja það. Þeir sem að háðu, eins og Guðmundur kennist þess, sem að háði stríðin, hann kvartaði yfir þessu. Ég var ekki að heyja þetta til þess að þessu örfáu fjölskyldur eignist þetta. Ég tilheyri einni af þessum fjölskyldum, þannig bara svo við það. Það verður fyrir dýbri það. En þannig er það, ég bara fættur inn í það. Já, svona er það bara. Herðu, gaman að fá þið að tala hringveginn. Takk fyrir mig og gaman að fá að koma. Já, þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöldi. Það er öllum gestunum sem hafa hingað komið og Ásdísi og Birni fyrir að taka viðtölin og Laufi Líndal fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem að hafa verið að horfa og hlusta. Þið breytið þessu spjalli okkar í fjölmiðlun og mest þakka ég þeim ykkar sem að hafa gerst áskrifendur og gefa okkur afl til þess að halda samstöðinu úti og vonandi byggja hana enn frekar upp. Ef þú vilt slást í þann hóp, þá getur þú farið inn á samstöðu.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getur skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2750 krónur, þú mátt borga meira þú vilt og því sem er kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagi, það er einmitt Alþýðufélagi sem á og rekur samstöðuna, þetta er tilraunaverkefni, hvort hægt sé að byggja upp lýðræðisvettvang, umræðuvettvang og fjölmiðil sem er í eigu áhorfenda og áhorfenda. En þetta er komið hjá okkur í kvöld. Næst verður Rauðaborðið á morgun klukkan 8.